အိုး live တက်သွားပြီ။ ခြောက်ယောက်ကြည့်လာပြီ။ မတွေ့ဘူးနော်။ Live တက်သွားပြီ။ Live တက်နေပါပြီ။ အားလုံး အားလုံးမင်္ဂလာပါ။ ကျမတို့ဒီနေ့ supporter တွေပေါ့နော်။ ကျမတို့ဒီ လွတ်လွတ်လပ်လပ် 5 နှစ်ပြည့် မနေ့ February လ 1 ရက်နေ့ကတော့ ကျမတို့ live လွှင့်မယ်ဆိုပြီးတော့မှ အကြောင်းကြောင်းကြောင့် အလုပ်တွေရှုပ်တဲ့ခါကျတော့ မလွှင့်ဖြစ်ဘူးပေါ့နော်။ မလွှင့်ဖြစ်ဘူး။ ဆိုတော့ ဒီနေ့ ကျမတို့ဒီ PDF Zoland ZFU PDF Zoland supporter တွေကနေပြီးတော့မှ ဒီ 5 နှစ်တာကာလမှာပေါ့နော်၊ တော်လှန်ရေးစကတည်းကနေပြီးတော့မှ ဒီ 5 နှစ်တာကာလမှာ ကျမတို့ရဲ့ဒီတွေ့ကြုံခဲ့ရတဲ့အရာတွေ၊ ပါဝင်ခဲ့ရတဲ့အရာတွေ၊ ပြီးကြလို့ရှိရင် ဒီကိုယ့်ရဲ့အတွေ့အကြုံရအပေါ်မှာရော၊ ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် မြင်နေတဲ့အရာ၊ ခံစားရတဲ့အရာတွေအပေါ်မှာပေါ့နော်၊ ဟိုဒီစိတ်ခံစားမှုပိုင်းဆိုင်ရာရော၊ သုံးသပ်မှုပိုင်းဆိုင်ရာရောပေါ့နော်၊ ကျမတို့လွတ်လွတ်လပ်လပ်ရင်ဖွင့်ဖို့အတွက်ပေါ့နော်၊ ဆုံးဖြတ်အပေါ်မှာရော၊ ဒါမှမဟုတ် ဆုံးဖြတ်ထားကြတာဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီမှာရှိတဲ့ညီကိုမောင်နှမတွေကလည်းပေါ့နော်၊ ဒါကတော့ကျမတို့ကတော့ ZFU PDF Zoland ရဲ့ supporter တွေဖြစ်တယ်။ ပြီးကြလို့ရှိရင် ဒီမှာ Central Committee Member တချို့လည်းပါတယ်ပေါ့နော်။ ဘာဖြစ်ဖြစ် ကျမတို့ကပြည်သူထဲကပြည်သူဖြစ်တယ်။ ဒီတော်လှန်ရေးက တော်လှန်ရေးမှာပါဝင်တဲ့အလျောက်ပေါ့နော်၊ တချို့ကတော့ title တွေရှိလာကြတယ်။ တာဝန်ကြီး title ဆိုတာထက်ပေါ့နော်၊ ကျမတို့ဒီနာမည်တွေ၊ ဂုဏ်တွေ၊ ရာထူးတွေဆိုတာထက် တာဝန်ယူတဲ့နေရာလေးတွေပေါ့နော်၊ အဲတာဝန်ယူတဲ့နေရာလေးတွေရှိတယ်။ ဆိုတော့ ဒီ supporter တွေထဲမှာလည်း ZFU ရဲ့တာဝန်ယူထားတဲ့ တာဝန်သိတတ်မှုနဲ့တာဝန်ယူထားတဲ့သူတွေရှိတယ်။ ဆိုတဲ့အခါကျတော့ ဒါပေမဲ့ ကျမတို့ကပြည်သူထဲကပြည်သူဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ ဒီနေ့ဟာ ကျမတို့ဘယ်သူဘယ်သူကိုမှကိုယ်စားပြုပြီးပြောတာမဟုတ်ဘဲနဲ့ ကျမတို့ရင်ထဲကဒီခံစားချက်တွေကိုပေါ့နော်၊ တယောက်နဲ့တယောက် ကျမတို့ရင်ဖွင့်ပြီးတော့မှပြောဆိုကြမှာဖြစ်တယ်။ 5 နှစ်တာအမှတ်တရပေါ့နော်၊ အမှတ်တရအနေနဲ့ ကျမတို့ပြောကြမှာဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ကျမတို့နဲ့တူတော်လှန်ရေး 5 နှစ်တာကာလလေးမှာပေါ့နော်၊ ဒါကိုဘယ်လိုမြင်လဲ၊ ဒီဟာလေးကိုဘယ်လိုသုံးသပ်လဲ၊ အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်၊ ခံစားနေတဲ့သူတွေ၊ ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် မေးခွန်းမေးတာပဲဖြစ်ဖြစ်၊ ကျွန်တော်ကတော့ဒီလိုသုံးသပ်တယ်ဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်၊ comment လေးတွေလည်း ကျမတို့ဖတ်ပေးသွားမှာဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့ ဒီ 5 နှစ်တာကာလမှာပေါ့နော်၊ ဒီကြုံတွေ့ခဲ့ရတဲ့အရာလေးတွေ၊ ခံစားရတဲ့အရာတွေ တချို့တွေရှိတယ်ဆိုရင်၊ ရင်ဖွင့်ချင်တယ်ဆိုတဲ့လူတွေရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပေါ့နော်၊ comment မှာလာရေးပြီးတော့မှ ပြောလို့ရပါတယ်။ ကျမတို့နဲ့တူတူ join ချင်တဲ့သူရှိရင်လည်းပြောပါ။ ဒါပေမဲ့ ကျမတို့အကောင်းဘက်ကပဲပေါ့နော်၊ အဆိုးကောင်းတွေရှိတဲ့အပေါ်မှာမှ တော်လှန်ရေး 5 နှစ်တာမှာ ကောင်းကောင်းမွန်မွန်ဆွေးနွေးတိုင်ပင်ကြမယ်ပေါ့နော်။ အဲ့လိုမျိုးပုံစံလေးနဲ့ ကျမတို့ဒီအမှတ်တရအနေနဲ့ ကျမတို့ရဲ့ဒီ supporter တွေပေါ့နော်၊ ဒီပြည်သူထဲကပြည်သူ၊ ပြည်သူတယောက်အနေနဲ့ရင်ဖွင့်ဖို့အတွက်ကို ကျမတို့ live လေးပြုလုပ်တာဖြစ်တယ်။ အမှတ်တရလေးဖြစ်သွားအောင်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ဒီနေ့ဆိုလို့ရှိရင် ဦးလောင်နိုးလည်း ကျမတို့နဲ့အတူ၊ ဦးလောင်နိုးဆိုလို့ရှိရင်တော့ ကျမတို့ချင်းညီနောင် PDF Zoland ပေါ့နော်၊ ချင်းညီနောင်အဖွဲ့ဝင် PDF Zoland ရဲ့ နိုင်ငံတကာထောက်ပို့မှူးတယောက်အနေနဲ့၊ ဒီနေ့ကတော့ ပြည်သူတယောက်အနေနဲ့ရင်ဖွင့်မှာဖြစ်တယ်။ ပြီးကြလို့ရှိရင် ပဒါဆိုလို့ရှိရင်လည်း ကျမတို့ဒီ ZFU ရဲ့ Central Committee Member ဦးလောင်နိုးနဲ့အတူတူပဲ၊ သူလည်း ZFU Central Committee Member အမာခံ မလေးရှားရဲ့ကိုယ်စားလှယ်တယောက်လည်းဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ ကျမတို့ဒီနေ့မှာ ဒီတိုင်းပြည်နဲ့လူမျိုးအတွက် ဖခင်တယောက်အနေနဲ့ရော၊ ပြည်သူတယောက်အနေနဲ့ရော၊ ဖခင်တယောက်အနေနဲ့ရော၊ ပြီးကြလို့ရှိရင် ညီကိုတယောက်အနေနဲ့ရော၊ ဒီကျမတို့ဒီသူ့ရဲ့အသက်အရွယ်ရရော၊ တွေ့ကြုံလာတဲ့အပေါ်တွေမှာရော၊ ပြီး 5 နှစ်တာကာလရဲ့အတိုင်းအတာတွေရောပေါ့နော်၊ ကျမတို့ဒီဆွေးနွေးတိုင်ပင်သွားပြီးတော့မှ ရင်ဖွင့်သွားကြမှာဖြစ်တယ်။ လွတ်လွတ်လပ်လပ်ပြောမှာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ ပြီးကြလို့ရှိရင် နောက်တစ်ခုကကျတော့ ကျမတို့ဒီကြားထဲမှာ မိခင်ဘာသာစကားနဲ့လည်းသုံးပြီးတော့မှပြောသွားမှာဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့ မြန်မာလိုလည်း ကျမတို့ဒီ ကျမရဲ့ Facebook page မှာကျတော့ ဒီထောက်ပို့တော်လှန်ပြည်သူတွေအများကြီးရှိတယ်ဆိုတော့ အားလုံးနားလည်အောင် မြန်မာစကားနဲ့လည်းတစ်ခါတစ်ခါပြောသွားမယ်။ ကျမတို့ဒီရဲ့မိခင်ဘာသာစကားနဲ့လည်းတစ်ခါတစ်ခါပြောသွားမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ အားလုံးကျမတို့နဲ့အတူတူ ပါဝင်ပေးကြပါလို့။ ပထမဦးဆုံးအနေနဲ့ပေါ့နော်၊ ဒီတော်လှန်ရေး 5 နှစ်တာကာလမှာဆိုရင် ကျမဆိုလည်းမိခင်တယောက်ပေါ့နော်၊ မိခင်တယောက်ဖြစ်တယ်၊ အိမ်ထောင်ရှင်မတယောက်ဖြစ်တယ်။ ကျမတို့လုပ်စရာတွေအများကြီးရှိနေပေမဲ့လည်း ဒီအခန်းကဏ္ဍတွေကို ကျမဆိုရပ်တန့်ခဲ့တဲ့အရာတွေအများကြီးရှိတယ်ပေါ့နော်။ 5 နှစ်တာကာလမှာ လူတယောက်အနေနဲ့ business plan တွေရှိတယ်ပေါ့နော်။ ဒါဆိုလို့ရှိရင် တချို့ဆိုလို့ရှိရင် business plan ရှိမယ်၊ တချို့ဆိုလို့ရှိရင် ဒီ 5 နှစ်တာကာလအတွင်းမှာ ငါဘာလုပ်မယ်၊ ဒီအဝေးရောက်ပြည်သူတယောက်အနေနဲ့ပေါ့နော်၊ ကျမတို့ရဲ့ဒီစီးပွားရေးတနိုင်တပိုင်း ဒါမှမဟုတ် မိသားစုထဲမှာဘာတွေလုပ်ကြမလဲဆိုတဲ့စိတ်နဲ့ရှင်သန်ခဲ့ကြတာတွေရှိပဲပေါ့နော်။ ဒီတိုင်းတာတစ်ခုမှာ ကျမတို့အပြီးကြလို့ရှိရင် အဲ့ဒီ plan ထဲမှာမှာ plan များစွာထဲမှာ plan ထဲမှာမှာ plan တစ်ခုအနေနဲ့ ကျမတို့ကမြန်မာပြည်မှာပြန်မယ်၊ ကိုယ့်သားသမီးတွေဘာသာစကားတတ်အောင်ပေါ့နော်၊ နွေရာသီဆိုလို့ရှိရင် နွေရာသီ camp တွေသွားထားမယ်ဆိုတဲ့ ကျမရဲ့စိတ်ကူးယဉ်မှုအိပ်မက်တွေ၊ ပြီးကြလို့ရှိရင် ကျမဆိုလို့ရှိရင် အလှပြင်ဆိုင် ဒီ USA မှာဖွင့်ထားတဲ့သူနှစ်ယောက်အနေနဲ့ မြန်မာနိုင်ငံမှာလည်းဆိုင်လေးတစ်ခုသွားဖွင့်ပြီးတော့မှ ညီကိုမောင်နှမတွေကိုထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်ခိုင်းရင်းနဲ့ နွေရာသီမှာကိုကဒီဘက်ကနေလိုအပ်တာတွေကို provide လုပ်ပေးမယ်၊ သူတို့ကိုပညာသင်ပေးမယ်၊ ပြီးကြလို့ရှိရင် ကိုယ့်ရဲ့သမီး ကိုယ့်ရဲ့သားပဲဖြစ်ဖြစ် သမီးပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်၊ ကျမတို့ရဲ့ ရင်သွေးတွေပေါ့နော်၊ နွေရာသီမှာ သွားထားမယ်။ ပြီးကြလို့ရှိရင် Bible camp တွေမှာ ထည့်မယ်။ တောင်ပေါ်မှာ ညီကိုမောင်နှမ ဦးလေးတွေနဲ့ သွားထားမယ်ဆိုတဲ့စိတ်နဲ့ ဘာသာစကားတတ်အောင်ပေါ့နော်၊ နွေရာသီမှာဆို သွားထားမယ်ဆိုတဲ့စိတ်တွေနဲ့လည်း အများကြီး ရှင်သန်ခဲ့ပေမဲ့ ရုတ်တရက် အာဏာသိမ်းသွားတယ်။ ဖေဖော်ဝါရီလ 1 ရက်နေ့ အာဏာသိမ်းသွားတာကို ကျမတို့ သိလိုက်ရတဲ့အချိန်ကနေ စပြီးတော့မှ ကျမတို့ရဲ့ မြန်မာပြည်ပေါ့နော်၊ အဝေးရောက်ပြည်သူတွေရဲ့ အကြောင်းကြောင်းကြောင့် ပြည်ပရောက်နေခဲ့ကြတဲ့ အဝေးရောက်ပြည်သူတွေရဲ့ အိပ်မက်ကြီးက ရိုက်ရှိုးလိုက်သလို ခံစားခဲ့ရတယ်ပေါ့နော်။ ပြည်ပရောက်နေတဲ့သူတယောက်အနေနဲ့။ ပြည်တွင်းရောက်နေတဲ့သူတွေဆိုလို့ရှိရင် ဒီထက်ပိုပြီးတော့မှ ဘယ်လောက်တောင်မှ ခံစားရမလဲပေါ့နော်။ ဆိုတဲ့ခါကျတော့ အဲ့လိုခံစားချက်တွေနဲ့ အသက်ရှင်ခဲ့ပြီးတော့မှ ကျမတို့ ဘာဖြစ်ဖြစ် ဒီ နိုင်ငံရေးသမားလည်းမဟုတ်ဘူး၊ တော်လှန်ရေးသမားလည်းမဟုတ်ဘူး။ ဒါပေမဲ့ ဒီမတရားမှုကြီး ငါတို့ အလင်းရောင်လေးကို ရနေကွာ။ ကျမတို့ဆို ပြည်သူတွေဆိုလည်း မျက်လုံးလေးပွင့်နေပြီ၊ အလင်းရောင်လေးကို ရနေ။ ဒီအလင်းရောင်ကြီးကို ရပြီးခါမှ တကယ့်အလင်းရောင်တိတိနဲ့ လွတ်လပ်မှုတွေနဲ့ ပျံသန်းရတော့မယ်ဆိုတဲ့အချိန်မှာ ကျမတို့အတောင်တွေကို ရိုက်ရှိုးလိုက်သလို ခံစားရတယ်ပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ နိုင်ငံရေးကြောင့်လည်းမဟုတ်ဘူး၊ ဘာကြောင့်မှမဟုတ်ဘဲနဲ့ ပြည်သူက ပြည်သူတယောက်အနေနဲ့ ဒီတော်လှန်ရေးမှာ ငါပါဝင်မှဖြစ်မယ်၊ ပြည်ပရောက်တဲ့သူတယောက်အနေနဲ့ ငါပါဝင်မှဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့စိတ်နဲ့ပေါ့နော်၊ ဒီတချို့လုပ်ထားတဲ့အရာတွေကို လူတယောက်အနေနဲ့ plan ထားတဲ့အရာတွေ ကျမဆိုလို့ရှိရင် အများကြီး လွှတ်ချခဲ့လိုက်ရတာတွေ ရှိတယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ အဲ့လိုမျိုး ပြီးတော့ မိခင်တယောက်အနေနဲ့ ကျမ တခါလေးကျရင် ကျမသားလေးတောင်မှ ဘယ်လိုကြီးလာလဲဆိုတာကိုပေါ့နော်၊ မနှဲပြန်ပြီးတော့မှ စဉ်းစားယူရတဲ့အချိန်လောက်တောင် ရှိတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ကျမကတော့ မိခင်ဖခင်ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ ကျမမိခင်ကတော့ သားလေးကို ရင်အုပ်မှောင်အောင် စောင့်ရှောက်ပေးတယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ဖခင်တွေဆိုလို့ရှိရင် ကျမကျတော့ ကျမခင်ပွန်းရှိတယ်။ အခုဆိုလို့ရှိရင် ဒီမှာ ဖခင်နှစ်ယောက်ပါလာ။ ဒီဖခင်နှစ်ယောက်ဆိုလို့ရှိရင် အိမ်ထောင်ဦးစီးအနေနဲ့က ဒီစီးပွားလဲရှာရမယ့်အပြင်ကို ဇနီးသည်ကိုလည်း ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်ရမယ်မကဘူးပေါ့နော်၊ သားသမီးကိုလည်း ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်ရမယ်၊ အိမ်ထောင်စီးပွားရေးကိုလည်း ဒီထက်မက တိုးတက်အောင် လုပ်ဆောင်ရမယ့်အရာတွေ ရှိတယ်ပေါ့နော်။ ဒါ ဒီလိုအရာတွေ ရှိပေမဲ့လည်း ကျမတို့ အများကြီး ရပ်ထားခဲ့ရတဲ့အရာတွေပေါ့နော်၊ pause လုပ်ထားတာပေါ့နော်။ ကျမတို့က စွန့်ပစ်လိုက်တာမဟုတ်ဘဲနဲ့ ခဏရပ်ထားရတဲ့အရာမျိုးမှာ ရုန်းကန်ရတယ်။ ပြီးကြလို့ရှိရင် ဘာကြောင့် ပြည်သူတွေအပေါ်မှာပေါ့နော်၊ ပြည်သူတွေနဲ့အတူ ပြည်တွင်းမှာရှိတဲ့ ပြည်သူတွေနဲ့အတူတူ ကျမတို့က ရပ်တည်ခဲ့ရတဲ့အကြောင်းရင်းပေါ့နော်။ ပြီးကြလို့ရှိရင် အခုဆိုလို့ရှိရင်လည်း ဒီတော်လှန်ရေးရှုထောင့်အနေနဲ့ ကြည့်မယ်ဆိုရင် 5 နှစ်တာကြာပြီဆိုတော့ အခုဆိုရင် ကျမတို့ဆိုလို့ရှိရင် မင်းတို့တွေလုပ်နေတာ 5 နှစ်တာကြာပြီ၊ မင်းတို့က အသံမြည်တာပဲရှိတယ်၊ မင်းတို့က အခွန်ကြီးပါကွာ၊ ဘယ်တော့မှလည်း မင်းတို့နိုင်မှာလည်းမဟုတ်ဘူးဆိုတော့ ပြောကြတဲ့သူတွေလည်း ရှိတယ်ပေါ့နော်။ ဒီပေါ်မှာ ဒီသုံးသပ်မှုလေးတွေ၊ ရင်ဖွင့်စကားသံလေးတွေပေါ့နော်၊ ပထမဆုံးအနေနဲ့ ဦးလောင်နိုးဆီကနေပြီးတော့မှ ကြားချင်တယ်။ Tuni hi leh ko ei pau tawh zong tawm khat gen ding leh, kum 5 sung bang hi ta hi ciang maw, tu nasepna khempeuh zong hi kum 5 sungah တော်လှန်ရေးရာသီ ah gamdang ah om mipi khat ahihna tawh mapannate sungah ကိုယ့်ရဲ့ခံစားချက် maw, ကိုယ့်ရဲ့ခံစားချက် ngaihsutnate leh mukhiatnate ahi zong a tuamtuam maw, tua khat le khat kikupna nei ding leh, tua hih pen kuama အဖွဲ့အစည်း ကိုယ်စားပြု zong hi tuan lo in, ahi hang ko pen Chinညီနောင် PDF Zoland supporter ahihna tawh zong maw, tua hi a ko i supportna အဖွဲ့အစည်း thu zong tawmtawm pen hong pha veve ding maw, hong gen veve ding. Tua tawh kisai zong no na theih nop om leh zong maw, hong kidong thei. Tua khit ciang no i na ngaihsutnate zong hong at thei maw, hong gen thei, hong dong thei hi ei maw. In cin leh tu leh U Lang No hong sam pah ni leh, U Lang No nang hun la uh leh. Hi ei, tuni live i lun loh sawt kawmkal ah i ukna buluh sitkawngsi tenah aana teng zo kum 5 a cin February ni 1 ni, tua ni-in ah i lungsim ah i phawk i vei kum 5 sung i kalsuanna, kum 5 sung i kantanna, hamsatna, dahna, kahna tampite om in ah, tuate a om mah zah khatin gualzawhna, lawhcinna tampite zong om in ah, tuni-in ah tu ciang Pasian hong ompihna, tu ciang tawlan hi ah thuman ading, suahtakna ading, nasepna, galdona ah kum 5 sung Pasian i thupha hong piakna lam gen zaw ding hi hang a, tuni-in ah live i lun loh zong sawt in ah, a hang pen bang hiam cih leh a beisa hun sung teng in ah inn lamah nuntaknate kham in ah, nuntaknate piakhia galdo i khangnote gal kidona hong om toto tun kum kha thum val bang hong hi a, tua sung in ah i gen khempeuh hi SAC lamte ahi zong SAC panpih lamte in hong pangpang uh ahih manin ah, ei a dingin ah, a kisam lo peuh i genkhiat khak loh nading ci-in ah live kikhah lo in ah, fund zon nangawn pen kikhawl peuhmah lo in ah, indoor Zoom tawh ahi zongin ah, kiho group call tawh ahi zongin nakpi takin na kisem hi ci a masa in hong gen nuam ing. Kum 5 hong cing ta in ah, kum 5 sungin ah Pasian ompihna, tawlanyi mapangte Pasian in hong ompihnate i gen ding a, kum 5 sungin ah hamsatna, dahna, kahna tampite i khangnote 30 val bangin zong a nuntakna hong piakhia a, pawlkhatte bangin tuate pammaih, tuate ko khangnote sisak nuam lo hi ung cih khawngin ah, a pau zong om in ah, a sisak nuam kuamah om lo ding hi. Amau mahmah in i gam i lei a it man, a vei man uh, a nuntakna uh a kingah kik nawn het lo ding a nuntakna uh hong piakhia uh hi in ah, a pau zong om in ah, amau i tangthu ahih leh leitung bei dongin mai mang peuhmah lo ding a kigengen ding ahih manin ah, a masa in nuntakna hong piakhia i khangnote, PDF Zoland pan ahi zongin ah, CB pan ahi zongin ah, Kawlgam bup ah hih thuman suahtakna i ngah nading a nuntakna hong piakhia khangno khempeuh, galkap khempeuh a masa in a zahtakna i pia masa hi. Pasian in hong ompih mahmah in ah, zo kei ni ci-in ah tawlanyi ah a om sem lo in a om hi leng, cikmah hunin kizo ngei lo ding hi. Russia ten ah Ukraine a va lutsuk uh nipi nih sungin zo ding a ci uh leh, tun kum bangzah zo dek suai lo mawk uh hi. Leitungah a piang thei lo cih om lo a, Pasian theih lo a piang zong om lo a, hi hen i cih, a cih nak leh Pasian in hong zosak, hong piangsak ding hi. A thupi pen ah i zo kei ni cih lamin ah kingaihsun lo a, kizo teitei ding hi cih tawh, mapang thuman a ding, thutak, thuman thutak suahtakna a deih velvelte i mapanna ah kum 5 sungin ah bang ciang gualzawhna ngah hiam cih leh, lei Kawlgam bup ah khuapi 96 ciang bang tawlanyi en a suhte in ah a teng khin in ah, khuapi thum bang a taisuah kik hang, tu in ah zong myo teng pen om toto in ah, tu laitak bangin ah Thichai ahi zongin ah, Kata ahi zongin ah, tua ciang ah KIA te bangin zani in ah, Kaken sakhan sagih bang teng zo mate. AA te bang a kipuak zahzah, tu lai pahsate a kipuak zahzah, inn tung kik lo hi mai, a taite tai, a site si, a liamte liam, inn tung kik lo, a puak zahzah uh a bei. Tua pen tawlanyi te i thahatna, Pasian ompihna hi. Tua hi in ah bang hiam cih leh, Kawlgam pen nawngkai mahmah, vai tampi om kawmkal ah, ei Zogam, Zomi sung mahmah zong hih ukna buluh SAC te i thuneihna a om lai siah peuhmah in ah, ki-itna, kilemna, daihna, suakta takin biakpiak theihna, Pasian biakpiak theihna, Pasian nasep theihna, suahtakna om ngeingei lo ding hi cih pen a beisa kum 70 sungin ah i telsa hi. Sente in ahih leh amau tawh gamgi dungsuk Sian Myo teng amau thuneihna tawh Sen gam a suak phial dek ahi, Sente thuneihna tawh a om ahi hi in ah, ei ahih leh kizo kenteh, ei kiangah Chin State, Zogam ka cihte Chin State hong hi pah in cin. Zogam bup ah panin ah SAC te, SAM te, maw, Sixth Commission te a min uh lailai un ah, thuneihna omsak nawn lo ding cih pen hi thei kenteh, zo kenteh cih pen ngaihsutna man lo, a lehlama ngaihsutna hi. Tu laitakin i etteh huai, a etteh huai mahmah Pasian thupha piak mundang en pak lo hi leng zong Chin State ah Tawngpai lamteng Lotmyo ne mi suak khin ta hi. Myopai ah Tonzang Lotmyo ne mi SAC om nawn lo a, Falam SAC om nawn lo hi. Tedim, Khalkha le Thantlang bekin a sam hi. Tua hi in ah hi zo kenteh cih i cihcih sangin ah Tawngpai lam bang etteh hi leng hi zo hi. Hi zo lo ding hi. Ei bek suakta ding cih hi lo in ah tu laitak kei muhna, kei mimal muhna bangin a gen hi leng Kachin tawh, Naga tawh, Chin State tawh, Yakhai tawh, Magui le Sagai, tua teng Lotmyo ne mi hong piang masa thei kha ding hi. Naypyidaw Zangkongte pen state nihna cih bangin ah tu laitak Tawlanyi NSU te, ERO te i nasepna i muh ciangin ah tua bangin ah kitongtat thei hi. Tua ahih manin ah hi zo lo ding cih peuhmah thu om lo hi. Hi zo peuhmah ding hi. Ahi zawh nang bang ei teng kipumkhat ding, hih migilote dokhawm ding, ahi lo lo lamah lehtat lo ding, ei teng ma pangkhawm i hih nak leh i Tawngpai lamte bang ding hang a, ei teng ma pangkhawm i hih nak leh Lotmyo ne mi ngah zo lo ding hi hang. Tu in ah Tedim mahmah en pak leng, Tedim gambup ah osu 56 om in ah, tua osu 56 ah Tedim myo paw panin ah osu nga, yatkuat nga om in ah, kiteel nangawn ei mite, hih Min Aung Hlaing te, SAC te i, SIT Commission te i kiteelna i bawl, hong bawl in ah ei mite khawng in ah tua tangah mekuang lui in me i piak pen a zumhuai mahmah dinmun hi. Tu laitakin amau thuneihna ahih leh sakol lam le myuhmah ciang bek mah a nei zo lai uh hi a, tu ciang dong kum 5 sungin ah PDF Zoland i kalsuannate zong en ni ci leh gualzawhna tampi Pasian in thupha hong pia hi. A lamdang mahmah gualzawhna tampi hong pia in ah, ei supporter-te i piak, i hanciam, i piakkhiatte thupi mahmah. Ahi hangin ah Pasian i thupha hong piakna ah SAC te i hong piak vante hi ci-in a tambu in tuat leng tam zaw pek lai hi. Tua ahih manin ah ei mite in ah, Zomite in ah i ngaihsut dingin ah, Kawlgam bup in a do, Zogam bek a kido a cicite in zong tua peuhmah thu na kan dih un, Kawlgam bup in a do hi. Tua ciangin ah pawlkhat ten na pu CNF te khawng cici a kipat cilin tawlanyi mapang teng Chin Pyine bup ah kipawlkhopna kinei in ah CJDC ci-in ah tua mun ah Chinland Joint Defense Force maw, Defense Council maw, tua in ah kiding in ah, ahi hangin ah, CNA, CNF te lamte i amau aipeng ngaihsut luatna manin ah tua sung panin ah kitam in ah Chin Brotherhood cih hong piangkhia hi a, Chin Brotherhood sungah a omte a deuhdeuh in PDF Zoland bang Chin Brotherhood sungah a om a phuankhiat lakah zong a pa hi in ah CNA, CNF tawh tua khit kisaina om nawn peuhmah lo hi. Ahi hangin ah a yi cung lai-in a kisap mahmah leh hih SIT Commission te dona ah pangkhawm lian cih ahi kei zongin ah a kisam bangin ah nang nisuahna lam, no nisuahna lam pan, ko nitumna lam pan cih bang ciang pankhopna pen om thei ding hi. Tua ahih manin ah CNF te sawltak, CNF te i sila cih bangin gengente zong khawl ta unla, tua khit ciangin ah Tedim vai tawh kisai ahi zongin ah tuni ciang dong kalsuannate ah Pasian in hong ompih, inn hal lo hal i cihte pen SAC te i lumaih, Blue Sitcawngte hi in ah, tuate zong a makaipa uh Tebei-cin a kiman in ah, a dang teng Bodelen ah 40 val kiman in ah beisiang ta uh hi. Tua ahih manin ah inn hal i cihte pen tuni ciang dong SAC SIT Commission te hi. Tuni ciang dong mipite bom khiatin inn le lote susia in mipite a thatthat pen hih SAC te hi. Tua ahih manin ah kum 5 cin hong cing ta liang ahih manin ah Zomite a kuamah peuh in thu ngaihsun in ah, thu kan in ah, bang hangin tawlanyi kisem hiam cih hoihtakin telsawm in ah, tawlanyi ah mapang khawm ni. I Zogam hong suakta taktak ding hi. Tua loin i Zogam ah ki-itna, kilemna, daihna, khantohna om ngei lo ding a, Zomi Zogam suakta ngei lo ding hi. Tuni in ah ei khang in ah Zomi Zogam a suahtak theih nangin ah ei khang i lutung ah hong tu ahih manin a kuamah peuh in ah i neih i lam tawh ahi zongin ah, i thatang tawh ahi zongin ah maipan kul ding hi. Kawlgam bup a tu laitak a khuni a hoih pen hi in ah, tuikhuk bang tawh genteh leng tuikhuk a kitawh laitak hi in ah, tuikhuk a kitawh laitakin i va tawh khop a, to lak ah i va kial kei leh tui i ngah hun ciangin ah a tui i dawn kha phial zongin kisuang takin tui dawn ding hi hang. Cikpi in ah lam sial nuam lo ci-in ah khangluite in ah tangthu na nei uh a, lam sial nuam lo ahih manin ah lampi tung a tawn leh cikpi si ci. Nidangin inn lam i om lai neu lai khawng ah lampi ah cikpi si mu zel mawk mah hi hang. Cikpi in lam kan leh si hi, lampi tung tawn leh si hi ci. Lam sial nuam lo, thadah mawk ahih ciang a lampi a tot teh lem lo hi pah hi. Tua ahih manin ah tu laitak lam a kisial laitak hi in ah, hun khat ciang a tua lampi pen kizo ding a, tua lampi kitawn thei ding hi. Tua hun ciangin ah nuamtakin i tot khop liailiai nangin ah, tu laitakin lam kisial laitakin lam sial khawm ni. Galdote panpih ni, huh ni. Galdote a ding thu ngetsak ni. A kisam i neih i lamte, sum le paite, i gam i lei a ding, galdote a ding, gam sung puan a ding piakhia ni cih tua teng hong gen hi phot ning ei, ka lungdam ei. Lungdam ei. Hi mah ei, tha ngah peuhmah ei, dia na gen maw. Tu hih tawlanyi kum 5 sung a nang i tungtat shap bang hi leh Kachin, Magway, Sagaing maw, i Shin Pyi Ne maw, i Zogam suakta masa ding cih pen, bang, cihnopna pen amah ei tawlanyi a cih mah dong cin hih tamaing sungah hong piang ngai lo maw. Oh, Siamah Nu Tawi zong hong join hi lo maw. Ya, screen tungah hong dawh sak lian ning ei. Tuni pen maw, kum 5 sungah ei tawlanyi mapannate a taktak hi leh zani khawng a bawl ding pen maw, hiang a buaina tuamtuam tawh ko bawl kha man lo in tuni, a phuaisi min tawh hi leh tu laitak a phuaisi te annual meeting teng le a vai tuamtuam tawh busy mahmah. Ca tu kica ei supporter te pi tu te ya oni ne maw. Mipi ahihna tawh ei lot lot la la kha kigen nuam hi ca. Tua PDF Zoland pen hi leh pen a phuaisi ko za piu ta hi ca, tua pen kei Facebook page pen ei khansana te mipi ahihna tawh khansa chat te maw, lot lot la la kha kigen hi ei maw. Tua hi ca, PDF Zoland page pan tu sung teng pen live khit kha lo hi ca maw. Tua hi ca Siamah Nyan Nyan le Siamah Nu Tawi bang hi leh zong, amau man teng bek teng teng video khawng teng teng a tuamtuam ha ta khawng bawl bawl in amau tawlanyi sem nawn lo maw, tawlanyi pan khawl ta maw, zong pau ngam nawn lo maw, ci khawng zong om e maw. Ci pau ngam lo hi lo na, pau ngam lo a, kuamah lau vet lo a tawlanyi ki, bang ci dia, hi Min Aung Hlaing a kidona, hi peuhna le maw, i galmai a om lian lo hang a bangbang kimudah zong thuak ngam le ka cihnopna maw, thuman lamah a ding hihna le pen bangmah launa ding zong om lo. Ahi hang a tu lawlaw se pen dia U Lang Nu in pen gen khin ta maw. Tu lawlaw se a mi pi a hluksa mu tam mahmah hi ca, ko hi pipa supporter te a diadia in ko teng bang dai le amah, hi sakam ah te zong i လှုပ်ရှားမှု te ki in jip veve hi ciang maw. Sakam ah te hi kei na le zong a kikal a puai sa sem te zong ong veve hi ciang maw. Tua te na in mahmah hi ciang online tungah ong kah to khin na le amah a phua lo, a phua la puai kah ni la bo no, puai kah ni khi ciang i theih kha sunsun te online pasa geng kha lian le pe amah ua di a lau hoi mahmah hi ciang tua hanga control na le ko le ko kitheihna tawh online tungah tam လှုပ်ရှား lo maw. Tua mah bangin mipi muh theihna di a PDF Zoland in galmai a maw, galmai a gal kido takcia gualzawhna zong ngah maw, ngah takcia mipi in zong a dang tawh lang i tamate in zong ong ciaptehna bang PDF Zoland. Pawlkhat te bang PDF Zoland tua video ong kah to cia US pansan a gal do dite US ကနေပြီးတော့မှ စစ်သားတွေ လွှတ်ထားတာလား ci khong PDF Zoland i video tawh Kawlte zong kina share mahmah e maw. Ong share in pawlkhat te bang kei kiangah message ong khai. Hih pen PDF Zoland te hi lo maw, no အဖွဲ့ te hi lo maw, no US pansan a galkap te kha maw. Hi kei le zong US ka amau theihna pen hi Chin te pen a tamzaw US ka om ta hi ciang maw. Tua pansan a US sungah lut a galkap te pen a phua lo a cia in gal ong dong pia sa e amau hi badge, ko te i mu te khat e USA badge khat pen la khia lo hi ciang maw. Tua pen van sa lo a in tha ngah pong e maw. Ci nopna pen tua hi ciang tua video te zong mu di maw. Sakam ah te zong tampipi kiman kha hi ciang. Te te in ko bang supporter te hi ciang thu khat le nih zong thei hi ciang maw. Te kha le cia, una, ulang nu te zong, vadal te zong, kham mahmah hi ciang online tungah a yong hlue ci ni maw, a yong hlue ci ni. A hiang a ko a sungah pen kina sem mahmah hi maw, indoor a tektak a support, strong supporter te bang ci le support thei di, bang ci le hi thei di, zang khat bang hi le, hi pen man khin ta hi cia zang khat bang hi le pen. Tha khat thu a ko hi supporter te bang hi le pen, zang khat pen ci ngam kei ni. Kal khat sung hi lo diau lang no. 60,000 ba bang ngah ziau e maw. Ci nopna pen online tungah zong live i hih liang lo hanga a sungah pen sum i ngahna te le paikhiatna te le i kikinna te pen kigen ngam lo hi ciang maw. Tua pen ground a te a di zong safe zaw, mipi a di zong a safe zaw na di a, thu khualna tawh online tungah bangmah pau lo maw. Pau tampipi pau in na sem lo sa in pau vet lo di in le sepna tawh lakkhiat hi zaw maw. In tua dan a hi in, ci hi a ka long Kawlte a di zong na khat ဘာတွေပြောနေတာလဲ ci message ong khai cia. တော်လှန်ရေး 5 နှစ်ပြည့်ပေါ့နော်။ ကျမတို့ ချင်းညီနောင် PDF Zoland supporter တွေကနေပြီးတော့မှ လွတ်လွတ်လပ်လပ် ဒီ 5 နှစ်တာအတိုင်းအတာမှာ ကျမတို့ရဲ့ မြင်တာတွေ၊ ထင်တာတွေ၊ သိထားတာတွေ၊ ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် ခံစားချက်တွေပေါ့နော်။ ပြီးကြလို့ရှိရင် တော်လှန်ရေးဘက်မှာ ခွန်အားရတာတွေ၊ အားရတာလေးတွေ၊ သိတယ်မလား၊ ဒါလေးတွေလိုနေတယ်၊ ဟိုဟာလေးလိုတယ်၊ ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် ကိုယ့်ရဲ့ခံစားချက်လေးတွေ၊ ဝမ်းနည်းဝမ်းသာ၊ ဒီ 5 နှစ်ဆိုတဲ့အတိုင်းအတာကြီးက မနည်းဘူးလေနော်။ ကျမတို့ တက္ကသိုလ်တက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ ကျောင်းတောင်ပြီးပြီး ဘွဲ့ရသွားပြီလေနော်။ ဆိုတော့ တော်လှန်ရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီး မနားမနေ လှုပ်ရှားခဲ့တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ ဘွဲ့ပေးချင်တဲ့လူတွေဆိုလို့ရှိရင် here is me, me ကျမကို ပေးလို့ရပါတယ်။ ကျမကို ဘွဲ့ပေးချင်တဲ့လူတွေ ခေါ်လို့ရပါတယ်လို့ ဒါစတာပါနော်။ ဆိုတဲ့ခါကျတော့ ဒါကို ကျမတို့ ဒီနေ့တူတူကပေါ့နော်၊ တနေ့နဲ့ စကားပြောပြီး စကားမပြောတဲ့နေ့ဆိုရင် အရမ်းရှားမယ်ပေါ့နော်။ ဒီ supporter တွေဆိုလို့ရှိရင် တနေ့နေ့ ကျမတို့ရဲ့ ခံစားချက်တွေ၊ လူငယ်တွေက ဒါ မြေပြင်မှာ ကျမတို့ရဲ့ ဒီ ဟိုစာပေါ့နော်၊ တပ်ဦးပေါ့နော်၊ တပ်ဦးဆိုတာ ဟိုစာ မြေပြင်က လူငယ်တွေ၊ နောက်တန်းလူငယ်၊ ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ ဟိုစာ မြေပြင်က ကလေးတွေပေါ့နော်၊ အောက်ခြေကလေးတွေလို့ပြောရင်တဲ့ ဟိုစာ အမတယောက်ကနေ တင်ထားတဲ့ဥစ္စာပေါ့နော်၊ ကျမ အရမ်းသဘောကျတာ။ သူတို့က အောက်ခြေက လူငယ်တွေ မဟုတ်ဘူး။ ခေါင်းဆောင်တွေ တော်တော်များများ တချို့က နိုင်ငံခြားမှာ ရောက်နေကြတယ်လေ။ စကားပြောတဲ့ခါကျရင် ကျမတို့က အောက်ခြေမှာ လူငယ်တွေက အောက်ခြေမှာ ဘာဖြစ်နေလဲ၊ မင်းတို့ ခေါင်းဆောင်တွေ ကြည့်ကြပါအောင်လို့ ပြောတဲ့ခါမှာ သူက အောက်ခြေက လူငယ်တွေဆိုတဲ့ စကားလုံးကို ပြောင်းသုံးပါတဲ့။ အောက်ခြေက လူငယ်တွေ မဟုတ်ဘူး၊ သူတို့တွေက တပ်ဦးတွေ ကြည့်။ ဂါလမိုင်းက ပိုင်မော့ အမောက် အမကိုင်ပြီး ဟီစောကြည့်။ တရနာ တပ်ဦး ဟီကြည့် ဟီစောကြည့် ကြခဲ့။ သူက ပင်ထားငါလွာရဲ့မော့ အေးဆုံး ဘင်ကလည်း ခပ်ပေးတင်ကြ အကဲကြ ခေါင်းဆောင်တဲ ခေါင်းဆောင်တဲ ကြည့်ရင် တခိကြ အနွေးရတဲ ပင် အောက်ခြေလူငယ် ဘင်ကလည်း ရဲဘော်တဲ ကြည့်ခါရဲ့မော့ အဟင်းက မောက်ပင် တပ်ဦး ကြည့်စောနေ ကြည့်ကြတော့ ပင် ထူးကင်းလွာ ဟိကြ ဒီကျမတို့ မြေပြင်မှာရှိနေတဲ့ ဒီတပ်ဦးပေါ့နော်၊ တပ်ဦးလူငယ်တွေရဲ့ လိုအပ်ချက်တွေကို ကျမတို့ ထောက်ပို့ အဝေးရောက်ပြည်သူတွေကနေပြီးတော့ ကျမတို့နေတဲ့နေရာက ဒီနွေးပါတယ်။ အခုတော့ သိပ်မနွေးတော့ဘူးပေါ့နော်။ အခုတော့ ice တွေရှိနေဆို သိပ်မနွေးတော့ဘူး။ ဆိုတော့ ကျမတို့ နွေးထွေးနေပေမဲ့လည်း ကျမတို့ ရင်တွေထဲကနေပြီးတော့မှပေါ့နော်၊ မနွေးထွေးနိုင်ဘူး၊ မအေးချမ်းနိုင်ဘူး၊ ပူလောင်နေတယ်ပေါ့နော်။ ဒီနွေဦးက 5 နှစ်တာရှိပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ ကျမတို့ ဒီနေ့ ရင်ဖွင့်ကြမှာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ သူကပင် ပဒါကံကကုံတုံနုံပင်မတော့ အေးမီးဆုံကပင် သူကဲနေတာပေါင်းဟိလဲ ချင်းညီနောင်ပေါင်းဟိလဲ ဖွဲ့ကု ဖွဲ့စကီ ပလဝတူအောင်လွတ်တာမတဲ့ဦးလောင်နော်။ ပလဝတော့ဟိလဲပင် ဖွဲ့စကီပေါင်းခိချစ်ထိတ်တာပဲမတဲ့။ ဆိုတော့ ဖွဲ့စကီစုံပတ်စနာ ဖွဲ့စကီစုံပတ်စနာ သူတောင်ပိုင်းတဲပေါင်းဟိလဲ အပက်ပီယာတောင်ပိုင်းတဲပင် ဖွဲ့ခတ် ဖွဲ့ခတ်တာတင်စရာမတဲ့။ အဟင်းအဆုံကပင် အဖွဲ့ဖွဲ့တော့ အမမိုက်တရင်တရင်တော့ အမင်း အင်းတော့ ting lawmte ka inn kuaikuai ciah zong amau tawh zong kiho, amau fundraising te lakah zong kihel, tua khit ciah amau meeting te lakah zong kihel in, amau bang hi leh pen biatna tuamtuamte in zong humanitarian aid min tawh maw, hih pansa a kha ciah pen humanitarian aid min tawh kha ni, ahi hanga khua la tung ciah pen amah i tei in takhuai tei a ut, bang ci dih a kisam bangmah sum zial maw, ci nopna pen. Deihtaka amau meeting khawng tuk ciah pen tua pastor te ngiat in zong hong kahto ngiat, hi kei leh zong Topa te ngiat in hong kahto in, tua leh no tua tua bai a di a galdona di hi leh tua a di tua percent ko hong pia ni, humanitarian aid a di maw, zatui, zato a di hi zong, zatui a di hi zong, tua khit ciah mipi galtaite a di hi zong ci dan a hih lam a te, pastor teng kaikhawm in tua zah pa di ci dan, tua teng hi zong, tua khit ciah amau i minam makai maw, minam makai teng, community makai teng zong Zoom sungah hong pai ngiat in, tua leh community pansanna sum, mipi sum tua zah tua zah nei in, tua percent gam le minam a di zatsak di ci dan khawng a gen ngiat e maw. Tua ciah tha ngah uh hi mahmah e maw. Tua teng khawng ka ngaih ciah tu ei mi sungah pen bang hanga hih tawlnga i thumanna maw, Lai Siangtho tawh zong kitua, thumanna tawh zong kitua, ei mi sungah pen kei hi ulangnu hi zong, kei hi zong ulangnu pen a bia pia, ti thauhpuh, na ngian ka thauhpuh mu hi ciah mah pen thei zaw ente maw. Kei ka theihna ciancian le, Zoom ka tunna ciancian le, kum 5 sungah PDF Zoland ka support na ciancian pen ei mi sungah thuman lamah a ding, thuman lamah a diakdiak in PDF Zoland support maw, hih gam le minam a di a, hih ga thautawi te hi zong, ko a beh hi lo maw, Zoland a di beh hi lo, a dang nam tuamtuam a support na te zong percentage tawh kaikhawm le pen ei Zomi sungah pen percent 30 zong tawlnga i sem le, tua khit ciah sum a khiat pen 15% khawng pen om di a om kai pen maw. A hiang a khiatte pen tua dan a a cih ciah pen a sum tawm hi lo pen, a sum pen tam hi, 100 a khiat di pen 1000 bang khiat e maw, 1000 a khiat di teng 10,000 bang khiat hi ciah pen Topa thupha tawh PDF Zoland pen hong khanto mahmah maw. Ka cih nopna pen bang hanga tua 70% bang hanga tuni dong ciang hong ding ngam nai lo hi a, zong gamtatna, gamtat siatnate zong mu khin ta maw, mu khin ta hi ciah. Bang hanga bang in dal lai hia maw, nama khat bang in dal lai hia. A lau napi om maw, a dal napi, a bulpi pen bang ahi ta maw. Tua khat nong gen thei di a, tua khit ciah hih kum 5 sunga nang i mapannate le nang i khansa chet-te zong maw, tawm khat din ciah siamah nute kiangah zong hong pai ni ngei maw. Pa Dal in hong gen masa ve. Masa in ah, tuni ciang Pasian hong ompihna tawh ZFU PDF Zoland kalsuanna pen kal khat khit kal khat lawhcinna le picin zawk semsemna in ah tawh Pasian hong ompih ahih manin ah hong ompih Pasian min phat masa hang. A minthang tawntung hen la, leitungah ama gam, leitungah ama gam in, ama gam in leitung luah ta hen. In ah, hih tawlanzi sepna sunga ei mite a diakdiak in ah tam i pha lohna hang pen a masa kei muhna bel, tulaitaka a khang a makaite ci ni maw, makai lianteng, kei sanga uzawte le kei gual le kei sanga kum 10 ciangciang na uzawte ciang, 1990 nungsia suak teng peuhmah ci ni maw. In ah, anasin sanit nuai-a neutung pana ukcipna pana kikhang ahih thaman in ah i lungsim ngiat in ah, suahtak nading le makai lungsim suahtakna a cih limlim ciam kha ngei lo i tak ciangin ah mihing pen bangbang i ci hang, suahtakna gam US ahi zongin gam nuampi tung, gam nuam tampi tung zongin ah i neutunga i feeling khat pen in ah hong buaisak den e. Tuna gentehna Malaysia banga om omte pawlkhat ka lawm ka gualte US tungsate bangin ah US i tun cil in ah palik mu leng i dip kuakua lai e ci bang om e maw. Bang hiam cih leh Malaysia pen palik mu le hang a tamzaw a bemte bang kiman, sum hong i sum tawh kitan ahi zongin a tuamtuam haksatna tampi kituak. Tua mah bangin i lungsim ngiat ah suahtakna pen, i lungsim taksa sungah om zo nai lo danin kei bang mu ing in ah. Bang hanga tawlanzi ah hih zahta pha zo lo hiam cih leh i lungsim tawng ngiat ah ei pen a suakta dingte hi hang, ei pen ei a nagat en a thu thawng en in a tisau thei hi hang cih lungsim maw. kinei zo nai ngiat lo makai. A tamzaw in tua lungsim i neih man hinteh ci-in kei bang tua um mawh ing inah. Inah ei mite pen a taktaka i pu i pa khang pana nam lian mahmah i kici hang a guallel kihi gige maw. A guallelte hi na kitaitai cia mual kawm i kithutuah loh hang zong hi inteh maw, i kithutuah loh hang zong hi inteh. Tua tak ciangin ah i makai masatte, i mipil, i misiam taktakte zong i galte in hong thahsak hiam bang hiam thei khang inah. In tua lungsim khat pen lungsim tawng a om den inah, gam khangtote i pana tua hong khangto, tukum 2021 a tawlanzi a hizah ta hong thahatna pen a taktak inah tawlanzi hong kipatkhiatna pen PDF khangnote hang hi ci leng kikhial lo ding hi. Hong pankhia taktak bel Mindat pan inah ei Chin Pyine mah pana kipankhia ahi hang inah Kawlgam bup a a singam a mapang tenten teng pen bel dena ka gen NLD hun sung khawng le tua U Thein Sein inah tawmcik khat a ciang zaw deuh a, anasian sanit pana a ciang zaw deuh a ang koih tak ciang inah, tua khit ciang inah NLD nong zop toh ciang tua suahtakna, tua ei le ei anagat ei bawl ding, ei sep ding hi cih lungsim a nei khangnote hang hi ci zaw in kei bangin maw, khangnote hong tet cuah tak hong seng, hong sem inah, hong singam inah, hong si takpi inah, a nungthuap dingte zong hong hanciam to mahmah uh hi thaman inah, tuni ciang dong tawlanzi hi ciang tan a thahatna pen khangnote hang hi ci-in kei bangin mu ing inah. In, i mailam ah eite, ei gam, ei suahtak nading inah, tua tawlanzi hong kipatna hang bang pen bang hang hiam cih leh, tawlanzi sepna hang limlim zong pen bang hang hiam cih leh, lugu mong lo maho bu mate mi a mudah hi lo, a makaite mudah ci zong hi pah lo hi. A taktakin a hi sanit, a diakdiakin a na thong se ci kha nu padi nuai a omna, tua takte sitana sian sanit nuai a omna hanga sucu pen bangzah vei kituak ta hiam, Kawlgam sung bekbek ah sitana siante khut nuai panin ah ana teng bang pen thum vei li vei bang hi khin ta. In tua sungah khangnote in ei sangin hong piat ta zaw mate, hong piat ta zaw in ahi pen a masa bangcia zohti om takin mate, sanda hong pia uh. Amau midang a mi sanda kipia masa, kipia masa cihte zong tamai uh lila de lu le maho di ba uh tu lo dia. In ama hite in ah sanda hong pia in ah, teke seiyan tawh sanda pia. Mihing lungsim nei uh hi uh leh, ahih kei leh itna lungsim nei, lawba om lo hi leh piakhuai sa lua ta. Mipi in hizah ta lunggulh pen piakhuai sa lua ta khangnote in. Ahi hang piak gen lo a, a om hithiat, a ding hithiat, khat nangawn hong kap lum uh. Tua tak ciang a banban a hong khauh semsem uh. Tua tak ciang khangnote in hong thuak zo mahmah lo. A si uh tawh kikim a kisa ahih thaman ah tawlanzi hong kipan ahih thaman in ah, hih mun ah pen ei mite in bang hangin ah tawlanzi lam a thahat lo hiam cih leh, siang gen mahmah leng ei mite in khua mu lo ci leng kikhial lo ding, thu mu lo ci leng kikhial lo ding hi. Kei bangin tua dan mu sinsen ing. Thu mu ing, pil ing, siam ing ka cih nai dun, kei sang a pil zaw siam zaw tampi tak gen lo, a pil zaw siam zaw vive hi. Kei i tungtanna ah pen ei mi sungah tawlanzi i hat lohna pen thu i muh loh man hi. Tangthu i kan loh man hi. Tangthu la thei lo, i mailam ding zong gelna kician i neih loh man hi. Tua kawm, tua than a i om thaman in ah kipawlkhopna, silungna zong om lo. Bang hangin ah Chin Pyine bup ah hih tongpai lam teng hong suakta masa hiam? Lawmten do cih tak mah do a, singam sinsen mah a do in ah, a suahtak dong mah a do thaman un ah hong lot meuh pah in ah, tu na bang ci ci nom hiam? Lawmte tawlanzi tawh buai nawn lo. Hazo hasa mahmah. Pele thu thong hi bek tong buai uh tai. Pele thu thong hi tawh buai tau, i kal zong kikim nawn pha lo e tun. Lawmten pele thu thong hi koi ci leng, i mipite lungchung ding koi ci leng, ciama hi koi ci leng, pinya hi tuate tawh mau buai ta. Ei bel Tedim teng ding nangawn kikan kuatkuat lai mate. Ei tua ku ciama ka phi nomna khat maw, Pa Dal. Tua tengah ka phi nomna khat ah, U Lang No in zong a phi nom le phi thei maw. Tua tengah ka phi nomna khat ah, amau hih gal a do khit ciang, a teng khit ciang, ei bang hi di. SAC te in, sakama te in san kikha mate. Tek ciang ciang mai te la kikha, a bangbang kikha hi ciang i bang dan a nungta thei peuhmah di. SAC om kei le nungta thei lo di dan a. Ei miakpai lamte ei teng ngaihsun lai. A diakdiak a ei zong mi sungah ngaihsun maw. Ngaihsun ci dan. Tua om kei le bangci sem di. Tua om kei le bangci passport bawl di. Tua om kei le bang hi di ci dan a e. Tua dan khawng a ngaihsun lua hi ciang hi a tawngpai lamte lawmte pen tua dan a ngaihsun vet lo in do pi mah do. A do lai ta zong Mindat te i thu kem bang an ngawl, mipi zong an ngawl zong tam mahmah. Hasa ci tak a hasa zong tam peuhmah maw. A hiang a khabini a Bogyoke Tun Myat Naing a thu gen khat bang hi le, tu tawngpai te tawh, sipuai, ciamai, pinyai, kizong mahmah di zong, ka panpih mahmah di zong, ka huh mahmah di, ka vai ko na sit tak pi a vaihawm di. Tua khit ciang gamdangte zong tektek a chihsak a vaihawm di ci khat zong hong gen hi ve maw. Tua zong tawm khat ka ci ciang tha ka ngahna maw, tua hong thauhna hi, amau i hasat laitak ka genna maw, tua. I lawmte in ah, pian le thu thong i khantoh ding bek tun zong amah hazat man a bom khawng khiatkhiat mai. A hiang ana dia ro, amau bang ci dia, masa de meo te ne pet ci dan pian a mate. A ngah ngah zo lo cia thang paih man a, a gal khoikhoi bek khui in ah, leilam pan kuan le lah ngah zo tuan nawn lo ahih ciangah thang paih man pen mah bek, amau sep theih tua bek mah om. Hi in ah tua tawh a lungkia dingte zong hi peuhmah lo lawmte pen. Ei CB sungah om bekbek zong i lawmte i kalsuan dan le ei i kalsuan dan pen hong kilamdang ta pian ne maw. Hong kilamdang ta. Ei tun miu teng ding ci in ah, ei teng kithutuak lo i tak ciangah a Zomi cih tawh buai, kei i muhna bangah i minam sangin ah i gam i lei man thupi zaw masa mate. I gam ki-ukna thupi masa zaw. Bang hang i minam sang gam ki-ukna thupi masa zaw hiam cih leh, ei mahmah kudai, ei mahmah kutui ah a khansa kuate hi a, Zomite a kici Zomi namte in a thuak masa hi. Bang hang bang thuak masa hiam cih leh, hi kei muhna lian, nidang a ZCD mate. ZCD party kibawl ahi ve. Zomi, ZCD, ZNC. Zomi National Congress party ahi ve maw. Sit-ana sin hong kah tak ciang tua kingah lo hi, national level hi lo hi. Zomi pen national hi lo hi, a cih tak ciangin ah ZCD khawng cia hong khelsak vaivai uh ahi ve. Tua ken nial zo maw. Ei kudai in tua dan a thuak in ah hih ana siante i gamtat zia pen party khat nangawn ei deih bangah kithuh thong thei lo. A ZCD ah hong khelsak. ZNC pen ZCD ah mate. Zomi Congress ah hong kikhelsak e. Tua khawng a thei gegu mipil misiam i cih i makaite in ah ei thu kizang thei lo. Tun zong Zomi National Party hong ci leuleu ahi ve maw. Sit-ana siante khut sungah bangtan hiam khat tak ciang national lo hi, tua kingah lo hi, a Zomi khempeuh zong om kei uh teh hong ci leh a cih theih hun uh pen tua lampi a honhonsakte ei teng mah hi em. Bangzah vei tuak ding en, bangzah vei khem thuak ding. Mate. En tua khawng tawh buaibuai lai. A sakamate lam khawngah a panga awng vaivai khawng om lai. A genthei taktak, a thuak taktak, eimah i luzanga i puak, i thuak ciatciat, a zawng penpen, Kawlgam bup ah a zawng penpen gam i hihna pen, nidang in ah ka tan guk lai hiam khat ah Tonzang ah antang bei ahi ve. Laisen a phuang philphil, na khat sep le hang bang khu phauphau liang e maw. A tua nangawn vuanthante nek ding nangawn kicing lo. Tua hun lai in ka neu thumang maw, ka lamdang ka sak mahmah bang om hiam cih leh, taikua panin ah antang kahto ding kikham ci mawk e maw. Ei gam khat a om gegu. Mizawng gam teng, tu na gentehna, gam tuamtuamte, a zawng gamte, a zawngpi nete kihuh ahi ve. Nek ding ciang lawmlawm pen kipia lo mahmah gen lo. Hih Malaysia te bang hi leh pen amau a zawng pha deuh hi, a gam tual mite maw, asli cin a tuate bang pen amau kum sial a kumpi in huhna pia, sathau, antang, tuibuk ci ni maw, ei kam, ei khangluite pau leh. Nek ding dawn ding free a pia den kei, tua teng nuamsa luai cia zong na sem lo a om cip phial mawk in ah, khangto het lo, i khantoh nading a hi dan a hong bawlsia a nam khat panin ah, sit-ana siante tungah nam khat panin ah i khua muh theih nadingin ah hi dan a hong bawlsia tu leh i mangkhak teng uh pen bel tampi takin zong khua kimu mah maw, khua kimu mah. Tampi takin zong thangpaihna in kilam ah, a hiang a tamzaw in ah tua i phawk nai loh pen a khasiathuai, i minam sung i khasiathuai khanlawhna a kisam mahmah thu khat om. Tua khanlawhna hong bawl ding, hong makaih ding kua hiam? Mate. Number khat ah ei Zomite diakdiak pen, ai Chin pine, ai kei le Christian te diakdiak bang pen i biakinn teng a kikhawm in hong makaih ding pen i pastor te ai ve. I makaite, i phungzite, tuate in ah hih thuman gen ngam kei uh leh amau i nasepna bang hi dia mawkna hi di ven. I biak Pasian in bang ci a, kei in thuman ka hi hi, lampi ka hi hi ci. Khuavak Pasian hi. Itna Pasian ka hi hi ci. Hih Pasian in ah thuman la hi, lampi la hi, itna la hi, khuavak la hi. Hih a biate in ah en bang sem mawk i hiam? Vantung gam a dingah nasem a kinei mai hiam, ahih kei leh nekzonna nasem hiam? Ken tua pen pastor te khempeuh, Pasian nasem a kici khempeuh a challenge nuam hi. Hih tawlan i sepna pen kumpi langpang kilo hi. Kuan kumpi an tan mat hiam? Menawng lai cikin kuan kumpi i ten hiam? Tuni ciang dong leitung i a timat piuh UNO in ah nung tu kum ciang nangawn dongah Tamada U Win Myint mah ci lai hi. A cianpi, a Taipei khan zong Daw Aung San Suu Kyi mah ci lai hi. NLD te i a suya pen leitung bupin tuni ciang dong a ti a mat piuh lai kim lai. En thih guta buluhte, migilote kumpi cia zahtak lai ding maw? I dinmun i kitel kha hiam cih khat i kidot phat ding kei bang hoih sa mahmah ing. Hih pen ei mailam ding ei in sep kul hi. Gam khangto i cih nuamsa in ah, bawa mami ne, auchi malon ne. Mate, i nopsak laitakin ah, i haksat mahmah hun sung i phawk khak kei leh pen bel ei pen auchi lotte hi a, i suan i khak nangawn mangthang kha lai ding hi. Tuate a manthang loh nading nidang lai in ah la kisa hi. Babylon lapi bang pen bel Christmas khong i lam lunlun hangin ah Israel te in ah a haksatna uh la a phuak uh hi gige hi. Hun khat lai in en bangzah haksatna tuak i hiam? Galpi hong tun tak ciang bang, tu laitaka galpi a tun laitakin ah i u i nau i sanggam i khuapi i tuipite bang tuak uh hiam? Ni khat an khat vei a ne lo pen mi tam mahmah hi. A puksi zong tampi om ding hi, en i kan zawh loh man hi. Ei tua laitakin ei bang hanga i bawa mi lai zang i hiam, bang hanga i khualam haksatna, i gam haksatna phawk kha lo i hiam cih pen ngaihsun lehang, hih sanga a haivai zaw leitungah a om lai diam cih bang kei bang question tho nuam hi. Hih tawlanzi sep pen bel, tawlanzi kumpi langpang kihi peuhmah lo in ah, kumpi langpangte, ei, a langpangte hi bilbel hi ve a taktak a maw. Ngaihsun thei lehang, i kumpi hong sutte, i kumpi hong thahsakte, a kiang i kumpi hong matsakte, i khantoh ding hong makaihte, hong matsakte, i khantoh ding lampi hong khaksakte hi, hihte. Bang hang en langpang lo ding? I Pasian nasepna koi bang ahi a tuate? En tua sem kei leng, man hi i cihna tetti hong lak vo ka ci, a ci nuam kei ve ken. Menawng lai a sit a na siante, hihte pen kumpi hi cihna a timat piuhna tetti hong lak un. Teci hong lak un maw? A ci nuam ing kei bangin maw? Hihte peuhmah pen guta buluh, uisante, angsung theite hi lel uh hi. En hihte i panpih sawma, hihte nung i zuih laiteng pen bel zong i kithutuak kei mah ding hi. Bang hang hiam cih leh kilem kithutuak nadingin ah thuman bekin hong kilemsak ding, kithutuaksak ding. Thuman om lohna kilemna om lo hi ziau. Mi khempeuh a gilo pen pa nangawn in thuman deih veve sam e tawpna maw? In tu laitakin i tup hong tung hen la, a Menawng laite zong hong gual lel le a tawpna thuman ka deih hi, justice ka deih hi. Tayamia ta mu luchin le, lu a khuan i luchin le, mah hong ci lel ding e. Thong sungah khum ve uh a tua mah hong ci lel ding e, ama haksat a tua ciang man ma thei ding e. En i tuah sawt ta, en bang hang en tutan vei thei lo. Aina, ngaihsut huai ahi pen maw? Ina tawlanzi i sepna pen ei kumpi langdo hi peuhmah lo hi hang. I gam khantoh nading, i minam khantoh nading, nek le dawn phulung nading mate, a kicin nading. An kham lo a nungtate pen Zomite teci keimah a pang ding, keimah teci hi. Nidangin puaisa ka sep lai inah mi zak dingin zong a zumhuai zah dongin mate. Zogam pana hong paite pen bel gawng thilthel. Samkil thilthil ka vang tung. Malaysia hong tun zo kha guk tak ciangin ah a mel uh hong kikhel kei e maw. Pawlkhatte bang menta mite sang zong hoih zaw liang e. Hong tun ci lua bel bang ci dia, tathite nong deih lo e siang gen leng maw. Tathite nangawn zong a deih loh tampi tak om e maw. I zawh, i zep phatphat, i puah phatphat nangawn om e. Tua ciang sen a om thilthel pen kha nga kha guk kum khat bang tak ciang pen mi hong bang pan e, Malaysia te tawh ziambawng dan a ki-en thei pan e maw. Bang hang ia, an kham lo hi zen hi ve. A ci khan i nek i dawn ding nangawn a kham lote, kal khat a sathau meh khat vei zong a meh zo lote, kha khat a khat vei a meh lo zong mi tampi tak ki-om ding hi. Bang hang tua dan dinmun tung hiam? I sep loh man maw? I sep loh man hi mah. Ahi hang i sep loh nadingin hong makaih kician om loh man hi zaw hi a taktakin maw? Gam thupite ah kikhangto mah hi. Sep loh phamawh, nasep ding om loh, loh thong loh ni ci ni maw? Sep dan bawl dan ding i kumpi in makaih. Thana tuamtuam pan a saipiu zia le saipiu hi a tuamtuam pan an sai hong ding hi nangawn le hang zong an sai hon dan ding tentan hoih tak kika a ki na kisep tak cianga hoih taka sushi zial dingte US khong mangate sushi zial ding hoih tak tentan na ka khit tak ciang sushi na zial ciangin na uan ngoi ung a zial lote sang ci diam, pongman nasemte sang hong hoih zawk mah banga hong makaih dingten hoih taka hong makaih lo, ahi lo lo a hong makaih, kilem loh nadinga hong makaih, khat le khat hong sutuah, tayenta khat le khat kisutuah, ahi lo lo a hong makaih thaman hih dawi mizatte pen Pasian nasemten bang hangin nang lo na hi uh hiam? I nasep bang hiam cin Pasian nasemte no le no na kidong le uh cin tua question hong pia nuam ngei. Ina hih tawlanzi i sepna a hangin bang hiam cih leh tua i gengente an khing kham lote an khing kham nading. Pilna zong nuam mahmah, sum nei lo pai nei lo a, a kap ngeungeu, sang pai nuam, nu aw pa aw sang, kei sang kahsak ta peuh ve ua ci a kap ngeungeu ka mitmuh nangawn om e. Haksatna a nu a pan bangmah nei lo mawk ahih ciang an khing zong kham lo ahih cianga talai pai na thei uh leh lo na na lo kuan hi mawk e maw? Tampi tak ei mi sungah tampi tak om ding ahi ve. I khua tekah i kim i pam tekah mu ding hi ve. Pilna zong nuam a, pilna zong lo lo te, te in pilna muhna, pilna gual tawh tan bang kim a, gam tuamtuamte, gam khangtote en le hang a pilnak le a siamnak le a mai level a sannak le gam in ah, gam naingan dawi in ah thauh pan, ahih kei leh company in thauh pan in ah international America maw koi a utna peuhpeuh ah a mai qualify tantan scholarship kipia kikahsak ahi ve. Sum neih masak kul lo, qualify i khuak a hoihnak le a diakdiak ei Zomite bang khuak hoih kitam zaw percentage en le hang pen 90, more than 90% pen khuak hoih vive. Lai kin le hang a thei zo ding vive ahi ve. Pilna tawh kivak dingte vive. Pilna nuamtaka i sin theih nading, a sa tauh khawh sai kham nading. Tutak ciangin a Pasian nuamtaka i biak zawh nading, i biak theih nading, lot lot lat lat a Pasian i biak zawh nading, i biak theih nading. Tua khit a su mahmah bang om lai hiam cih leh kisimmawh kibawlsiatnate, tayau padi sumu i om theih nading. Tayau padi sumu peuh le kitot kisel a khat le khat ki-upmawh sat a kitot kei nading thu om lo. Minam vai khawng ahi zongin ah, beh vai phung vai ahi zongin ah, a tuamtuam lo vai leitang vaite ahi zongin ah kitot nading thu om lo. Tayau padi sumu peuh le. Tun tayau padi bang hang sumu lo hiam cih leh Neamte, Tedim, Myone mute, Ye mute in ah bang hi uh hia? Lat a pia zozo pen hausa sem hi lele. Lat a pia zozo no le mi na, mi bawng khat va go va. Lat pia zo peuh le cin nang thong kia kilkel lo ding e. Tayau padi sumu lo i cia maw? Gam kihalhal, i gam i zawnna Doctor Vum Son in bang gen hiam cih leh i gam i khawhsai khawm lohna pen gam i halhalna hang hi. Gam hal mahmah zong kha maw i ci. Gam kihal a ngeina hi na Sen gam khawng bang hi le pen amau gam tak ciang it mahmah. Singkung khat phuk khat kha le hang pen kum thum thong dan ci zen ei ve Sen gam ah. Ei gam ah singkung bangzah hai phuk a, bangzah lo hal a, i neihsa, Pasian hong piaksa gamsate, mate, a kipan singkung lopate bangzah sia, i gam bangzah sia, ei le in susia hi a. I suksiat lam zong kiphawk lo hi lai zen ei ve. I phawk nadingah hong hilh ding zong om lo. I gam upadi sumu hi hen la, i gam ei kanciam a, ei i gam vai, ei i minam vai en a, a gel a sem hi le hang. Hi khempeuh pen bel a hilh ding, a thei lote a hilh ding pen ei mang pai ding. Tun a thei lote a hilh ding Taya yung nangawn ah ei vai pen bel en khen kha loin Kawlte in hong khen hi peuhpeuh. Zo ngeina Kama upadi kinei. Bang hang Kawlte upadi tawh i gamah thu kikhen? Ngaihsun lehang hih khempeuh tawlanyi semte i sep ahi ve. Tua i sep pen bangzah ta in manpha hiam? Tawlanyi semte bangzah ta in a thupi hiam maw? Taya upadi a sum uh loh thaman in ah tuak lo ding teng kituak in ah ei tawh kisai lopi in kibuai in buai lo ding teng tawh kibuai hi. Taya upadi sum uh loh man in ah Malaysia an khing kham lo lamah amah nek tawm dawn tawm ding nangawn zong kicing lo hi thaman in ah Malaysia pai in ah US khawng tung in ah Hallelujah cin lawm ngak ngak kei lai, kei lai dep maw? Tu bang mi tam semsem hi lo ya, ei mite khangnote bang a diakdiak kum cin lote bang na tam peuhmah cin mate. A lungkham huai mahmah dinmun i tun lam kithei lo. Kawlgam sunga minam neu khat a hong kisimmawh bek hi lo. Malaysia tung kum cing lo a kibuan om e. Om ei bek hi kei, tam ci taka tam. Ut ta le ut ta kei nasep hong tuan ning ci numeite bang pha dan a kipuak zong mi tampi tak om e. Ei Zomi bek hi lo lai, Kawlgam mi. Tun Thai ah en vo. Bu Chong San gen dan a Thai ah bang a le Ku Ye a ci, PDF makai. Upa thugen bang pen ngai kha lehang i cisik mul bang thu ve. Meno a meno tua ci lai. Pha dan uh tua ci lai. Meno Myanmar naingan ba PDF sura meno ti tua mia i cia lei me ci. Thai ah numei kizuakna khempeuh ah numei a tamzaw Cambodia khawng Kawlgam vive pan ahi ve. Tuate lakah zong ei mi om lo ding kuaman ama khan lo ding. Malaysia hamsa tanga kitung teng 50 teng 60 a kipai a, kipai in a lamkal a bangzah ta numeite hi Malaysia hong tun tak ciang bangzah ta in a, bang teng tuak mate. Amau i thuneihna khat zong om lo nawn in a lamkal a bang teng tuak. Mi kimin tuak hi bel ci keng maw? Pawlkhat teng ngam lo lai ding hi bel mate bana. Hi teng pan zin kua lungtang kitam khamsa Malaysia tung pen tawm lo hi ve. Hihte khempeuh pen a tankhia dingah tawlanzi a sem hi ve. Malaysia kitung khin. Lungsim kitam khamsa Malaysia kitung. Nasep om lo. Nasep kituan sunsun. Zummawh thugen lehang numei kizuakna kipuak zong mi om bang cih thei uh ei a. Kong kikalnel cip. A ut uh maw? A teel uh maw? Taya khan kua hi a, men ong lai mang hi to ve maw, ana sian teng hi to den e maw, sakhi tui nekin pan le. Hihte khempeuh kua hang hi a, 62 ana teng ma ciangciang 70 ciangciang pen i Kawlgam pen i gamkim pama khempeuh Sen nangawn, India nangawn, ei gama nasem ding ang pai hi zaw e maw? Ei gama nasem ding ang pai hi zaw. Gam nuam lo hi lo, gam nuam. Sanit hoih lo thamana hi ciang tana kizawng luang kisa miang sung kitung ci leng kikhial lo ding e. Hi khempeuh taya khan kua hi a sit ana sian e. Ka kica Malaysia bang tu laita social media ka mu khap bang hi le pe. Drone don hong ong kiman ci mate. Tua kica a tai ca zong kicial kikapnate zong ong makaro bu a Malaysia naingan a li. Malaysia naingan a malu at song naingan de ma Myanmar pa de. Malu at song, alu at song mo no. Lawa ka ayasi gurai piora. Malu at song naingan de ma Myanmar naingan pa de. ဘာကြောင့်လဲ။ ဘာကြောင့်လဲ။ စရိုက်မကောင်းလို့။ Huma i gam hoih lo, i kiukna hoih lo, kum tampi hi na hi teng tun tak cianga a hoih tawh, a hoih lo tawh a vek a ang pai, ei le ei kikhem, ei le ei ka cih tak ciang Kawlgam bup level a maw, Kawlgam bup. Ei le ei kikhem, pakhat a a tawm pen luang nih kithat ei ve Kawlgam mite. Palikte nung lipkhap mahmah e maw? Malaysia gambup sungah maw, gambup a taita tawh. A tuate lakah ei zu tai ciangah ei mite khawng lim thuak phadeuh lai e maw? Khem a thuak phadeuh zong ei mite. Ei le ei kikhem nangawn om lai. Hihte a tankhia dingah tawlanzi a sem hi ve ei. Tawlanzi sep nadingin bang kisam ei a, nang kurai na pai zawh kei leh na neihsa bek tawh pai ve. Kha khatin 10 bek pia ve. Thupha bawlnan sumpi na khiat a, hih tengah pastor pawlkhatte i ta inn lam nading khawng sumpi na khiatkhiat sangin ah tawlanzi a sum khia zecin pastor te a langpang hi keng maw? Pastor khempeuh zong hi kei khanteh. A hiang biakinn a sehsuan a piakpiakte khawng uh pawlkhat pen bel Pastor te i tai in, pastor zong tai a wana ngah mai hiam thei khang maw. Ina, biakna makaite ci ni, biakna makaite i tai in lam nading khawng, amau sipuai sentha dan khat a biakinn khawng a zang zong honpi khat kiom ina. Tuate khawng i piakpiak sang hih tawlan ni sem leng tua genthei haksatna tuak tampi takte a tankhia hi hang. Pasian a pia hi hang. Lai Siangtho sungah hih mi cimawh mi gentheite tungah na piakin kei tungah pia na hi hi ci hi. Tulaitak a cimawh kua hiam? Malaysia tungte cimawh lo hi siang gen leng. Khat le nih a cimawh om mah. Ahi a, a tamzaw a cimawh taktak pen Kawlgam ah a pusuak zo lote hi. A nei a pusuak lo khat le nih om mah inteh. Nei a kisak mahmah uh hangin Malaysia manager khat i nuntak zia ci ni maw? American khawngah sushi zial khat i nuntak zia a kihausak penten zong tua i nopsakna, tua i lungmuanna nei kei unteh. System huihna a om kha lo hi ciam maw? System. Nei uh hanga. System tua i tai pen system ni men. System a hoih lo thaman a hi teng piang e. Malaysia bangzah ta genthei kituak e a. Mihing le mihing kizuak tampi tak om e. Kei bang ka tatkhiat om e tampi tak maw? Siung taw hi teng bang siung taw pen saung si thian maw? E ka tul tampi ai ve. A sungah lut le mawtaw tawh i pai nangawn zong pen a nai a kipai e. Tua tengah buk neuneu kilam. Tua buk neuneu kilamte ah khatvei nasep om ei ci a kipuak khit nak le amau pawlkhatte bang kha sum kha guk bang a sep khit tak cianga nidanga ka tat khat bang pen bel hong pai nading pen 3000 ahi lai ve. Malaysia tun nading Malaysia ringgit 3000. Hong pai nading a pia khin ding ka sak leh kha guk sem khitin 2000 tawh hong kitansak lai zen ahi ve. Tua dan mi bang zong en hi thei lopi, kan zaw lopi, ei a, ei nek, ei dawn ding teng bek tawh kibuai hi ve. Hihte a tankhia hi ve, ei, hihte a tankhia. Taphet panin ah bangci dia, tuai uai tawh zong hi, kei direct cih thei phial hi. I gam a nasep a om lo hi lo, a om thei lo hi lo. Singapore nangawn a bangmah thuat lo nangawn in ah, hih zahta hau a, a gam mite hih zahta angtang a. Malaysia zong bangmah pi thuat hi lopi. Ei teng amau nasem ding a kitul mawh kei ding a i makaite in sitana siante in hih teng i tun theihtheih nading a hong bawl uh pen. Hihte mudah kei leng kua mudah ding hi a. Ei le ei mi khon kitho uh ahi. Makaite na kimi khon na kitho un. US na tun khit khawng tak ciangin na duhduh na deihdeih na nek uh a, na duhduh na deihdeih mawtaw hoih nono na lei uh sa, na lei uh hangin ah. Malaysia na pai ma in, Malaysia na pai ma ci mai in a tamzaw mong Malaysia pan a kipai hi na. Kawlgam panin na pusuah ma in na nuntakna na kiphawk kha hiam? Tua nuntakna haksatna na cih khempeuh tu laitak Kawlgam ah i sanggamnu i sanggampa i khua tuipi ten tun zong letsia tuak lai zen uh hi. Tuate na vei hiam? Na vei kei leh nang pen na Pasian thu upna a mawkna hi. Tua ten na gen ciam maw? Ka ngaingai tak cia tu kum 5 sung bang hi leh pen a masa lai ah pen ana kiteng pawlkhatte bang hi leh Aung San Suu Kyi i a siam lohna hanga i gam hi dana hong suah hi a ci tawh maw? Tua kicia Kawl le Kawl a kihauna hi ei tawh kisai lo a ci tawh maw? Tua kicia pen kum 1 sung hi ma, kum 1 sung pen tel nai lo kitel siam lai. Kum 2 sung pen muta, gamtatna sitta muta, a hianga san siam nai lo. Kum 3 sunga pen ei ci ma rong ceng zaw di hi kei ci dan. Ci maw, tua kicia kum 4 sunga pen sepna khempeuh pen tawmkhat gualzo ta. A hianga la panpi ngam nai lo in mi khut sung pansana, bangci dia tua sakamate i khut sung pansana, hamphatna neih sumsum pen ngah teitei lai di, a hoih lohna pen thei ta. Kum 1na sungah a kampaute pen tawmkhat kum 2na pen kilamdang pian tamte, ei mi sum le tua hi, tua lai hi a pan om lote. Kum 3na zong tawmkhat kilamdang pian ta, kum 4na pen pau a tamzaw pen, bangci dia tua zata yai nawn lo zong hi kei ci ngam nawn lo. Ahi hanga mang kei ko pa di ci nai lo tu dong ceng. Sakama i khut sung pansana a ngah sunsunte ne bebe lai di ci dang khawng a tua party bang pawpaw tintin a maw, nidang lai mi ko sakamate tawh kipawl lo. Zomi makaite hi zong kuakua maw, ko sakama kipawl di a thei, hong kipawlna le amau khut nui a omna le pen longwa hi a dang a langdante khawng zong panpi lo di ci khawng zong a gen om e maw, live a zong a khak ngiat a a gen om. Ahi hanga tu sakamate i yui kauh pe sungah a pa a cina le pen a kipawl hi ta e pe mate. Tua kicia minam dante tawh ka kiteh ka ca hi, minam dante bang hi leh tu shine shine de hi zong Zomi nam ni dan a a baw ca gam a gam sunga haksatna le, bang ci di e, gam mite i tu ciang what's happening in Myanmar maw, tu laitak gam sunga bang piang ci pen makaite mah in zong hih lai-a om khanlute zong knowledge pia, tua khit ciang activity te zong hihsa, tua khit ciang a diakdiak in pilna neite bang hi leh tu online sungah hi lo, online sung pasan a maw, a hiang a live khawng kikhah lo, kuamah theihsa lo. A hiang a minam dante i, mipilte bang college kahte hi zong, siamahte hi zong, hih lam a si siate hi zong, si bek saiate hi zong, Kawlgam ah bangci dan a, minam sungah bangci dan a sem thei ding ci a, community te mah in bai hawmpih ngiat e maw, tua pen gam le minam a ding a, tawlan i a semte a ding a, bai kibai hawmpih ngiat man tua, tua khit ciang puai khawng kipawl ciang zong gam le minam a ding a zong makaite mah in thu hilh ngiat, i gam pen tu laitak tua dan tua dan sakam a khut sungah om hi ciang, tua dan fundraising khawng kibawl ding, tua dan sum khiat ding ci khawng ki om zel hi ve maw. Tua in ei a te bang hi leh pen tu minam puai khawng i bawl tak ciang gam sungah pen haksatna, ka ci ciang haksatna pen kigen mah, humanitarian aid lam pen kigen, a hiang a pen ei gua zo lo phamawh hi, sakam a pen do lo phamawh hi, tua hi ciang khanlute zong dektak a panpih ding ci pen kamma pen kigen ngam lo hi ciang maw. So, nutuai a ding a tua dan khawng a kimu ta ciang nang i ngaihsutna aw, bangci dia khanlute tamzaw pen gam sunga thupiannate thei lo e. Amau theihna bang hi leh pen nambat khat Shin, bangci dia APDF Zoland bang Shinte tawh kipawl hi, tisa phau hi, Zomi lampante hi ci khawng pen thei e maw. Tua khit ciang tua Shinte pen a zara, bangci dia hi e ko i minam galkapte maw, dektak a a do hi, a neihsa hi, ka pu ka pate hong thatsa hi ci khanlu teng tua bek thei e. Tua lo a ban thei lo e. Kei kiangah sambaw ding a khanlu khat le nih hong pai leh zong tua mah hong gen e maw. A dang thei lo. Hi lo, hih pen a system corrupt maw, tua a system pen hoih lo hang a, tua a system i a ukna pen a galkapte hi. A tua a galkapte pen ko a do hi, tua dan a. A Shinte zong hi lo, a Munte zong hi lo, a Shante zong hi lo. Tua, tu laitak hi leh i president le hi, tua i amah i team te maw, tua khit ciang ana neihte, a lette, i ana a pia dan a, ana a bulut dan a maw, tua dan a i mipi a telsa kumpi pen thong sungah khian in, tua ciang amau ana kitu hi ci dan a. Kigen ciang amau, tua dan maw, ken za ngai kei si e le, ci pawlkhatte tua dan a hoihtak a kigen tangtang kei le thei lo zong tampi om e maw. Tua hi ciang ei mi makaite bang in Kawlgam i thupiannate pen haksatna tu laitak i gam a ding a pen haksa mahmah, i gam hoih lo hi ciang, gam hoih lo hi ciang, bang hang a hoih lo, bang hang a tawlan i hong pian ci pen kuamah gen khia lo hi ciang maw. Nang i na ngaihsutna bangci dia hawmthawhna maw, ahih kei leh tha ngah lohna maw, ahih kei leh zong စိတ်မကောင်းဖြစ်တာပေါ့နော် 5 နှစ်တာကာလမှာ hih kum 5 sung a na khansatnate tawmkhat nong gen thei dia? Tua thulu ahih leh bel kei a ding tawm cilik sensitive mahmah maw, bangmah ka pau nai loh na leng a zong pen hih makaite langpang hi ci a min hong kivawhvawh khinsa ci ni na maw. Ahi hangin ah, ken tua tawh kisai pen bang gen nuam ka hiam cih leh, i nu i pate mate na ki brainwash mate, လူမျိုးရေး mind တိုက် i cihcih mate, i makaiten tua na na sem lo mahmah i cianga, a inn sungah i nu le pate in ah thu a lim gen penpen pen i tate na za hi ziau maw. Tua i ciangin ah a nu a pate uh pen tua huang sung le ci ding maw, tua gam ke neu sungah pana na kankhia zo lo in ah khua na dak lo. In tua khit ciangin ah dena i ci dana minam, US gambup Zomi khempeuh kipawlna ah a makai le a influence penpen le mi khempeuh in thu khat peuhpeuh gen le a tel pen le a za pen ding le amau gen bangbang a kingai, pau le ham a thei ten ta le thei lo ten ta le vek khempeuh i ngaih dimdiam i et penpen, i mitsuat penpen in ah hih in bang hi a, i Kawlgam ah bang piang hiam cih pen i naupangte theih ding le i mipi numei naupang mate a vek khempeuh i theih ding a gen ding cih sangsik maw, a selcip nuam ah amau pang zaw hi ve. Bang piang hiam cih pen gen ding cih sangsik maw, gen lo lua kisa, a tua thu khempeuh pen selcip sawm zaw. Tua i pang a mapang ahi revolution ah a kihel ma a pang khempeuhte pen amau mitmuhna ah lungsim hoih lo teng, mun le panmun deih teng, minam zuak dai teng, namdangte i khutnuai ah sila ut teng mate, Zomi ut lo teng hi lai ve. Tua dan dingah a tate uh zakna ah tamveipi pau ahih mana, a lungsim siangtho mahmah hih mawh nei lo innocent naupang khangnoten pen tua bang kam hong pau na na hi zaw. Tua i cianga i nu i pa i cihte in ah pen thu thu la la khempeuh na na thei gai lo uh. Amau i ngaih le amau i theih le amau i et media pen khat bek om. Tua in selcip ahih cianga amau zong a theih nang thu om lo. Tua kawmkal ah theih sawm lo. mittaw sialkhau let tawh i nuntak generation tampi tak mittaw sialkhau let i mai-a in ahih leh hih ding. Mate, a mai-a in ka mel theih khat in gen eih cianga manin teh cih thapai. Koi a bang ci hiam cihte kan sawm ngiat lo. Khat in a mai-a a pai leh tang pai ding, a khawl le khawl ding. Pai ding, hak kul lo, amau a ding mittang kisam lo ai ve. Khau len mi mei le a tu, a un, hiate i paipihna na tung ding te ai ve. Tua tawh i om khanggui tam lo ta. Tua teng tawh i tate, i tute, mate generation tua i khangthakte, Gen Z te, gamdanga om diakdiakte bangin a theih lohna a hang pen tua. A mit uh a mialsak dinga tua kawmkala khangno teng kipattah nading le khangno khempeuh Zomi teng khantoh nadinga a kipawlna in a suk zawkana bangci ahi, a sung yauh taka, mate, galkapte pen hoih lo ahi lam pen gen sawm lo inah tangtawng tuma kum 40, 50 lai-a CNA te i le hih ei mi amau cih dan le i minam thau tawite kikala hih i leiba phu kilakna om nai lo le amau i phu kileibatna ci mai nei maw, kido ngeina i le amau i tangthu lui pen a gen uh bei thei ngei lo. Tua pana amau kan khia nai lo. Tua i cianga amau pen koi tenga om lai. Tuma kum 40, kum 50 pana cut nai lo ei ve. Tua awk ci pe. Bangzah taka kum teng pai to ta le amau tua awk ci puh. Denina, padal a gen kawmkal sunga bang gen hi, bang za kha vat ka hiam ci le. Tua hi dan hong hi ciangina, pawlkhatte ina pen a meisu ci gina lo aih cianga hi piteknu liai luai i hang hi. Mate, piteknu hoih taka hong uk loh mana hi dan a piang hi. Ci mi mek mawk. Pawlkhat in bang hong gen lai. Hi NLD te ina me gu zenzen kei le zo ken teh hi lai mawk ai ve. A me guk uh a tamzaw hi. Me gu lo hi zenzen le ZCD in zo in teh hong ci uh ai ve. Tua bel ken, oh, confidence level so high hi ziau. Tua bel maw lamdang zong sa lele. In hi pen i Zomi sung bek ciangah hong gen un la namdangte zakna hong gen kei mai un a ci kai ve maw. Lamdang mahmah tua dan ciang tawh amau nana ki a mit uh, nidang lai Covid lai bel muk tuam kizang bel amau mit tuam nana zang un bangmah mu thei nawn lo ci mai ni. Ka khi ciangin ah hih tawlai i ong om tak ciangin ah, i ma a pang tampi ki om ei. Ma kipang ziahziah ei, bel kisat lai zong kisat ngeingai ei. Lai share ding a cih leh zong thukim tak le kithutuak taka kishare ziahziah ei. Ma kipang lua a cil lai maw, 21 lai. Tua khit ciangin ah kum khat zong hi lo. Kha lang, kum lang khawng, kha guk khawng hih ciangin ah pawlkhatte cianga, pau le ham dan hong kilaih. Mate, awgin dan hong kilaih. Tua khit ciangin ah, a kisam lo gamvai bangci dei a hih ukna buluh le i kumpi a mipiten deihtaka a tela me a piaka vote tawh tayam ya ta taka mate fair taka a zo i tel mipite i deihtel i kumpi i makaite ong matsak in ah ukna buluh ah ong hih ong kibuluh tak ciangin ah a kilungkim loh mana ma a kipang ai ve. Tua pen, tawlai ni a kipat ai ve. Tua tenga ma kipang hin a tua pen hite in ah i kumpi ong uk kumpite langpang hi cia naupangte tungah tua dana leh gen kik ngam makaite le nu le pate pen bangci dan hiam ken zong tel zo keng. A lungsim sung bua ve amau thuman thei lua ai hanga a gen nuam lo. Thuman a selcip lakah amau pen tei a khana a pa ding uh ai ve. Tua hi ciangin ah, hih kum nga sungah bel tampi mu ing. Mite i lungsim puak zia le mite i a ngaihsut zia uh le mihing khat i nature maw, lamdang satak le bang ai a lamdang satak le khasiat huai taka tel kai ve tua tawlai i hanga maw. Khasiat huai taka tel ing maw. Hite pawl pen hih i tawlai i ong om kei kha zenzen le i nung pana tem tawh ong dawtdawt ding khat pen i it pen khawng nana hi kha thei di en thei het lo e. Hih ina pen aw khasiat huai takin a dim ngekna taka pen mite i lungsim le mite nunzia pen nana tel kha kai ve. Khasiat huai sa ing maw. Tua pen namdangte tawh i kitehkak nai lo in i minam sungah ci lai ni. I muhna pen toi mah ahi hang ei zong tua lakah Zomi mah ahi hang maw. Tua kawmkawm mah ina zong i nam kipai thei kei. Tua kawmkawm mah in ah mite i kalsuan dan khat veivei bek khuadak in ah, khat veivei bek i bil phah in ah, koi bangin kal kisuan hiam cih bek ngaihsun leng. Pawlkhat ten pen kan sawm lo lua bek tham lo in ah, PDF Zoland le ZFU pen a kibang ahih lam nangawn mi nautang gen nai kei ne, a makaipite na leng un thei zo nai lo cih pen longwah tawnlai hi a lunglut ngiat lo le kua kua ong kah zong a ku sia ma ku sa ya da mate, ku lo ma ku sa ya da cih lungtang a nei sila lungsim maw. Tua a neite hi zen ei ve. Kum 5 sung tawntung tawnlai hi ma kipang khin zo. Kua in kua le kua hih in bang hiam cih nangawn a khentel thei nai lo. A khangno le nupi nau nen tengin a theih nai kei phial le zong a makai cihte bek un ong tel le kilawm tak ai ve. Tel sawm vet lo in thei lo hi lai ai ve. Khen thei lo maw tua te nangawn. Tua i cianga i gam in bang ci cianga kikalsuan hiam cih pen koi laka thei peuhmah ding. Mittaw le mittaw lam kilak leng koi teng tung ding. Ken panga ke ding maw, bang suak ding en thei lo. Tua bang dana den inah palang ta le, padal ta le in gen ai ve. Hih i revolution hun sung na leng, kum 5 sung na lengah ei mi teng pen i kithutuah loh luatna hanginah a mapang khawm ciatciat, kalsuan khawm ciatciat pen i lawm teng hi a mai tung zetzet. Ei hi teng pan tai thei nai mahmah lo. A hangin bang tai ding hi leng i deksam pana ong kai bekbek hi ve, i nung lamah tamzaw in. Ei tawm cilik i tai nop hanga i nung pan i deksam pan ong kai ka hi ven. Kitai thei mahmah lo e. A mipite zuisak nuam ta lehang a tung pana ong leh kaihkaih lai hi ven. Bang cih mawk ding. I ma zang thei vet lo e. Ahi hang ma a pangten pen ahi theih tawh ma unah ma pang ahi maninah thangah huaisa peuhmah ing cih bel gen nuam ing maw. Thangah mahmah ing. Ahi hang mipi lam pan le ei supporter le te lam paninah maimial tak le thangah het lo le khasiat huai takinah, namdangte lak le nidang cianginah mailam cianginah hun ong nuamin Topan i lunggulh gualzawhna ong piak ni ciang ei minam pen maimial kha ding hi hang cih bel ka lungkham peuhmah le dahhuai sa mahmah ing maw. Tua khit cianginah, bang gen nuam lai ka hiam cih leh, tu ciang dong ma ong pang nuam lote cihcih ding zong hi nawn kei. Amau pen a thei lo hi lo a, thei lo a. Pawlkhatte banginah kipawl peuhmah lo. Ko zong hi Min Aung Hlaing deih peuhmah lo. Kuaman deih ding hi lo pi, hi daw hi lo maw. Ko zong deih lo, deih lo. I deih kei leh tawlai a mah i pang kei phial zongin bang hang amah panpih teitei. A kipanpih hi kei zong kipawl kei, a kipawl lian leh bel kei mahmah in zong tua a kipawlte panpih vet kei ni ngei. Hih teng pan ong tangko i ngei ci. Bangzah taka panpih ci. Tete thauhthang lak ve vuang, lak ve vua ci den kei. Lak phalua kisa tete thauhtha mulu pau mun khempeuh ah om. Tun bangci tua pen ei i zon tawm tete thauhtha hi nawn lo. Kitelna ong om, party min bang ong phuan kei unah, pawltin taka ong lut inah, kipawl in hih tengah me bang ong suai kei uh. Tua pen bangzah taka kipawl hiam cih tel gige pen tua khempeuh pen a kam aw kisip ta. Bang hang? Amau hih tawh an a kuang a zong hi mawk ahih cianga kuaman an kuang taisan ngam lo. Tua ahih cianga Kawlte pau kawm kik pak le hang pen ကိုယ့်တကိုယ် ဗိုက်ဝ ကိုယ့်တကိုယ် ဝမ်းရေးအတွက် mate ei guak khat i gilvah nading ciang lel tawh bang hanginah i minam bup zuak dai sese i hiam? I minam bup in bang hang ken a tuakpih sawm sese i hiam maw? Ken a i tuahpih nai loh na lengin zong ei minamte genthei le zawngkhal peuhmah i ve. Hehpih huai khin peuhmah i ve. In gamdang namdang mundang khawng mi gam mi lei khawng i tun ciang dena padal gen pen tha ngah lua kai ve bang hiam cih leh bangzah takin mi gam mi lei ah om in, ahih kei leh inn ah om in tun pawlkhatte bang gamdang pai kul lo, no khawng ki-eng kei ko inn lamah tua ci tua ci, pawlkhatte bang nusia ngam lo hau kisa uh man lua. Ahi hang hih tenga pongman a loh tama ci nei maw, eite pawl bang hi leh regular worker hi ziau i ve mate. Hun tha e bang ia company a nasem maimai, ei pongman nasem e. Hih pen basic life ahi ve. Basic life a nungta khat i lungnopna tan inn lama hau a kisa mahmah ten tua lungnopna tu laitakin a ngah kha diam? A neih sum le pai nangawn dip kawkawmin hoihtakin ihmut limtaka a ihmut loh hun uh tam mahmah ding ahi ve. Tua pen a hang, tayakhan pen kua cih pen thei ci taka thei uh, tu ciang dong tayakhan kua cih gen nuam lo. A mai et nuam a kituh lai. Tua lungtang pen inah minam it kici thei diam? Tua in, tua khit cianga minam paulamin ka minam khantoh nang, ka mipite a ding, ka mipihte a ding, ka minamte a ding keima ka pang ding hi a cih uh pen amau minam pen a gilpi uh ahi ve. Amau gengen ka minam ka mipi a cihcih pen ama beh le phung a tu a ta hi lel ahi ve. Zomite kusa piuh peuhmah lo tua in. Amah a gil a vah nak le amah a minam a khangto hi ta amah. Ama gengen a minam, ka minam i ding, ka minam i ding ma pang ing a cih det kei a. I minam khantoh nadingin hih tengah kipawlkhawm in, hih tengah mekhen i a cih pen hiah hong khia un aw, ka gilvah ding ahi aw, ka sum don nading nuam ahi aw, tua hi lel ahi ve. I gam a ding koi lakah khantohna om ding? A himhimin hih ukna buluh i cih i theihtheih hih ukna buluh ngongtatpa i khutnuai-ah bang cianga bangzahtakin na hau a, bangzahtakin nuam na sa zongin tua na ngah sum le paite in khangno tampi takte i khitui, khangno tampi takte i sisan, khangno tampi takte i khua-ul, a khangno hun, amau i nuntakna, a hun nuam ding, a pilsinna, a life uh, a bawah khempeuh vua, a manpha khempeuh i a kisukkhia i gu teng a ne na hi ve vua. Tua na ngah uh sum pen siangtho mah diam? Cidamna in i nei mah diam? Ahih kei leh i dau a pai takpi diam? Kuamah no hong kisamsia peuhmah lo hi. Ahi hang no le no in hamsiatna i lakkhak ding. Ei le ei in hamsiatna i lakkhak ding. Hih a ngai khate sungah a za khate in bel kha sa pahpah zel in a thu gen leng in a, thu tuamtuam a nung ama kuam i video kikhat mahmah hong tamto zel in cin. Ahi hang tua ka gen khempeuh ahih leh pen no a ding hi leh kha mah in teh. A hangin bang man mawk ahih cianga maw, in hih in a mimal kuamah hong kawk lo hi. Na min uh zong hong gen lo hi. Kua kuamah hong gen lo. Kuamah party min zong gen lo ahi hang no le no bel kitel lua. Kua tengin ngongtat tawh kipawl a na sem khawm a, kua in mipi a dingin hangtakin pang hiam cih pen nang kitel pen, tua mah banga kei kitel pen, tua sang hong tel zo Pasian. Maw, tua hi ciangin a nang Pasian khem zo ding na hiam? Nang le nang nangawn kikhem zo lo na hih leh nang sanga a lianzaw leitung vantung a uk Pasian nang bang hang khem sawm na hiam? Maw, tua hi ciangin a hun khat ciang Kawlte pau le leihpia long ye la, i khangnote mai-ah, i mipite mai-ah, ka mipihte a ding ma ka panna, makai ka sep hangin a ka minamte, ka mipihte in hih ciangin noptuamna ngah hi ci-in a hangsan takin a na ding ngam ding a, na kisuanna om lo takin a nuam takin, maitai takin le angtang takin a, kipak takin a na ding ngam diam, na gen ngam diam? Tua hun lai-in a makai ka sep khak in a tua ci i ngei cin na gen ngam diam? Ahih kei a leh na tu na tate hun tak ciangin a ka pu i tua i tu le ta guite ahih leh pel un aw, hong kici lakah a om kha zenzen diam? Gentehna khatvei gen ngei khin ing. Khatvei hong gen kik ning. I Bogyoke Aung San a kap lumte pate i a tu a ta a innkuan khanggui tu ciang dongin tuate i tu le ta hing cia mi lakah tu ciang dong maingal a kigen ngam nai lo hi. Tu dong a tu a ta a gui, khanggui dongah, tu dongah tu ciang dong maimial lai hi. Tua bang i ut diam a ci hi ngei maw? Tua i kalsuanna khat peuhpeuh pen tu lian laitakin tua a awng awng kote pawl amau bel thugen hi ta le bang ta le awng mi ko ci dana ong tuat den kei uh inah. Khat veivei i natna ong kisukkhak luat ciang bel amau a ding a ko suak kha ven cin maw? Ahi hanginah hih dan zaka i gen kei a leh khat veivei cianginah hem gente tawh zong kingah pha nawn lo mai e ei pen maw? In i mu kineih khem hi le laih cianga a thei lo zong hi lo le laih cianga i gen zong hun ta maw? In tua i cianga zong kigen hinah i minam sung a hoih hithiat le kalsuan khata a kikalsuan diamdiam ding kim lai. Hih revolution ong om tak cianginah a ki tahong thu a i vek khempeuh a kuamah a tangpek om nai lo i maw? Na en kik una 2021 lai. Kua mahmah in na a sa lo om sa vet keng. A tamzaw ai maw? Ma kipang inah na kisa gai, kikum thei gai, kikalsuan khai thei gai, kithutuak gai. Tua kim laitaka hih dana Zomi sungah kiphel khap inah phel nih phel thum bek hi lo, phel nga phel 10 maw bangzah hiam khat a kithutuak thei nawn lo dia a bawl kua? Minam makai kici, lu miu yi mai tai maw? Makai yaung saung, makai kineih khem, minam it kineih khem, Pasian um kineih khem makai hun khat hi ong suksiat ai ve Zomi sung maw? Amau hang ai ve. Tua hi ciangin ah tun i khangnote hong sihna a sisan hong kiko hi hen la hi leh Min Aung Hlaing tung bek a kiko lo ding ai. No a panpih a ni kata Min Aung Hlaing pen a tung pan ai maw, a nuai ah a ni kata minamte a bawlsia le i khangnote sisan a luangsak le tua dinga ma a panga hangsan taka a langpang ngam maw, note tungah zong sisan hong kiko ding hi ei maw. Tua hun tak ciangin ah tu hun ciang pen i tu i ta khang zong hi nawn kei. Kha nih kha thum na leng a ut le ziauziau e, lamdang mahmah maw, hun manlang lo ta. Karma mate ut le ziauziau e. Manlang lua, tua hi cianga lauhuai sa ing. Lauhuai sa ing. Tua hi ciangin ah ma i pang zawh kei phial le zong bang hangin ah a langpang lakah i om sese. Nungzui 12 sung lak panin ah bang hanga Judas Iskariot zong ut sese i hiam? Kamsiathuai mahmah maw. Tua hi ciangin ah kum 5 cing ta. No kum 5 cing ta. Na mi uh zong teng zo ngei lo. လေလှိုင်းပေါ်ကနေ တိုက်နေတာ ပြန်လာခဲ့လေ။ အုန်းဒုတ်ပဲပါ ကိုယ့်အိမ်လမ်းမှာ အေးအေးဆေးဆေးပဲ ဘာမှတောင် စစ်မတိုက်ဘူး သာသာယာယာပဲ အုန်းကြည့်ဝဲပဲ ဘယ်လောက်ထိ သာယာသလဲ ပြပါဦး။ သေနတ်ထောက် ging bomb ging zalo a na om ni uh bangzah vei om. Nidang a na lei uh aktui pum khat 100 200 man, tun bang hang 1000, 1200 a lei. A nuam hia tua? Nuam maw tua pen? Nuam hiau lo, nak gentheih mahmah. Tua amau no i gentheih ciang tawh man hi lo, no na gentheih man vua. Hih lama omte in ah zong nidangin 100 hong khak le kicing. Tun kicing nawn lo e, 200 300 hong khak lo a nungta nawn lo hi ta. Tua hi cianga hih lama ten zong gim a thuak veve. Tua hi ciangin ah tawlai i cih pen gamdang om, inn lam om i ve kha a thuak i ve. Ma pang khawm i ve. Gentheih zawh kigenthei khawm ai ve. Tua hi ciangin ah na mi uh teng nai lo maw, na mi uh teng nai lo maw? Mi uh teng ding nang le kei in mai pan kei le koi a kiteng ding? Mi uh teng ding kim lai in ah a galkuan gam sunga galhang i khangnote i omna khawng a gen simsim ding le thu a puak simsim ding a galkapte kianga paipai ding khawng a bang hang a kipum piakpiak lai. Tua na gen sawm a, a tuahsia dinga na deih vua na gen sawmsawmte uh na tu na ta na sanggamte uh hi lo maw? Peuhmah ding. Zolente maimang hen, beimang hen a cicite i sanggamte tata Zolenten tuahsiatna nei leh tuate pai ai maw? Na kam uh kidawm mahmah vo. Tua Zolen sungah maw nang tawh a kimel theih lo, nang tawh tawm bek kinai lo le na kitheih ngei lohpi om vet kente ci kei o maw? Tua khangnote hun hoih hun khat ciangin a mai hong kilak hen o. Hih na hi zen vele, hih na hi zen vele, na ka sanggam ahi zen vele ci ding na hi uh maw? A tawh a ham siasia, a sam siatsiat hi Zolente a beimang masiah bel Zogamte, Zomite a susia Zolente beimang hen, hamsiatna bekbek tawh, kamsia bek tawh hamsiat ziahziah. A nununga bang i Zolente in tuahsiatna khatna, bangna khat nei in liamna baina sihna khat nei lehang tua a hamsiatsiatte i beh le phung teng a kiteel tawh bang kibang le a tuaten tuak sese e. Tua pen khat veivei ngaihsun e maw, aw sese mahmah maw taw. Nang i gam i minam a ding hangsan taka nang thuman a ding ma ong pang mah cina, na nungsangah nang i sanggamte, na nu na pa mete, na nuno na pano, na ni, na nu, na ni ahi zong, ai kei le na gang ahi zong, a tua in no na om lam uh ong thei kha lo maw, bang hanga ong sam sesese tun no hun lo phat lopi in na khangno nuntakna uh ong beisan hi zen maw cina ka dip ngekna mahmah hi ve. Ei le ei bang hang kisam siasia maw? Tua hi ciangin ah gitloh lamah ma i panga hangsan taka i pan zawh mah bangin ah thuman muh hi le bang hang tun thuman na muh gige bang hang ma pang ngam nai lo. Ai kei le bang hang pom ngam nai lo. Hih pen hoih lo hi cih mu gige na hih leh a khat lamah na hat nop kei le zong bang hang daisuk cip ziau lel lo. Mat le zera bang hangin ah langpang thuhoih, thuman thutak a dinga hahkat taka, gentheipi taka, hun tampi, sum tampi, nuntakna tampi a piakhia i Zo minam, i Zomi hi lo, i Kawlgam, i gambup minam i suahtakna ding mapangte bang hangin ah nawngkaikaisak thapai den kei i hiam? Tua hi ciangin ah kumte hong paito ta, mite in ah ပြန်လည်ထူထောင်ရေး tawh a buai laitakin ei miuh teng nai lo maw cia khat le khat khaneh a kikoko ding hun, ki-el paupihpih hun ding hi nawn lo. Ma i pan hun ta. Galkap khut sungah nuamsa mahmah i hih leh tuma khut cia, tuma ciangciangah galkap khut nuai-ah bang ciangin genthei i hiam cih khat vei bekbek ngaihsun kik limlim lehang zong uthuai kei ve aw. Maw, uthuai kei lua. Numeite a ding Malaysia kipuak cia kizuak pan hi lo ai maw? Khamtung gama Hiah Sakol lam Mualtuk galkap len gei kim lama om numeite bangzah vei thuak khin. Taingen ko tuam to hiah ha Hiangzing to lama numei an sai an zuak a zuakte khong bangzah ciang a gen thei khin. Ai kia le Khono lama galkap len gei a a thuak lo om lo ai ve. Hi galkapte kuan lel lo. I minampih ten tampi lel a kipau ngam lo ai ve. Bang hang ngong ta duai cianga. Maw, ngong ta duai cianga. Tuin tua hina a kideih loh hanga kipau thei lo ahih mana a pau lo hon khat om. Tua ih ciangin a tua a pau lo ten pen no hong panpih sak kei un aw. Amau a dia nuntakna dia lauhuai ca. Amau pau lo. Tua ih ciangin a no tawm cilik sung bek huh khut hum khat zong pha ding nai vua na cih sangin a minam mipi khempeuh in hih ko a ding lingliangte i nungah khauhtakin hong ding uh a hun hoihtak ciangin a hu sa in a milompi tek hong om ding. Tua hun ciang no hih ukna buluh tawh a kipawl a a mai et et a a khateh dawh nuam a a buaibuai teng pen tua hun ciang no khut hum khat zong pha nawn lo leuleu ding na hi uh maw? Khat peuhpeuh pen i hai kilumlet ziau ding ahi. Hong kilumlet hun om ding. Tua hun ciang pen tua na hangsan a na pau laulau a mi teng na zung kawk kawikawi dan un a na pau ngam lai uh diam? Tua pen i cih ciang a kichange hi lo hi hang. Khanglo ni i ci hi ngei maw, kideihsakna hi zaw hi maw? Tua hi ciangin a kum 5 hong cing ta, kum bangzah hong paito lai ding cih pen nang le kei tungah i mawhpuak tampi om hi. Hih tantan sawtsak zo nawn kei ni. I khangnote gim mahmah ta. Gen thei uh. Ni khat ni nih, zan khat zan nih bek gam sungah va giak ve. Tho an ah kua lum zo mawk ding. Tho kangkum ah gam sungah koi bangzah takah haksa ding. Zan khat zan nih nangawn en haksa sa ding hi ve hang. Ci kei ve hi US te bang ei inn lamah kihamsa mahmah ci o, hamsatna namkim tawh kithuak hi na. A tua pen ni khat ni nih khawng i mei ing pai lo ding, i AC ing hoih kei kha hen ong nak kigim hi ven. Tua nangawn phun man lai hi na. Tua i ciangin a i gam sunga om khangnote bang hang hehpih lo i hiam? Kawlgam a om, zei pai ding nangawn a pai ngam lo. Ai kia le meh lei ding nangawn a nei lo. Ai kia le khual nangawn a zin thei lo, a zin ngam nawn lo. Mun khat ah a awk cip i mipihte bang hang hehpih zo lo in awng awng ding i hiam? Tua i ciangin a Pasian thu um i hih manin a, itna man nei i hih manin a, i biak Pasian a man a, hong paina, itna hong paina, Pasian kiang pana hong pai itna a nei takpi i hih leh hih i mipihte it loh theih lo hi a. Hihte ah ma pangkhop loh thei lo hi a, khut kilet loh thei lo ahih manin a, tuni-in a nang le kei khut kilen ni. Kum 5 cin, kum 6 cin cia hih toto nawn lo dingin a gualzawhna pawite khamkhawm ni. Gualzawhna pawite khamkhawm ni. Tua ciangin a kilam ni, tawlan i a di ve hi maw. Tawlan i a di a ma pangkhawm di ve a dang. I vekin ma pangkhawm ni na, gualzawhna mualah suakkhawm liailiai ni cia hong kizawn hi ei maw. Mual suakkhawm ni. Khat i ai tuam ding tawh a kisem hi lo a, niangniang a ding hi lo, palang a ding bek hi lo, i vek a ding. Mual suakkhawm liailiai leng nuam zaw lo diam, khatkhat a i pai sangsang sang. Khut kilenin pai diamdiam leng nuam ding a, i minam in zong thupha ngah ding a, i biak Pasian zong a lungdam ding a thupha hong pia ding hi ei. Khut kilenin ma pangkhawm in a, kimuhdah ki-elbawlna cihte khawng, tuna kilemna bawl nuam i hih leh kilemna i bawl ding leh lampi man taka kibawl ding hi a ngei maw. Thum ding kisamte kithum ni ei. Khial ing i cihte zong khial kici ngam ni ei. Maisak ding kisapte maisak zawh ding dinmun ahih leh kikum ni ei. Ahi zongin a gamtat ut bangbanga bawlsia tuancil gawpin tuancil mang khit ciangin a thei lo kinei sorry cih tawh kingah lo maw. Tua hi ciangin a tua bang i gamtat khialh ma in a kidawm ni. I vekin a ma pangkhawm ni in a tu ciang dong ma hong panga i gam i minam, i gam le i minam a dinga, i mipite a dinga ma a pang tawntung supporter-te, gam sunga i galhangte khempeuh na pekpi un a zahtakna hong pia ing. Nuntakna a pia khinsa i khangno tampite zong ka lungsim tawng vuah dimngekna kawmin ah zahtakna hong pia den hi ung. Hong phawk den ding hi ung ci maw. Tua hi ciangin ah kum 5 bek hi lo, gualzawhna ni tak ciangin ah no tektek na om lo uh hang, no i phuhsa, no i thalawhsa, na sisan uh tawh na kithalawhsa uh gualnopna pen no tawh, na innkuante uh tawh i vekin ah luakhawm in ah kipak khawm ding hi hang. Ma pang khawm to lai ding hi hang. Topan khangno khempeuh, ma pang khempeuh, supporter khempeuh thupha hong pia kim ciat ta hen ci-in ah ken ka thugen ding tua zah hong gen ning aw, lungdam e. Siama nu nang Zomi le Chin maw ci. Zomi le Chin tawh, Zo, tu dong mah kibuai zo taktak kei mate. Zomi le Chin i cih Chin le, Chin le Zomi zaw a khen thei nai lote pen. A khen khen laite ci ciang a khen thei nai lo, a khen khen laite pen. Hi bel maw, sawt nai khol lo khat a kiphuan khia tawm. Brainwash hi lel in maw tuate pen. Phisin ding a zong tak lo e. Tak vet lo tua pen. Tangtawng pan a i buaipih peuhmah lo maw. Teng laka dan teng seng win sa peuhmah lo in le. Cang Chin maw nang Zomi maw. Hi an maw, lo an maw bu maw, an maw bu maw, bu maw an maw. Tun ka gen nop khat a bang hiam cia pawlkhat bangin Zomi pan hong hawlkhia hiau ai ve. Kihawlkhia thei ziau a ia le guai. A himhim in ut in ut ta kei leng kei ve Zomi. Gigi nong gen pote la den te tua teng. A gawmgawm in ei teng ciak ding hi. Tei ciang a kihawlkhiat thei a, khawl thei ziauziau a, ut hun ciang kipan ta ni, ut hun ciang khawl ni ei cih theih pen Zomi hi lo, minamte hi lo. Minam i cih pen cikmah hun a bei thei ngei lo maw. Tua i ciang a mawk paupau lo ding, gitlo nop man a mi khong gual tungtuan nop man a mawk paupau lo ding cih maw, i kinop mahmah ding. Ai ve, tuni Gigi zong, Gigi bang hi le zong, PDF Zoland khang, PDF Zoland sungah sniper maw, sniper ca hi, Chin Nyi Nau sungah zong tua social media laka zong Falam taipuai a kimu thei ding maw, no teng zong a biapi a. Hiang a tuni pen Gigi pen ko hi PDF Zoland galkap ahihna tawh ka sap hi lo a, tuni pen mipi maw, mipi ahihna tawh, khangno khat ahihna tawh, lo lo lat lat a maw, thu gen ding a. Tua ciang, khapi teng ciang pen hi uniform kisil ciang pen, uniform tawh kisai a ama tawin khat nei hi ciang maw, ut bangbang pau ngam khia lo ding maw. Tuni a pen khangno khat ahihna, gam sunga om khangno khat ahihna tawh. Tua khit ciang ding a padang le zong gen khem, kum cin lote, nungak note, lampi kikal a maw, ginthei haksa a thuatte hi zong. Tua khit ciang ding a, tua khit ciang Malaysia sunga zong haksatna tampipi thua khangnote zong om maw, nungak note om, kum cin lo numeite zong om ding. In, tua khit ciang nu tua i a genna ding a, khua tuamtuam pansan a, galkap lam gei a om numeite hi zong, i kei le zong galkapte sitcawng thuna numeite hi zong, sakam ah te i nasep gilohnate maw, tatsiatnate a thuak kha zong mi tampipi om maw. Tua hi ciang nang khangno khat na mailam hun ding zong tampipi om napi, bang hang a nang hi tawlan i sunga mah pan ding a kitel. Tua khit ciang na kitel khit tak ciang kum khat, no tektak a tha hat lai ta hi ciang maw, tektak a galkap pen do ding. Tua hi ciang a zo lo phamawh ding, zo lo phamawh ding, zo ngiat ding ciang kum khat, kum nih, kum thum bang sawt to ta, kum lina bang hi le bang zong ei pen gam hoih lohna sung pansan a a khangkhiat, tawlan i i sem hang a, una a hoih lo, a hoih lo sung pansan a a khangkhiatte hi ciang maw. Tua hi ciang kipawlna tuamtuamte hi zong, lanakai hi le zong, lanakai tuamtuamte hi zong, i kei le zong, a sung mah hi zong maw. Tua lang khong na mu ta ciang hi kum 5 sunga nang i phiatcawhnate le, tua khit ciang khangno khat ahihna tawh nang i hi tawlan i na muhkhiatnate. Kum 5 bang hi ta hi ciang nang pen, nang i level pen maw, a masa pen hi ciang hi ding, hi ciang hi ding, hi ciang hi level tawh om ding hi maw. Tu laitak na level, nang i khanza chet le, nang i ngaihsutna, nang i muhna, tua khit ciang tawlan i le, mapi machine a pau in me, ci ciang ya de, tuni dong cei mah ka lung kiat vet lo ding, ahi kei le zong mipite tunga maw, mipite i support na, hi PDF Zoland hi zong, tua khit ciang hi Zomite i tawlan i muhna le, tawlan i sepna le, mapannate hi zong nang i muh dan a tawm khat nong gen thei ding, hi kum 5 sunga na phiattanate maw. Lo lo la ka yin phun ding hi le, tuni pen. Na aw kiza. A kiza hia tun? A kiza ta hia le tun? Tu za ta, kinga ta. Oh, connecting to audio. A lai hat pha lo ya connecting ci zel maw. Kiza tai ni. I kong gen hen hi teng na. Mihing khat hihna tawh hi lai hi pen mate. Bang hang sep huai. Cini mihing khat zong hi tuan kei, ei gentehna ei Zomi sung mang hi leh a tamzaw Christian bata cini maw. Tua hi na Christian te pen hi leh pen thuman a deih vive hi ve. Tua tawh kizui a hi leh ei Christian te bang hi leh ei etna maw. Ei upna tawh gen etna hi leh pen ei Christian te hi leh pen thuman bek a kideih a kipaipih ngiat ei cianga i tawlai i zong mate thuman lo ei cianga a thuman nading a thuman deih ei cia i do ding pen i do ding pen ahi ding maw. A hang pen en leng hi a tamzaw pen en ding ci leh hang Yakhai lam khong en leng ei Christian tam lo maw, Buddha bata ci dan khong bek hi na a tamzaw. Hi na amau pen Buddha bata hi na amau a vek vua thuman deih ina tua tawh kizui a thuman deih ina a vek vua kilungtuak ina kilungtuak ina va do uh cini maw. Tua khit ciang ei bang hi leh Chin Pyine sung bang hi leh Christian vive kici pong ina kilungtuakna om lo maw, kilungtuakna om lo. Tua ciang i Pasian a masa pen a Pasian bang kikoih ina a hiang ei upna tawh kituak lo a bang ci dia thuman a kiding lo maw. Tawlai hi pen thuman deih a a ding ding ei cianga thuman deih te a ding, ei Christian te a ding pen a ding tak mahmah tawlai hi. Ina tua zong kigen gen cini ina a ngaihsun thei teng pen ngaihsun thei ina a ngaihsun thei lo zong pawlkhat om a hiang ngaihsun thei napi in a lunggulh vet lo zong pawlkhat om ina tuate bang hi leh kei muh dan bang hi leh bang ci dia amau i kong biangah galkap ten amau i kong dai kha nai lo i cianga phamawh kei ko khiang hi kha nai kei lel a cihna tawh ong paisan zong mi tampi tak om cini maw. Paisan ka cih ciang tawlai i sungah ong pau wan lo mi tampi tak om. Tuate bang hi leh i bang lungsim nei hiam cih pen ken dong nuam cini. A lungsim uh pen ei sanggamte khat without then ong thahsak khit uh ciang lungsim na pan ding maw, a kei leh ei mi hi zaw ding ka cihna maw. Ei mipi it taktak, gam le nam it taktak hi leh pen tun i gam ah bang hi leh i gam cina i kei ni ei Tedim gam ciangciang ah bang hi leh without then i ong thahsak tawm nawn lo ei ve. Tua hi na a ka mun mipi ka it, Zogam ka it, ka hung ding ci ci napi in bang hang i mipite hi zahta nuntakna mawhna nei lopi nuntakna a nuntakna uh tampi tak kisum khin bang hang ka gam ka lei ka it, ka mipite ka it ci ci in bang hang tu hong tak pau wan thei nai lo hi hiam. Tua zong ngaihsut huai maw, ngaihsut huai sa ing. Tua ciang hi tua lai hi pen bang hang hi anashin san hi pen bang hang do huai hiam ci kei i muhna lian bel kei na lai khat ah ka simna khat ah bang hi leh a kigenna a kiatkikna tua ka muhna khat bang hi leh ei Kawlgam sungah pen pha tampi tak piang cini nek le dawn ei zong tampi tak piang ina a hiang ei Kawlgam sungah nek le dawn a tasam mi tampi tak om khatna tua. Tua khit ciang mipil misiam tampi tak om a hiang ei Kawlgam sungah kizang lo. Kawlgamte bang hi leh mipil vive ka ci ciang khuak hat vive maw, gamdangte sang khuak hat zaw a pil a siam zong tam zaw a hiang ei kizang thei lo. Ei Kawlgam sungah kizang thei lo. Bang hang hiam cih leh ei Kawlgam sungah ei sanit hoih lo ei cianga Kawlgam sungah kizang thei lo ei cianga gamdang va tungin gamdang khawngah mi gam, ei gam kipuah thei lo ei cianga mi gamah va omin va puah suak ding ei ve. Tua suak ding tua khit ciang ei gam lian bang hi leh ba van manpha ei zong mate sui khi singa kipan pademnya kipan tampi tak a piankhiatna gam hi na. Ei gamah sui khawng tampipi piangin a hiang ei ama ei gam miten tuate tawh kizem kha lo maw, gamdangte va kizem. A gen nopna pen ei gamah ei gamte ong deihsak nam lo, gamdang a va zuak cih dan. Suak ding hi ve. Tua kipan ngaihsun ding ci leng ngaihsut ding tampi tak om. A pil a siam tampi tak om. Ina bang hang ei gama a pil a siam ten ei gama mun hong sat lo. Tua ngaihsun ding ciang en ni a ngah lo hi pah lel maw. Tua ciang ei Chin Pyine ei zong ei Zogam sungah zong mipil misiam ci ni mihau tampi tak om. Ina a hiang gamdang vive tung. Tua pen ei sanit hi hoih lo hang ei ana shin sanit hi lo ding ina ei sanit pen democracy ei zong kumpi hoih khat in hong uk le ana shin hi lo dingin, ana shin sansan hi lo dingin a, kumpi hoih khat in deihsak taka hong uk le ei gam pen bangzah taka khangto ding cih pen ei en zong ngaihsun thei ding mate. Tua hi na, tua ngaihsun ding bang hang do huai cih pen tua tenga kipan en toto leng zong kithei ci ni maw, a thei ding ten thei khin ta. Tun tua lai zong kum 1 kum 2 hi nawn lo, kum 5 bang hi ta. A ngaihsun thei ding ten ngaihsun thei ta ding. Ina a hiang bang hang do ding, do lo ding cih bel ei ngaihsutna, ei lungsim level tunga kinga ding mate. Ei lungsim ah ei banga ei nopsak nang ding bek i ngaihsut a le zong bel pawan lo ding hi ci ni. Ko zong ko i bala ko i nopsak na ding a ngaihsun hi le ong ko zong tua lai i sem lo ding maw. Tua lai i ka sepna uh pen ko nopsak na ding bek hi lo. I bang hang sem cih pen ei muh tiktek a i sanggamte khat hong kithatsak ding. Ei kei zong ei muh tiktek a i sanggamte ci kei ni. Ei bang hi le Zomi a it vive eite i Zomipihte khat hong kithatsak, hong kibawlsiatsak hi le no en maimai a gei pan khutzep a en ding maw, ei kei le video sai a om ding maw, bangci ding, hun ding maw, tua hong hi ta maw, ei dinmun pen. Tua i cianga hi tua lai pen bangci dia, khutzep a en maimai ding maw, tun inn khawng kihal, mi khawng kithat, tua ciang ei Zomi le Zomi kikhia a, ei Zomi le Zomi, Zomi it kici cin Zomi le Zomi kikhia ina, bangci dia, inn kihalsak cih khawng, dalan cin, dalan dan lulu dan a om ina a lawmte, galkap a langpangte va khia, Zomi itte mah in va khia, a Zomi itte mah in a Zomite va khia ina, tua ciang a withdrawal ten tuate va that, va man, va bawlsia cih dan khawng en leng pen na kisa mahmah maw. Tua ciang zong koici dia gamdang khawngah dena siamahte cih dana mate gamdang khawngah bangci dia khangnote a kibawlsia zong tam mahmah. Ina i gam bang hoih hi zenzen le hi khangnote pen ei gam sungah pilna sin ding, amau i kum zahzah tawh hi le pen pilna sin ding gual hi lai maw, tan 10, tan 9, tan 10 a kah ding gual hi lai, college khawng a kah ding hi lai. Tua hi napin i gam hoih lohna hanga, nek le dawn kicin lohna hanga le innsung haksatna hanga gamdang va pai. Ina tua hanga bawlsiatna va thuak, a thuak loh dingpi uh maw. I gam bang hoih hi zenzen le gamdang zong a pai, va pai a kul lo. Ina gamdang zong pai a kul lo hi tengah nuamtaka mate sang khawng a kikah thei ding hi na, amau gamdang va pai. Tua pen ngaihsun le hang ei gam hoih loh man hi na, tua lang huai, do huai cih taka do huai thu khat suak thuak ding maw. Tua hi na, ei gamdangte, gamdang paite zong ci kei ni. Ei Kawlgam sung bel a veka pai khin zo khangin ei paina ciangciang ci ni ei Tedim khuahuam ei zong mate, Kawl lam ciangciang ei zong pai ding ci le hang, lamkim khawngah buk neuneu tua kilam a om, i mipihte tam cih taka tam. Tuate khawng bang hi le i et ciang na kisa mahmah e. Manga ei hi zawh, ei hi theihpih ding pen bangmah om lo ci ni maw. Ei hi theihpih ding tua lai hi sungah hi le ei zong khasum sang hi lo. Ei nuntakna pia kipai cianga khasum kisang lo. Ei hi theihpih ding pen amau i ei gam i lot lai i ngah mengmeng na dinga ei mapan theihna tua bek om in khawng i muh ciang pen ui bele hite khawng hehpih huai kisa lua bang ngaihsutna khawng ang pai kei. I gam a hoih bang hi zenzen le hi naupangte ei zong hi innkuante khua sungah inn le lo tawh om thei ding mah hi ven maw cih ngaihsutna kinei. Kikhasia, ci ni ei zong, inn, ko bale PDF Zoland sungah yebawte ei zong mate, siate ei zong, a kuamah peuh ei zong, pawlkhatte bang hi leh inn le lo a nei nawn lo zong om maw. Tuate khong bang leh ko inn le lo ka neih loh hang ko a dinga tawlai a sem hi lo kei uh cianga, inn le lo a nei lo, ka neih loh hang ko tuate tawh buai nai lo, buai nai lo ci phot ni, i gam hong hoih limlim leh cih tawh i gam a ding mah a kipang hi ciah i gam hong hoih photphot leh inn le lote bel phamawh kei. Tawlai sungah ei i deih lohna i lakkhiatna bekbek bangmah hi zo kei zongah ei i deih lohna i lakkhiat bekbek zong tawlai a sem khat cihna tawh lungkia lo mah. Bang ci inn le lo khong mah neih lo ciang amau tha ngah san, tha ngah san, a tha ngah san zong om maw. Pawlkhat hi leh, pawlkhat bang hi leh a lungkia ding e ve, kei bang hi leh amau khong bang kei ciang ka lungkiat ngap lua ci ni. Mihing ei cianga lungkiat nang bel tam kinei lua ina amau khong in ciang kei ama muna kei bang hi leh ka lungkia takin ci kici. Ayang amau hi leh pen lungkiat sawm lo. Bale. Kei in bek nauh sung hi ding ina midangte bangmah cih loh nang kei in ken ka tawlan ngiat kul ding. Ci lungkiatna nei lo in tua thasanna nei kik zaw. Tua ciang mun dang khong bang va pai leng ei Tedim miu, Tedim ciangciang bang hi leh, a heh huai ci ding, a khasiat huai ci ding hiam, thu khat ah bang hiam hi ci leh, ei Tedim nung sung mang, nungkum sawna hi leh Tedim khat vei kikap veve. Tua bang hi leh, galkapten inn hong hal pah ina. Tua bang hi leh, mipi lam pan pen gensiatna tam lua maw. Gensiatna ci ni, a mi khempeuh bel hi kei ina. Ong kap, ong pandah lelleu cin inn khong kihal lo ding hi ven ci. Maw inn khat le nih ong halsak pen na kisa mahmah e. Na kisa mahmah, a hang mun dang khong ah va pai leng, bang cia, hua lam khong ci ni, Kachin ne lam khong ei zong mate. Tua ciang ei hi tengah na khat i tun baih theih ding, ci ni Tedim pan i tun baih theih ding, i et theih ding bang hi leh Pidawta lam khong va pai leng. A inn uh, a innte uh a vek a kihalsak gai ve a tam zaw maw. Kihalsak gai hi na, hang mipite bang a i tawlai yebawt, tawlai PDF te mawhsak lo uh. Ina, tua tung pan amau mipite in a thalak kikna uh pen, aw, hi dan ei leh, en i inn i lo teng kihalsak hi nei te, en bangmah nei nawn kha ngei, PDF te gensia ni ei, amau hang hi ei cih, tua dan lungsim ngaihsun lo ina. Ei ang kihalsak hi nei te, i sum piak tawm lai hi maw. Tua lai a ei i pawanna tawm lai hi, hi sang thahat zaw ding mate. Hi sang a tam zaw piak sawm ni, tua hi leh i, tua lai tamate zong hat ding mate. Tua lai sungah pen, a mihing zong kisam, a sum zong kisam ei ca tua. Pawlkhatte bang, ta nei lo ci ni, a tate uh, a kizang thei lote bang hi leh a sum a pai tawh ong pia khia ziahziah, pia khia ziahziah maw. Tawm, ko i panpih, kong panpihna uh tawm lai lua ei ve maw. Lenet, na lenet khia yan uh, tawm lai lua ei ve maw cih tawh ngaihsun. Ina hi sang ko ong panpih zaw lai le ung, no zong thahat dingin galkap teng zong lau ding. Cihna tawh panpih ziahziah tua ciang tanu tapa neiten bang hi leh, a kum cingte maw. A kum cing nai lote bel PDF sungah kilet khan lo, a kum cingsate bang pia khia phial. Ka tanu ong pau hen leh, ka tapa ong pau hen leh, thahat nute, PDF te thahat nading mah deih uh mate. Tua hi na en i pawlkhatte bang hi leh, tua dan an tuate bang hi leh Kawlte maw, Kawlte, Buddhate ci ni. Ei lam bang hi leh, pawan ning ci thara bang hiam ci leh, lai sung pan ai zong vete, bale, fan khong, fan sung khong zong ina, live khong luan in tua ciang video khong i ten ciang a, comment ei zong, kammal a ang paupih zong om ina. Tua ten bang gen uh bang hiam ci leh, na do do hang zo kei nute ang ci maw. Na do do zong zo kei nute, galkapte bei kente ci. Man mah kizo lo ding zong bei lo ding. a bei loh ding pen man mah. A hiang i bei bel bei thei lo ding maw. Gam khat i galkap ei cianga mau bel bei thei lo ding hi mah. A hiang en ei ni a, ei mun tek Chin Pyine bang hileh en Chin Pyine bup la zo ding, theng zo ding, galkapte paisak nawn lo ding. Tua Yakhai lam ei zong amau ei mun tek, ei mun tek en la khin peuh le hang galkapte ong pai thei lo na dia nang zo peuh le hang mate. Ei ni a teka en i mun la peuh le hang galkapte zong thanem ding. Thanem ding bek hi na a hiang amau zong bei tuan lo ding maw. Ei i bei lo mah banga amau zong bei tuan lo ding. Galkapte pen a thanem tektek ding bek. Bang bang ei zong leitung a bei phial zong bel galkapte bei lo ding, tua bel en zong i theih mah. A hiang a bei lo ding lam mu thei gige bang hang do. A hang pen do limlim le hang mate. Ei thahat peuh le hang galkapte bei kei zong amau a nem e uh, a nem e uh. Tun a golpi tak bang hileh ei thahat le hang a nem uh, a nem e uh pen neu saksak, neu saksak le amau zong lungke lel ding mate. Tua i cianga do huai hi. Hi Zo hi, tua lai hi pen Zo kei ni, bale Zo kei ni a ci hi lo ina, a Zo ding la hi lo. Kipan kei un ci lo zaw in mate. Na kipatsa veve uh a tawp dong tun sawm un. Tua ciang kipum khat theih nading mate. I kipum khat kei zong a munmun, ei galkapte a do lian bang hileh ei Chin Pyine sungah PDF Zoland bek a om hi lo mate. PDF Zoland bek a om hi lo. Phoisi tuamtuam om, PDF sungah phoisi tuamtuam om ina, a koi mun, a koi munah mate. Kipawan thei. PDF Zoland bek a ang pawan un cihna zong hi tuan lo ina. Galkapte a do limlim. PDF Zoland in pen galkapte a do limlim tawh kibawl i cianga maw. Tua i cianga nang zong koi mun, koi munah, koi tenga pai ding, ngaihsun ding ina, galkapte a do takpite kiang mah na pawan theih ding mate. PDF Zoland lian bek ang pawan in cihna zong hi tuan kei, nang i lunggulhna, a hiang nang i lunggulhna zong hoihtak na ngaihsut kul, thu kan masa ding mate. Phoisi khat pen a minthang mahmah hang, a thu hoihtak kan phot ding ina, galkapte a do takpi mah hiam mate. Galkapte a do lopi khong va pia kha le hang, ei supna hi zaw ding ei cianga, i om omna, i piakkhiat ding ciang ei zong mate thu hoihtak kan phot ni. Tua ciang tua lai hi zong kum 5 bang hi ta, tua sungah kilamdanna zong tampi tak om. Ina mipi lam pan ei zong i omna i mun i phual ei zong mate, si lam ei zong kilamdanna tampi tak om. A hiang, bang ci dia, tua lai ei mipi, ei Zomi sung lian bang le tua lai sungah pau mu, sum lam pan ei zong mate ki a ne lai lua ci, sang tawm cik khat pen i khan zaw deuh le hang. Tua hi za a ne nangawn zong PDF Zoland hi ciang tung zo hi ven. Hi sang tawm cik khat ta khan to lai leng koi za ang tung to lai mate. Tua lai pawlkhatte bang le tua lai kum 5 ang tung ta cina, pawi dan lulu dan khat ang lungdam kei pong mawk ci ni. Tua pen tua lai kum 5 cin pen en ei a dia bale, tua lai i sep zawh zawh. Tua lai tamate a dinga bel i tua lai kum 5 bang cingina i hi ciang nong ka nungtak uh. Ka nungtak uh, tua ciang hi ciang nong ka pawan thei uh pen ko bel angtang maw. A hiang pawlkhatte le bel kum 5 bang cing ta cina, nui kei pong mawk uh e, pawan mu, pawan na la nei lo in ana teng pen amau a nuam kei maw le cih nop huai kek phia le. Tua hina, ko hi gam sunga om khangnote hi zong mate, tua ten zong tua lai kum 5 bang cing ta ina amau zong angtang ding. Hi a pat pan tu dong mah a kipau in ei ca amau zong angtang ding ina, mipite lam pan hi le bel, bang ci dia, na angtang kei un la mate. Ka ci ciang tua lai kum 5 bang pai ta angtang huai ta kei hi lo zaw ding ina. Tua lai kum 5 bang pai ta ve, i khangnote gim ta si in cia hi sang tam zaw pawan leng hi lo ding maw. Amau zong a nu a pa uh ngai ta ding a, innkuanpihte uh ngai ta ding ei te en zong tampipi pawan leng hi lo maw ci lama ngaihsun zaw ding. Ina, tua ka ci ciang pen khuaina hi lo zaw ina, gam sungate bang hi le, galdo sia le cianga gim ta, tawl ta, kitawl ta ina, mipite lam bang hi le ina in lum lo lum a om ina, a kum i galkapten bangbang ci kei nak le kum 10 bang pai to zong a phamawh sa lo ding, phamawh sa lo ding zong om maw. Tua hi in ah gam sungate hehpih huai ta. Te, i tagual, i tagual zong om ding, i tugual zong om ding. Tuate hehpih huai. Thosa nuai khawng ah, ei zong guahzu nuai khawng ah, phalbi lai bang hi leh vot cit a, vot in tua nuai khawng ah vot mah ta se leh gal do ding a mah leh, uitawte do ding a mah leh, a pai tantan khangnote i ciang a hehpih huai ta maw. A kum uh tawh zong kituak lo a, a ngaihsutna uh zong tam lua, a ngaihsutna uh zong, CBC muh zong tam ta maw. Tua i ciang hehpih huai ta. In ah pau, tampipi pau an thei leng cih ngaihsutna cimcik khat nei leng mate. In ah tua hi in ah pau an khawm ngeingai ni, kum 6, kum 7, kum 8 cih bawl toto nawn, bawl toto sawm nawn lo in mate. A hi mengmeng thei dingin, i zawh mengmeng thei dingin, i omna tek pan gamdang a om khangnote, nu le pate i zong mate. Hi, minam makaite, minam makaite zong. Makaite ei zong, tua ciang hi ei Kawlgam sunga omte ei zong mate. I omna tek ah hanciam ni, Kawlgam sungate bang hi leh a tamzaw, galdo ei zong, galdo ei ciang a mate. Amau bel neih le lam, sum le vai bangmah nei lo ding. Amau a nuntakna uh pia khia ei ciang a bangmah nei lo ding cih telsiam ni in, tua ciang gamdang a om u le nau, nu le pa ei zong, siate, makaite ei zong mate. Ko gamdang a om le lungsep lel ci lo ding in ah, ka mipihte a ding, Zomi it vive ei ciang a, Zomi Zogam a it vive ei ciang a, ka mipihte a ding, amau man teng a nuntakna luangkham liang a, democracy, ei gam nop nading ong hanciam uh ei te, ken zong hi teng pan neih le lam tawh, neih le lam tawh, sum le pai tawh ei zong mate, tua tawh kei zong pau en ning ci a i ngaihsut theih ding mate, i khangnote zong i khangnopihte hehpih thei in mate, tua ciang nu le pa ei zong, siate ei zong, i tu i tate, khang lai ding i tu i tate ngaihsun in, tua lai ah pau an ciat leng tua ken hong gen nuam ing ei. Lungdam i leh, khanu khat ahihna tawh maw, tuni kum 5 dong cei, tu no na muh theih pen hi leh gigi bek hi dia maw, tua hiang a ground a om PDF te bek tham lo, PDF te dan a mah, Sakama te a kido maw, Sakama te a kido, phuesi tuamtuam, tua PDF tampi tak a kiom maw, tampi tak a kiom, tuate in dia ci dan a, a galkapte ci ma dong ceng bei lo di hi ci. Hiang a, a bei lo hang a tuni dong ceng a thau nem semsem. Tua kici a phua lo bang hi leh gal kido taktak ci a pen amau pen lel ci tak a lel. Tu hi PDF Zoland nu a, Thangmual mate. Tua ia Kennedy town a kidona bang hi leh zong a galkapte in leh te mi bang lo e maw, an kham lo. Tua kici a en leh zong a mi bang meme lo, zong a lungsim zong kicin me lo. A te tawh kite ci a khai ci tak a kikhai e. Tua amau galkap sung a lobby kha bang hi leh pen, tua PDF te tawh amau pen PDF Zoland ci zong thei lo in. PDF te leh tua hi, a minthang mahmah khat mau hi leh khasik ngaungau e. Galkap gambupi a dia a galkap hi Sakama galkapte maw leh PDF te kina khai tak e. Minta mintamite leh hi a yuyu na khatte tawh kikhai dan a maw. Longwa mu ne mi kua cha de ci maw. A mel mahmah tua hi ci a van leh na a zak a kipan mate. Tua hi ci a PDF Zoland tu ei Zomi sung bang hi leh pen minam makaite hi zong pawltin tak a hong gen ning e tu laitak. USA a hi ta leh zong gamdang tuamtuam a hi leh zong minam makaite in zong tua community minam makai ci ci a pen community makai ci ni maw, community makai hi leh man zaw e. Minam makai ci a pen deihtak a na khatte hi lo hi ci a. Tua hi ci a community makaite in zong hoih tak a mah bang ci di e hi tawlai pen 100% a panpih ngam nai lo maw. Tuate hi zong hi tak a in leh te tu gualzawhna nei leh pen i vekpi a dia. Tua kici a ei gamdang khawng pansan a inn lam khawng ciah nuam leh gam hoih leh pen i passport khawng tawh nui a di khawng hi leh zong kiciah ciah hi leh airport a maw kitu bang a leh kha leh kha kitu ngeingai di hi lai pen a ciah tawh a pai tawh a tung kit tawh maw. Tua ci na inn lam a nu le pate hi zong gentehna bang sanggam unau khat dam leh zong dam lohna nei leh zong thakhat thu a kidel thei maw gam hoih leh. Tua hi ci a ngaihsun phah mahmah din la tua ko hi gigi ci dan a kum 5 sung pen hi lo, kum 5 sung pansan a kum 6 hi nuam nawn lo, kum 7 hi nuam nawn lo, kum 8 hi nuam nawn lo. PDF Zoland na pa nai lo no teng ဟိုဟာ စကမ လမ်းမှာ မပန်တဲတော့ အကီထွာလိုက်တာ ဇုံ တူနီတုံး ချေ ဂွါဇောနာ နေဇုံ ဟိချာ နို့တိန် အီဘက်ပီး ပန်ပြေလဲတဲ့ ဘောင်ဇာတ ဂွါဇောနာ နေဇုံ ဒီမ တော့ ဟိချာ ဒိတ်တကာ ထာဟတကာ မိနမာ ဒီမ ဟိချာ ဂမ်ဆွတ်တနာ ဒီမ ဟိချာ ဒိတ်တကာ ကီပန်ခွမ် ဒီမ ပန်ခွမ် ဒီမ တော့ ဟိချာ တူဟိ တူအာရနာ ဟိလဲ တူ ဟိဘောင် ဟိလဲ ဇုံ ဒိတ်တကာ မ တူနီတုံး ချေမ PDF ဇုံလံ ဟိ ဂမ်ဆုမ ကီအုံညက် မ တော့ ရန်ခေါင် ခါနုတဲခေါင် နမူ ဟိချာ တူ အိုလံနိုဘောင် အိုလံနိုလဲ ပဒါဘောင် ဟိလဲ ဇုံ အတာတဲဘောင် ဇုံ နုငါတပါ ဒီမတဲ့ ခါနုတဲ ဇုံ တမ်ပီပီ တူအာရနာ ဟိ ဂမ်ဆုမ တော့ ရန်ခေါင် ခေါင်နမူ တက်ချာ နွေ ငိုက်ဆွနာလဲ တော့ ဟိချာ မီပီတဲ တူငါ မ တူကုမ်ငါ ချင်တ ကုမ်ဂူ ဟိနုမ်နော်လို ကုမ်စကီ ဟိနုမ်နော်လို ဟိချာ နဘိုင်ဟတ်နုပ်နာ ခေါင်လဲ ဟိကေလဲ ဇုံ ခလနီ နရင်ဖွင့်နုမ်နာ မ နညီ တော်လှန်ရေး ဆုငါ နဆဲမ်နာ မ နရင်ဖွင့်နုမ်နာ ခေါင် အုံညက်လဲ Lawm Zam Dal in na mai na hong in la. Pawlkhat hong dong ning a. Kei muhna, kei theihna ahi zong, nang i muhna, nang theihna ahi zong, Zam Dal bek hi lo, Niang Niang, Gigi, ei teng kidong ni a. A masa in ah, tua i gensa teng tungtawn in ah, ei pen Pasian thu um Khristian te hi hang a maw. I biak Pasian Topa Jesu mahmah in ah, kei pen thuman thutak ka hi ci a. Thuman thutak a bia Pasian i ve, a bia Pasian, thuman thutak ahi Pasian a bia i ve maw. Tua mun ah kei bangin tu laitak hun in ah Pasian na a sem taktakte pen thuman lo, ngongtat, gilo, hih Kawlte i cihte zong Kawlte khempeuh hi peuhmah lo hi in ah, 62 pan a kipan a a kiluah toto uh hih anasiante maw. A do ngam taktak, a do taktakte pen tu laitak in ah Pasian nasem taktakte uh hi ci-in kei muhna hong gen ning in. Tua leh den in a Gigi in ah tun tu laitak tawlai bang a hat penpen AA te ve maw. Amau bang zong Khristian hi khol lo. Ahi hang kipumkhat zo mawk uh. Ei tawlai mah pang veve. Ei Zomite bang hang kipumkhat zo lo hiam? Thuman i cih bang hiam? Pasian nasem taktak i cih bang hiam cih na thu mun ah nong dawn theih bang un nong dawng dih uh hia? Kei muhna bel maw, thuman i cih pen ei a dingin simple mahmah. A diakdiak ei Khristian te a dingin maw, ei a dingin thumanna pidan pen bel Lai Siangtho hi ziau e maw, Lai Siangtho. Lai Siangtho tawh i kituak hiam, tua pen i pidan hi ziau. In ah tua pidan a pen a diakdiak a tua pidan a hilh ding, pidan a lak ding, a teh ding pen bel Pasian nasemte hi maw, a dik a amau Pasian nasem ka hi ci-in ah, amau le amau mahmah zong a ti a mat kipia uh ahih ciangin hih thuman pen i Lai Siangtho sungah thumanna le cihtakna te khempeuh pen Lai Siangtho i pidan ding hi. Tua pidan Lai Siangtho bu khong tawi lanlan a, Pasian pen nekzonna khawng a i neih khak ding pen bel ngaihsut huai mahmah thu khat in mu ing, kei bang ngaihsut phathuai mahmah, a lipkhap huai, a lauhuai, samsiat i tuak khak ding a lauhuai dinmun in mu ing. Hih tawlanzi sepna pen bang hang thuman ci hiam cih leh, leitung Lai Siangtho ahi lo, den a i gensa mah bangin ah, Lai Siangtho ahi lo leitung mipil gam tuamtuamte in ah Sen le Sen pen mah lo buangin ci ni maw, Malate mawhsak ahi ve. Sit-ana Sente mawhsak. Tua lai-ah en a tua a mawhte lamah pa i hih leh ei thuman i hi diam cih khat, ei le ei kisittel huai mahmah khat ahi tam maw ci sim ing ken. Kawlte na ei pau in kici om lian lo, bang ci kicing lo i ci diam. Kawlte na tu laitak tua lai mapangte pen dhamma phet dawta di ci maw. Dhamma i cih ciangin zong ei Christian te deuhdeuh ah Pasian nasemte pen dhamma a sia ci maw ha. Tua ahih manin ah hih munah a pawlpi sungah Dhamma ading, thuman ading a pang om in ah, a pang lo om in, tua kikal sungah amau hamsa sa mahmah. Pawlkhat a taisuah ding uh bang lau in ah, thuman a pang ngam lo i siate tampi om maw. Siang gen le a pang ngam pen tawm mahmah. Hih tawh kisai in ah, Nia Niang ahi zong, Pa Dal ahi zong in ah, bangci in na mu a? Nia Niang nang dong. Nu gen zaw. Kei bang Pasian thu umte a di pen, a dang te pen gen thei ka maw, Pasian thu umte a di bang hi le. အမှန်တရားသည် သမ္မာတရား၊ သမ္မာတရားသည် အမှန်တရား maw. Tua khit ciang သမ္မာတရား မြတ်နိုးa hi le ထုမှန်လမ်းမှာ တင်သည် maw. Tua khit ciang ထုမှန် sungah pen ngongtatna pha lo maw. Tua ထုမှန် na sungah pen ngongtatna pha lo. Tua khit ciang hih ngongtatte panpih teitei, ei kei le zong ngongtatte tawh khunlen teitei a hi le pen nang i Pasian thu umna ci pen kisittel mahmah ding maw. Bang tawh kibang a, kibang hia ci le Topa Jesu um mahmah in, a hiang a mawhna pen bawl lai veve ding ci tawh kibang maw. Tua dan a khawng a mu ing ei, kei bang tua hi ciang အမှန်တရားသည် သမ္မာတရား၊ သမ္မာတရားသည် အမှန်တရား မြတ်နိုးတယ်ဆို သမ္မာတရား na um taktak a hi le maw, Lai Siangtho na um taktak a hi le, Pasian na um taktak a hi le, အမှန်တရား ပြတ်သားတကာ i din ding thupi sa ing maw. I zong za ni zong thei ni na. I Min Aung Hlaing galkapte na tawlanyi kipat cil masa lam in ah khamtung kahto un. Hiang zing kim khawng a zong inn khawng hal uh ahi ve. Hong paito in ah akluai ah nupi khat naungek nei lai buan mawk uh ahi ve. Nupi a dang khat zong nupi nih buan uh hi. Tua khit ciang Tedim ah khuasung vak kim lai. Amau zong a langpan zong hi peuhmah lo. Tedim CDM, CMBC biakinn paam deuh panin ah paam a omte hi in ah, nitak vak a tung pen a innkong pan a khawlsak un ah kap mawk uh hi. Tua pa khangno pa pen tai phei in ah CMBC biakinn a delh phei lai un ah a mel nangawn, a lu nangawn a thau tawh sat zan in ah et theih loh zah ding nangawn a kap lup uh, a thah lup uh cihte zong i thei hi a. Tua bek tham lo, tun kum 5 cin i cih tawlanyi kipat cil ngingthian tak, non-violent tak sandah pia in ah a ki-om laitak in ah Naypyidaw a Mya Twe Twe Khaing pen a si masa pen ahi ve. Tu ciang dong amau thahlup mi tawm nawn lo. Sicawi a thahlup uh, mi a bang nawn lo dia bawl uh tampi om ahi ve. Hihte theipipi a bang hangin ah Pasian nasemte zong Pasian thu umten tu ciang nial ngam lo i hiam? Tu laitak i Thamada pen UN ah kua hiam cih pen denin ah i gensa mah van leitung bupi tihmatpih uh. Tua ciangin ah UN mahmah Kawlgam kusale, Kawlgam tanamat pen U Caw Mu Thun cihte zong hi in, leitung bupin tihmatpih uh peuhmah lo. Tun zong kiteelna hong bawl un ah, Tedim bang hong bawl uh ciang tua mesuai teng zong vak khia ngam het lo. Galkapte vanleng peuh zui a pai ngam bek uh hi a, leilam a pai leu zong Zomi le Zomi cihna PDF Zoland ten zong a that kei ding zong hi lo mai ci mai ni. Tu ciang dong, tuni ciang dong PDF Zoland in ah Zomite khat mahmah zong that ngei nai lo hi maw. Kisuang kei a tua ciang hanciam liang cih pen damiah, damiah taih ana luh ten ah a sum ngah teng uh ko zong tawm bang hawm ve uh a ci tawh kibang. hi in ah, hih tu laitaka Min Aung Hlaing SAC te i vaihawmna kiteelna tawh kisai tua tengah a va kitah kei a, kusale lawng ding banga me a va suai keite le tuate a na panpih a huh kei Zomi honkhat om ahih ciang tuate tawh kisai Gigi nang bangci na mu a? Muh dan hi lo pen. Kei ci gen dia le. Tuate bang hi leh Pasian thu um kici in ah, tua dan hi pen mate. Bang a, khun sian ma ci ni, a na teng ma bang hi leh, pawlkhat bang pastor te ci ni, a gensia zong hi khang in mate. Pastor te bang hi leh, bang a, Lai Siangtho tawh kizui a, bang a, tumangthang kizong ci ni mate. Tumangthang kizong, Pasian thu kigen, tua lai hong kipan. Tua ciang na tute uh koi teng a mang cih thei nawn lo. Ina, nu ku dai zong mang kik ta mate. Ina, tua lai hong kipat ciang pen mi khempeuh i nuntakna haksa tek ina, mi khempeuh i haksatna kisa lo. Kisa mah e, kisa mah. Kisa lo ya. Kisa mah. Zata. Tua lai kipat khit ciang pen, pastor te zong mate. Tua lai kipat ma, i khamangthang zong te, ei zong mate. Tua lai kipat ma hi leh khamangthang kizong ina, a yang tua lai kipat khit ciang pen, khamangthang ci, a zon ding uh mangngilh ta ci ni. Khamangthang zong lo ina, sum mangthang zong ta ci ni. Na, i, bang ci dia, thuman a hilh ding ta ta. Pasian nasemte mate. Thuman a hilh ding, Lai Siangtho tawh kizui a, thuman hilh ding a, vangam a puak ding ta ta ina. Thuman lohna tawh, bang a na tunote uh. Thuman lohna tawh na tunote uh. I, koi tengah phah na hi uh hiam, mate. Lai Siangtho tawh kizui a gamta ding pen, bang hang thuman lo pia. Lai Siangtho tawh kituak lo a, na tunote uh zong kik lo a, bang hang na matsate uh kha lo na hi uh hiam, mate. Tun bang hi leh, ko mi pian ciang ciang a bang gen ni ci leng, pawlkhatte pastor te hi zong, a khempeuh hi kei, khatkhat mate, pastor te bang hi leh. Lampi a i kituak phial zong a, lampi a kituak ina ko bang hi leh, pastor te bang hi leh, ei mite bang hi leh pastor te pen a kizahtak mahmah mate, Pasian bang a kingaihsun ci ni, ei kha nong pia amau bek mah mei ciang a, amau kizahtak, kua kua zong kizahtak, ei pawl a, ei pawl kei zong, ei zong mite bang hi leh pawl kihau lo maw. Ina ei pawl a, ei pawl kei zong pastor hi leh kizahtak. Ina i thungetna kideih ci ni. Thungetna kideih. Sia ko tuate, tuate hi bang thungetsak ve hong cia khat veve ciang kikun thei. Ei zong, male, thungetna ong phawk vo ci dan ei zong thungetna kideih e. Ei zong Christian ei ciang a thungetna kimual ci ni, Satan khong i pai ding ciang thungetna mah kizang tangtang. Hi thei le bang Satan khong pai ding ciang, pastor te ku dai a, ka mun buang pai dingin thu ong ngetsak le bang ko a ut cih taka ut ci ni a hiang hi ong hi thei lo e ciang a, lamgei khong a pastor te tawh kituah ciang sia aw thu ong ngetsak in hong va ci le hang amau mang ci dia. Neh ngam lo uh ci ni. Ei mite zong dalan nam kawmkawm uh, neh ngam lo ina. Amau ku dai in zong ei limlim tong kipattat nuam lo ci ni. Pastor te. Ei limlim tong kipattat nuam lo. Ina. A hiang, ko gei bang kibawl le ve gei khong nawk le pen, bang ci dia, pastor te hi le pen kipaisak lel ci ni. Ka ci ciang Pasian thulam kisai te ci ni. Pawl sim lim kia ta khong bang le, mawtaw zong cycle zong kiluat ina, i, tadin i ngah phial zong, amau Christian ei ciang a, kikhawm pawl sim buang ei te bang a ci ken te cin ta den i ngah khawm buang kisit lo. Christian ei ciang a mah dai ki um ei, ei le ei kimuang ci ni. Eng pawlkhat te pen muan bang a om lo mi pawlkhat om mah dai pastor te hi zong. Tua te bang le Lai Siangtho bang ci dia tua na gamtat uh mah dai. Thuman lo a na gamtat uh na Lai Siangtho tawh a kituak mah hiam ci mah dai. Tua zong pastor te lam pan hoih tak. Pastor zong kisese kei Pasian nasem a kici te mah dai. A khempeuh a zong gen nuam keng Pasian nasem a kici te. I Pasian min dai tak kei ni mah dai. Hoih tang sung ni thuman mah in a gamta mah i hi hiam mah dai tu bangin. Ei mi nuntakna hun khia ding data in, bang ci dia, mi nuntakna va zuak kei ni, Pasian thu tawh kituak in mah dai. Kalsuan to ni. Tua, in den nong den. I ei, in, neniang dena kong, tua kong dot neniang gigi na. Tua Pasian nasem te a vekpi ahi lo maw. Nga Pasian nasem a hi thuman a pang ngam lo, a pang nuam lo te tawh kisai gigin dong. Ei i Tedim khawng ah MP mekuang ong lui ta zen election bang bawl uh den ka gensa bangin ah Tedim gambup ah Ciyua osu 56 a om ah nih bek a bawl ngam uh ei ve. Sakollam le Miumah bek hin. Tua bangah mekuang bang lui mawk, lui ngam mawk. Tua ciangah tuate a ding bang zong siyung i bang a sensak bang om kei. Hiten bang lametna nei ei tam. Amau bel a gen uh teh hih kiteelna ngah leng i Zogam khantohna vaihawm thei ding hi ung ci. Vaihawm dingte in ah Tedim ah zong pai ngam lo a, a om sung uh ni li sung khawng bek zong vakkhia ngam sam lo ten bang ci-in ah i Zogam khantohna bawl zo ding uh hiam cih neniang in na muhna nong gen dia. Zogam khantohna bangmah bawl thei lo di. Ahi hanga pen amau budget khawng pen ngen thei di maw. Budget khawng pen hi kumpi kiangah hi Zomite i bang a le ko thu man di a maw, ko ong hihsak thei di, Zogam a di a tua cisak thei di. Zogam a di a tu sign in thum le li bang ong lampi le teh, tua amau ong lungkim ziau di ci dan a paulap tuamtuam tua pen upama dan a kong gen a maw, tua sign a khauh zaw zong om lai di, teng a dul tul a om nga di le, teng 10000 a nga di, ahi hanga Zomite a nek kha pen teng 100 khawng bek hi kha thei di maw. Tua khit ciang amau a pen amau an sung le, hi amau i ip sung a sum a theh na di bek ma a kigamta ken. Tua khit ciang tua teng 1000 tu gentehna bang teng 1000 nga ni, teng 1000 a bek bia Zogam a ong pia di a ci phial zong tua sumte pen mipi a sum mah e maw, mipi a sum mah, mipite i a khum mah, mipite i hi neihsa lamsa teng mah tawh ei ong leh piak kit tawh kibang e maw. Tua hi ciang amau i khut sung pansan a tua amau zong sakap mahte i khut sung pansan ngen kul lo. I Zogam pen ei le ei ko kanjama ko phanti lo ya de. I Zogam sunga sum pen tua khit ciang i Zomite i a khum sumte pen ei le ei kizel thei. San in a lam di le zong mipi sum pen ei le ei kizel thei, ei le ei kibawl thei. Ei khenna tawh, tua le tu mipi tunga a kau khum tua zah tua zah ngah hi ciang lampi bawl di hi maw, san in bawl di, camai lama tua zah zang di hi maw, ci dan a maw. Tua dan a kizel thei e. Tua amau kiangah budget khawng ngen ngen kul lo, Naypyidaw ah zong bang ngen ngen kul lo maw. Tua hi ciang amau i a pisa, hi a Hluttaw sung pansan a amau teng 10000 a ngah di hi le pen tua hi Zomi MP te i khut sungah teng 1000 khawng pen tung di. Tua khit ciang mipi sungah pen teng 100 tung pen tung di maw. Tua hi ciang nidang lai-a zong ei mi makaite hau semsem, tu zong hau zaw kan lai maw, tu zong ka cih nopna pen nidang lai-a zong ei hoih taka ne kha lo maw, ei mi makaite i minam dangte tawh kiteh ciang san in bangzah lam pia khin, lampi bangzah bawl pia khin maw. Tua in le zong kei mipi bangmah theih lo khat, tua khit ciang Zogam ah ka ten lo hanga kha le ni ong gen kitna le, tua khit ciang ka pai ciang ka muhnate, Zogam ka pai ciang maw, ka muhnate zong mundangte tawh kilamdang kikhai lua e, tua ciang gamhui sungah amau bang sem. Bang hanga tua dana i Zogam i tua zata khanto lo maw, i omna lian le pen Shinpi ne pen hi napi mi a sai i a te khanto lo zaw e maw. Tua hi hanga la ka cih nopna pen nidang lai a zong, gamhui lai a zong tua zata ne kha lo pen, tua zata mipi hawm pen ngah lo, a bik a bik a ngah lo hi cia, tu gamhui lo semsem lai hi cia, ong ngah vet lo di, mipi phattuamna di a sem di cia pen ong khem hi ziau e maw. Tua cia Kawlte pau tawh gen di hi le pen သူတို့က လက်သုံးလို့ လက်သုံးလို့မှာ အဲ့ဒီလက်သုံး လက်နှီး လက်စုပ်လေးတွေ အရိုးအဖဲ့တွေကို ကိုက်ရတဲ့ဟာကို ပြည်သူကို ဘာမှမကျန်တဲ့ အရိုးမပြောနဲ့ အရိုးထဲမှာမှ စုပ်လို့ရတဲ့ဟာ ရှိသေးတယ်။ အနှစ် အရိုးထဲက အဂုမော အဲ့ဒါတွေပါ စုပ်ပြီးမှ ဘာမှစားလို့မရတဲ့ဟာကို ပြည်သူတွေကို ပေးမှာ။ ဆိုတော့ အဲ့ဒီပါတီထဲမှာ ကယ်တို့လူမျိုးရဲ့ကိုယ်စား သူတို့ဝင်ပြိုင်တာ အခု သမိုင်းထဲမှာ ပါသွားပြီ။ အဲ့သမိုင်းထဲမှာမှ ငါတို့ စကမကနေပြီးတော့မှ နောက်ဆုံး ငါတို့ အသက်ရှူလမ်းကြောင်း ဖောက်ခဲ့တုန်းက အောက်ဆီဂျင်လမ်းကြောင်း ရှာခဲ့တုန်းက အောက်ဆီဂျင်ပိုက်ကို ဒီဇိုမီးတွေကလည်း ငါတို့ကို ဆက်ပေးဖို့ ကြိုးစားခဲ့ဖူးပါတယ်ဆိုတဲ့ သမိုင်းထဲမှာ ပါသွားမှာ။ သူပင် lungdam huai hi peuhmah lo, maizum huai mahmah maw. Tua khit ciang ei mi sungah tu laitak PDF sungah lo စကမ te a do lim le maw, kua အဖွဲ့အစည်း dei dan a nei lo maw, ka gen nopna စကမ te tawh kipawl lo limlim te hanga ei mailam ciah tangthu sungah pen i minam hih galhante pen i minam kosa a hih စကမ te a kido hi ciah, amau bang om phial kei le zong, amau bang om kei le maw, amau bang om kei le zong maizum huai mahmah di e maw. Tua ciah kei bang minam dante tawh ka kiho ciah nang bang mi Zo hih Shin State, ချင်းပြည်နယ်မှာ ချင်းပြည်နယ်က ဘယ်နားလဲ ဘယ်ပြည်နယ်ကလဲ တီးတိန် တွန်းဇံဘက်ကပါ ကြည့်လိုက်။ အော် တီးတိန် တွန်းဇံဘက်မှာဆို ချင်းညီနောင်အဖွဲ့ထဲမှာလား အောင်ကြည့်ရမမ။ အော် ချင်းညီနောင်အဖွဲ့ထဲဆိုမှမှ PDF ဇိုလဲ။ အော် သိပဲ ဟိုတိုက်ပွဲမှာတုန်းက အော် ကလေးတွေ စကမတွေကို ဘယ်နှစ်ယောက်ဖမ်းလိုက်တာ ဘယ်လိုတိုက်လိုက်တာ အမ အပက်ပီက လုံငါတယ်မ ထိတ်စစ်စစ်တယ် ဟိ တော်လှန်ရေး minam dante maw အပက်ပီက လေ့လာငဲဟိ ကြ ထိတ်စစ်စစ်ဟိ ကြ တွေ့ကြ သူ PDF ဇိုလဲတဲ့လဲ အရန်ဟိ ထောက်တွဲတဲ့ပါ အုံကလေးတဲ့ ကျမတို့ပြည်နယ်က တော်လှန်ရေးမလုပ်ဘူးလေ ဘယ်သူမှမထွက်ဘူး ကြည့်လဲပင် maizum huai mahmah e maw. တွေ့ကြ tu hun laitak hih khangnote na tu na tate uh tua makaite Mekong luite i a nu le a pa, a pate bang deihtaka kan le teh. Ama ei mi pen tawng peuhmah hi ciah kinai lo om lo di e maw, kinai lo om lo di, kinai peuhmah di. Tua hi ciah hihte in nuntakna a piak laitak gal mai a, thau i thau tan mai a, gal mai a nuntakna a piak laitak nu Mekong lui a na bah ngam mahmah zong Kawlte pau le အချက်မရှိဘူး ရှက်ကြောပြက်နေတာ တကယ့် သူတောင်းစား သိရမလား။ လူထုကနေပြီးတော့မှ သူတောင်းစားထက်တောင်ဆိုးတဲ့ ဓားပြဖြစ်နေပြီ။ လူထုက ဒီ စကမကို မကြိုက်လို့ အာဏာရှင်ကို တွန်းလှန်တိုက်ထုတ်နေပါတယ်။ လူငယ်တွေရဲ့ရှေ့မှာ ကိုယ့်ရဲ့တူတွေ တူမတွေ ကျမတို့ ချင်းလူမျိုးတွေက အရမ်းကို နီးစပ်ကြတယ်။ ပြီးတော့ လူနည်းစုလည်းဖြစ်တဲ့ခါကျတော့ ဘယ်လို တယောက်နဲ့တယောက်ကလည်း အရမ်းကို close ဖြစ်ကြတယ်။ ပြီးရင် အမျိုးတွေ တယောက်နဲ့တယောက် အမျိုးတွေ ပြန်ယူကြတာဆိုတော့ အမျိုးမတော်တဲ့လူက ခပ်ရှားရှားပဲ။ ဆိုတော့ ကိုယ့်အမျိုးတွေ ကိုယ့်တူကိုယ့်သားတွေက တချို့ဆိုလို့ရှိရင် တူလေး အကိုရဲ့သားတောင် ပါသေးတယ်။ ညီရဲ့သားတောင် ပါသေးတယ်။ အဲ့ဒါတောင်မှ သူတို့ကနေပြီးတော့မှ ဒီမဲကုံကီလွင် ငမ်လင့်လေမော် မဲဖွင့်ပြီးတော့မှ စည်းရုံးရေးဆင်း ငမ်လင့်လေ။ တော့ကြ သူတို့နာမည်ပါတာကိုက PDF ထဲမှာဆိုလဲ PDF တွေက တယောက်နဲ့တယောက် ညီကိုချင်း စကားပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တောင်မှ ဒီ PDF ချင်းချင်း စကားပြောရင်တောင်မှ သူတို့မှာ ရှက်ရတယ် သိရမလား။ ပြီးကြလို့ရှိရင် ဒါမှမဟုတ်လဲ ထောက်ပို့ထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်လဲ ကျမတို့ ထောက်ပို့ထဲမှာဆိုလဲ သူတို့ ညီကိုမောင်နှမတွေက ဒီလိုမျိုး မဲထဲမှာပါတယ် flyer ကြီးနဲ့ ထွက်လာပြီဆို သူတို့မှာ အရှက်ရရတယ်။ ပြောချင်တာက အရမ်းရှက်ကြတယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ အခုချိန်မှာ ပြည်သူကနေပြီးတော့မှ အခု မဲကုံလွီတဲ့ဟိဇုံ မိပင်းမော် သူက ဒင်ဂီဂီကြည့်တနာ ဒင်ဟန်ကြည့်တနာ အမ မိပင်းပေါင်ငမ်လို့ဟိကြ အမကို ပန်ပြေဟိပြုတ်မှာလို့ ပေါင်ငမ်နိုင်လို့ဟိကြ ပေါင်မှာ အပေါင်နိုင်လို့ပဲ နိခဏီကြ ဟိခန်နိုတဲမော် ဟိဂါအဒိုတဲ ဟိဇုံဂါဒိုလို့ အင်လမ အနုံအုံ ဟိကုမ်ချင်နိုင်လို့တဲ ဟိဇုံ နိခဏီကြ တွာဝင်း တွာဝင်းလာရ တွာတဲ မဲကုံလွီတလက ကကဲနုပ်အုံပြုတ်မှာ ဟိပဲ ဟိကိုကဲငမ်လို့ဟိကြ တဲကြ နုလဲပါတဲ အပန်ပြေတဲဇုံမော် တွာမဲကုံလွီတဲ မိုက်ဖာဇုံ ဇုံတဲဇုံ ဟိခန်နိုတဲ နိခဏီကြ တွာဝင်း တွာဝင်းလာရ တွာဂဲန်တဲနာဘောင် ဂဲန်လဲ အော် တွာဝင်း တွာအင်းပန်ဆာနာ တန်ထူးဆုံအမော် တွာဟိလိုက် တွာဟိအင်းတဲဟိလိုမော် ဟိနုဟိလိုမော် ဟိပါဟိလိုမော် စကမတဲ အပန်ပြေကြည့်ကြ ဂဲန်တဲနာလဲ ဥပမာနာ Meisa di hi cia zong a meisa di khat na, na nu na pa kua hia, na tu na ta kua hia ci a meisa le zong tua gentehna tawh ong meisa di ahi ve. Tua hun lai a, tua kum a, tua sakam a hun lai a Mekong lui de na theihna tua pa tua nu e, a ta e, a tu e, a sanggam e, a tua i an unau hi e, tua dana maw i ven. Mi khat a theihna di a kikaikai khawm in tua hun lai a tua a sem ping e a ta ci dana kigen thei hi cia maw. Tua i cia na tu na ta khat na maizum huai mahmah di. Tu lai ta Mekong lui te pe, Mekong lui te hi zong minam a di a khantohna di a bawl di te hi zong လုံးဝမဟုတ်ဘူး, man vet lo di, ong sem pi vet lo di maw. Tua hi cia hi a comment khat mu e dia maw, tha ngah mahmah ing e. Kachin te hi zong, Deh te hi zong, Beh te hi zong kum tua zahzah kido khin a, bang hang le amau i phattuamna om ci tu ulang no tua e le bang ci dana dong di. No kum 5 sungah ဘာမှနင်တို့ရနိုင်မှာမဟုတ်ဘူး. နှစ်ပေါင်းများစွာတွန်းလှန်တိုက်ထုတ်နေတဲ့ ဟိ ဒယ်တဲဟိဇုံမော် ဟိ ကချင်တဲဟိဇုံ tua bebe tua i un zong sawt to ta i cian a tom thei thei in gen nung in maw. 1948 kum in ah Kawlgam in ah suahtakna a min in ngah maw, လွတ်လပ်ရေး. A hiang in ah 49 cian ah KNU hong piangkhia pah. 62 teh KIA hong piangkhia pah. Kum 60, kum 70 man mah. A hiang tu tunga နွေဦးတော်လှန်ရေး pen kibang nawn dek lo ve. A paukuai hi ta in ah tu tunga နွေဦးတော်လှန်ရေး kum 5 sunga SAC မင်းအောင်လှိုင် te i thuneihna koi ciang, thuneih zawh nawn lohna koi ciang cih pen Kawlgam bup ah 30% kim ciang bek ah thuneihna nei zo hi. Tu laitakin martial law ci-in ah galkap ki-ukna ci-in ah a ciapteh uh myuh 63 ah amau i thuneih zawh vet nawn lohna, Cakhai pan myuh 13, 14 papa phot ahi ve. A thu bek mah ahi ve. Amau i thuneih zawh nawn vet lohna, Sagaing Taing pan pawlkhat pa Chin ပြည်နယ် panin ah Paletwa, Matupi, Matupi pa kei in ah Mindat, Kanpetlet, Tedim, Tonzang bang pa ta zen ahi ve. Hihte ah amau thuneih zawhna om nawn lo. Kachin gam ah amau thuneih zawhna pen tam nawn het lo. Tua ahih manin ah kum tampi a doten zong a zawh loh, no bang ci zawh ding cih pen hatah, bang a senci hi lel maw, paulap hi ta. Tua tawh kidungzui in a lian a niang i gen takin ah khangnote in zahtak a mapang a, thauhpuhten zong a inn a lo zuak liang, sum lei tawi liang mah in a panpih kei a, hih kiteelna ciang hong lut lawmlawm uh pen amau angsung sangin ah i mipite mahmah ana zo lo zah ciang dongin ah hong om uh pen mipite in ah Zogam bup in khasia mahmah ding hi cih pen zong khasia mahmah khin ding banah kua hua la lenlen i la bangin leihpi a lung taktak mah ding uh hiam, ki-awi taktak mah ding uh hiam cih sim lo a dang om nai kei. A hiangin Pasian hong ompih toto ding, a phi hong paw toto ding maw. Tua khit ciangin ah nidang a kum tampi a dote thupi peuhmah nuntakna zong tampi pe khin un teh, pe khin uh. Ei vui phan mawkmawk dingte, kei, KIA te, KNU te, Palawng te a kipan hihte ei vui phan mawkmawk ding lo. Amau pen phulum banga phulum phul nang lei khan petlet bangin ah tutung tawlanyi ah KIA bangin tawlanyi teng deih takin tawlanyi a phoisi teng mang panpih deih takin ah ong makaih uh. AA in zong tua bangmah tu in ah PDF Zoland bang tawh i cih thu bang a gen leng Alliance ci-in ah mahamei tampi tawh i Hi ciang i pawlkhop theih pen Zogam tamai, Zogam history tangthu ah a lamdang mahmah hi. Tua dena comment te pawl in bang cia ngaihsun hiam cih leh tua dan namte na no bek kimuang lo a, amau bek kimuang lo in mi teng pawlpih kawikawi ci mawk. Tuate pen a dawn a zong dawn tak lo hi mai hi. Hi ciang i tun zawh e tawh ma mei hang a Chin i nawng tawh hi a tun SRA ahi zongin ah, KIA tawh ahi zongin mi pian ah Yaw te a kipan Kali PDF te hi teng tawh ma pangkhawm thei PDF Zoland pen mazang mahmah hi cih ding sim lo a dang om lo hi. Tua khit ciangin ah Chin le Zomi vai no zong kupi un la. Chin i cih pen Mangkangte 1914 khawngin hong tun uh ciangin ah Chin State, Chin Hill cih tawh hong pan to un ah ei pen tua in ah Zomi mah zong kici thei mai. Colonel Khen Za Mung in bel ko un lai nei mi kici ung cin. Ke Zomi i kici zong, Chin i kici zong kilamdan nam lo. Ei le ei Zomi a kici hiang a min Chin hong ci zong buai nang mah mam lo. Chin zong hiang, Zomi zong hiang cih ding hi lel hi. Sente pen en Sente ci hiang a, amau Chinese kici a, Japan te pen en Japan te ci hiang a, amau Nippon te kici a, amau buai dek suai lo hi. Sente pen ei Tedim lamte bangin ah Sente i ci ei ve. Kawlten Tayoh ci, Falamte bangin Taluk ci. Ia Spanish te bang Chinu ci. Tua tawh buai ding hi peuhmah lo, i hihna pen i hihna kuamah piak theih loh, min zong deih aw kei lai inteh. Tua cia Chin le Zomi cih khawng tawh zong buai ding hi lo. Ei le ei Zomi min Chin hong cih le zong Chin State mah world recognize hi. Chin hong kicih le zong, oh, nga do a Chin. Ko le ko pen Zomi kici ung ei. I lungsim sung i koih dih lel. Tua khitte i Zogam pen dena i gen lakhin hi leng, i Chin State lakhin hi leng, Kawlpi pan hong khak uh ahi zongin ah hamsatna tampi om cihte, i Zogam pen hoih lua hi, hoih lua mahmah hi. India lam pan i deih teng la thei lel hi hang. Antang Yakhai gam a tam mahmah lel hi, hong puak zo mahmah ding hi ung a ci uh hi lel hi. Kum 70 sungin ah hih galkap kumpite in ah i Zogam khantoh nang bang ciang bawl hiam? Khangto ding cih sang kiam cih takin kikiam zaw hi a, 60, 70 kim in ah Aizawl sangin Tedim pen khuapi zaw a, Mizo gam panin ah zi pai van lei pen Tedim ang pai uh hi. Tu in ahih leh Aizawl le Tedim van le lei hi. Ki-ukna hoih le hoih lo van le lei hi. 62 kum kim in ah Singapore pen bukno tawh om uh hi a, ahi hangin a tu in ahih leh van le lei in kikhai in ah Singapore ah antang piang kei, an lim, antang lim pen ne uh. A sitawng a sia gam tuamtuam panin a 62 kim in ah Yangon te ka tua, college kai in ah, university kai in ah, gam tampi panin ah sangkang pai uh hi. Tu in ahih leh i pinya i hoih lo lo mahmah ahih manin ah gamdang a kipai khe ngeingai, pilna sim ding a kipai khe ngeingai hi zaw hi. US ka pai dingin ah bang hangin ah US pai ding maw pai lo ding pen nakpi takin ka ngaihsun. Tuni ciang dongin zong kidongdong in ah bang hangin US pai mawk na hiam hong ci tampi om hi. Kawlgam pinya i hoih lo lo mahmah ahih manin ka tate mailam pinya i ding cih tawh US a na pai hi. Pinya i hong hoih in ah, cianma i zato hong hoih in, mei hoih takin ngah in ah, tui hoih tak ngah peuh leng i huan a i lo a i cin teng tawh zong kinungta mahmah ding hi. I gul lumual bekin zong Zogam hong vak zo mahmah ding hi. I nesat kong tuai in Zogam hong vak zo ding hi. Bangmah ei lungkham nang om lo. i gam pen i mun i mual Tedim bang mun hoih mahmah ahi manin min zong ngeng kei ahi hi na. Ei mahmah i suahtak ding, lotmiak nei mi i bawl zawh ding tua thupi pen hi cih zong gen nuam ing ina. Israel te na mun tam, mun tuamtuam a gam uh nusia ina paikhia uh na sipuai bek ngaihsun ina mut ciang ina tawpna Hitler i thah a mang ina hong om uh teh a gam hong zuan kik ina Israel gam hong phut uh na a om mah bangin gamdang tungte zong hun khat teh a sawt loin zong hi thei phial mai, leitung tu lai pen hun hoih nawn het lo. I ciah kik loh phamawh hun zong tung kha mai ding hi. Tu lai tak mahmah i gam suahtak nading, i gam a ding i hanciam kei leh zekai mahmah ding hi hang. Tuate dena i gen, a kigensa mahmah kilemna cih tawh kisai. Tu laitakin pen gal kido hi na, gal i kido laitak tua kilemna pen bang kilemna hiam cih zong kitel mel lo. ZF, UPDF, Zoland makaite le India lama ei mi Zomi makai pawlkhat kimuhna om ngei a om ina a sawt lo lai ina kilemna kideih lo hi peuhmah lo. Kilemna kideih lua kisa. Ahi hangin i kilem theih nangin a tu laitak a thupi penpen Min Aung Hlaing do khawm ding, SAC te do khawm ding. I kido nak le i kilem loh nak, i kipumkhat loh nak om peuhmah lo hi. Zoland kipat cil ina i kem ZRA te nong simsak mah uh. I thau teng laksak uh. Sniper teng laksak uh. I makaite zong thahsak uh. Tunungin India lama kumpi nasem ulian pawlkhat le ZF, UPDF, Zoland te kimuhna, ZRA tawh bangci mapan khop thei ding cih tua mau zong tua mah a bulpui hi. Tuni ciang dong ZRA te va kam ngei nai lo hi ung. Zong va do lo hi ung, zong sawm lo hi ung, ei mi le ei mi amau hong nawngkaisak buang kei le. A yang a beisa hong nawngkaisak uh. A thaute hong pia phot ding, hia ka ngetna lai uh tua lai hun lai a. Hia ka kem hong suksiatna lai uh nau a mante. Hia ka sniper hong laksakte uh. Hihte hong pia photphot ding, tua cianah kiho lah nang om lo. A thupi penah i gal, i lampi kibang ding. Ngongtat hih SAC te, SIT Commission te hong do photphot leu kilem loh nang mahmah om lo hi ci a kidawng hi cih zong hong gen nuam ing inah. Tua cianah tawlanyi tu laitak pen, tawlanyi galdo laitak hi inah. Tawlanyi a mapang le mapang lo. Tawlanyi a ding inah sum le pai le nate a pia le a pia lo. Tawlanyi i zawh khit ciang, ei mun ei mual thengchoh nemi area in i ngah khit ciang, pian le piu thawng yi ah a piakhiate le a piakhia lote kibang dek suai lo ding hi. A tawntung cikhang tawlkhat sung peuhmah tax a kipan sipuai permit te pen a piakhiate mah usa kipia hamtang ding hi cih pen ZFU policy hi cih zong hong theisak nuam ing. Tua ciang i puahkhawm nop leh tua ciangin ah kei hong deidan uh teh i cih se sang tu mahmah i nei i lamte i sumpaite piakhia ni cih. Tua teng gen pak hi ning ei, ni neng lungdam ei. Tua pi ma tha ngat pi hi ei, tawlanyi a thu man lama a din le a din lote maw. An man khin na le PDF te pi amau tawin man ta hi ca Zogam Zomi pen. A mu man pau nga pau pau te maw, ko ma ong u di hi ei ma, makai lo phamawh di ca a mu man pau te na thei pau. PDF Zoland sungah, i ke zan lo PDF sungah ma pan a na min om limlim kei lep te. Business a semna hi zo. Kong ting kong sha, kong lamban sa tuai, kong tuai, na khempeuh maw, tua khit ciang hi permit kha piupiu hi zo, Zogam Zomi a di a, ZFU in, bangci di a, ko kan cama ko phan di pen tu laitak, ngian tawh kingah nawn lo hi ca a do laitak hi ca gualzawhna a neih khit tak ca, cama ye, pinya ye, sibua ye, na khempeuh a, a bawh nom le ama permit kumpi ye khunpiuna maw, kumpi ye khunpiuna, ZFU te ye khunpiuna permit ci pen ong hamtan di a hi ve. Tua ni ca no, ရေတွင်းတူးနေတဲ့အချိန်မှာမှ ရေတွင်းလာ တူတူလာမတူးဘဲနဲ့မ Tui to lai ta dei taka ong ma pan lo a, tui siangtho a ngah tak cia ong duan di peka ong pai le pen, hih pen kua hia cia maw, ko kikhentel thei mahmah di hi cia. A diakdiak a khanute maw, ko pen support a hi cia, a ground a phual a te ong thei mahmah di hi cia. Tua ni cia, na ma khat tui siangtho na deih le zong ong pia bebe di a hiang a, a khuin ye ci pen maw, na deih a hi le tua kipan leipia lung taka ong pa thei na di a. Khanute zong tua ni cia, na kiho cia, na maitang uh, maitai taka na kiho thei na di a maw. Tua cia tua kipan ong ma pan le te, tua khit cia ding a ci dan a, gigi ci dan a. Galkapte pen bei ngai lo di hi ci. Bei pen bei lo, a si zong tam mahmah, a bei lo na a ham pen. Na tu na tate uh, a na tawh ong kikai hi cia, ong bei thei nai lo hi maw. Tua hi kei le amau galkap taktakte hi bang hi le pen, bei phial di ta e. Tawm san lopi a si na uh, tu Kachin gam le Kayin gamte hi zong, AA te hi zong, ong tho piang lo, tho, mipi tunga theihsa lo beh hi. A lunglungpi a si e maw. A pai peuhpeuh si hi mai, a pai peuhpeuh a lam phiu thau hi mai maw. Tua hi cia, tua pen gigi ci dan a tu AA zong a sawt lo a, a gam bupi a suakta na ngah di. Tua khit cia Kachin gam zong khanto lo maw ci, khanto ci taka khanto. Nidang pekpek a kipan hi cia amau khanto dan pen ei bang pha zaw di hi nawn lo. Ei zong khanto lo maw ci le, khanto ci taka khanto ma. Tua khit cia gualzawhna zong PDF Zo le Chin Nyi Nau te in tampipi lap ye khin no, na mit mu teitei a, Cindui a kipan a ong buai ngah khin maw, Cindui, Kanpetlet. Tua khit cia Matu, Mindat, gualzawhna ngah khin. Tua sungah PDF Zoland te zong pa hi fen, Falam gualzawhna ngah khin. Ei mite bang hi le mi 10 bang nungtana pia khin maw. Tua zong PDF Zoland te mah hi pen. Tua pen amah i sisin i tawh kipai hi cia, amah i biuha tawh kipai hi cia. Tidim kipan nai lo di maw. Kum 5 cin ta no la zo lo pi, a la zo lo hi lo a, a la nai lo. No la zo lo pi bangmah hi thei lo pi ci. A hi thei lo hi la, hi nai lo be ve. A hi hun ong tung di hi ve. Malan taka na hi san nom le, deih taka ong ma pan di maw, kithu to taka ma pan di. Tua khit cia, hi PDF te i gal kido di le, ni khat ni cia gualzawhna ngah di. Tua khit cia Zogam Zomi mi koma in vaihawm di. Tua Sakam a khusung pasan a Zogam Zomi vaihawm di a, a ngen lailai. Tua khit cia PDF te i gualzawhna a ngah khit cia zong koma vaihawm di ci taka na maitang ong la ngam le pen. Pa yai ma kha yai no kan kau maw no, tua lai ta bang hi le. Tua hi cia, tua makaite hi zo, minam makai hi, community makai hi, USA, Zomi community makai hi. Tua khit cia Australia, Zomi community makai hi maw. Tua khit cia minam makai hi lo, a mun tektek a community makaite maw. Nakpi taka ngaihsun kul hi. Nakpi taka zong kikum mahmah uh. Hih tawlan i pen zawh lo di ci, hih kum 2 sungah, tua khit cia kum 2 sungah pen dektaka kipan maw, kum 1 sung pen amau galdo kisin lai ta hi cia. Kum 2 sung pasan a dektaka a kipan, a pi ma kipan kido, pi ma kido, kum 3 sungah kido, kum 4 sungah kido. Tu lumiau ne mi bang hi le, tamai sungah om ngai, ngei, ngei lo. Hih tamai sungah in le teh, tamai sungah om ngei nai vet lo. Lumiau ne mi ci te khong om ta hi ve. Tua cia ci ma dong cia nidang lai a hi le internet khong huih lo hi cia Kawlte le Kawlte zong kikhem e maw. Ei Kawlte, Kawlte galkapte hi na le Kawlte, Kawlte cia kikaw hang a amau Kawlte a nya, a nyate bang hi le. Tu ka pi, ka nu lamte bang hi le a nya tampipi om e. Ko zong tua dan a galkapte nidang lai peuhpeuh ka gam uh khantoh lo na di a kibawl. Amau Kawl mun zong om e maw, Kawlte mah a munte uh zong khantoh peuh lo, sainte zong ei zong ei sain zong sia zaw. Tua cia lote zong ei sain zong huih lo zaw. Tua cia lo pansan a bu tawh, be tawh, a nak het piupiu, a pian khempeuh pen. Ken na bang, a zua uh cia pen, 10 tawh a zua hi le, amau kiam a pe khat tawh pe a la hi ve. Le tamate bang maw, happy huai mahmah e. Ei sain zong hasa zaw tampipi om e. Amau Kawlte le Kawlte zong kinim cik a, kinim cik a, ki-u ngiat uh e maw. Tua hi cia, hih dektaka khuapi sungah pen, a pepi a suata tawh kibang hang a, nidang lai peuhpeuh a nya mite bang hi le pen, ei a dan a mah, phiat li phiat tawh kibawl ngiat a, ki-u ngiat maw, pinya i zong huih lo, lampan sate i zong huih bet lo e maw, kibang bebe. Tua hi cia, tu pen, nidang lai a pen amau galkapte pen, internet khong huih lo hi cia amau, a hi di masa e, tu internet khong huih ta hi cia, tu a galkapte pen, nidang lai peuhpeuh a kong khem hi lo maw, cin thei ta e, tu maw. Tu thei ta hi cia, dektaka amau zong mapan ta hi cia, tu Doctor Teza Sang bang bang gen hia ci le pen, hih Zoom meeting khat sungah. Tuma kum 3 lai a maw. Tuma kum 3 lai a hong gen Zoom meeting khat a, ka muhna khat a. Tua peuhpeuh a mah gen ta hi ve maw. Nidang lai a, tawlan i khong pen, tainta peuhpeuh kido hi cia. Amah, ဟိ အင်အားတော့ဟိလဲ ဟိ လူဦးရေအတိုင်းအတာတော့ဟိလဲမော် population အရ အမဝ်ပင် ကီလ်တဲပင်တမ်ဇောဟိကျ အကီလ်တဲပင် ပါငိုင်ဝဲလို ဟိ တော်လှန်ရေးတဲ့လကမော် တွိုက်ကျ အမဝ်ဇောအခဲမထွဲ အတိုင်းရင်းသားတဲ့မန်လို့ပဲပဲဆိုင်မော် အမဝ် ပဝ်ခါတဲပင် ထိပ်ပြီးပါထိပ်လိုကိနေဟင် အထိပ်လိုဇောတပိပိနအုံးမဲမော် တွိုက်ကျ တူအညာမြေယာတဲပင် အညာမြေယာအုံးတဲပင် ညာလို့မရတော့ဘူးကြည့်မော် အညာမြေယာဘောဟိလဲ ဂါဂပ်တဲ ရေတောက်မြစ်ပင် စကမတဲ ရေတောက်မြစ်ပင် အညာမြေတဲပဲ ကုံတဲဟိဇုံ မီးဟိဇုံမော် တူအညာစုံပန်းစံ အဂါဂပ်တဲဇောငါထိနော်လို အညာပန်းစုံ အညာပန်းစံအမဝ် အန်တန်ဇောငါထိနော်လို အညာပန်းစံ ဘဲဇောငါထိနော်လို ဂါဂပ်တဲ တွိုက်ကျ ဂိဂိကြည့်ဒနာ တိုင်းရင်းသားတဲ မွန်တက်ကလခိကျအမဝ် ကီလ်တဲဇော တော့ မင်္ဂလာကြည့်တဲ့ ဂါဂပ်တဲဇောငါဇောနော်လိုဒီ တခိကျ မိမိထောက်ခံမှု tax ခေါင်းစုံ collect ထိတ်နော်လိုဒီမော် တွိုက်ကျ အမဝ် တော့တက ဟဲ ထားနေမနေမနေလာ အတော့နာမဝ်ဇော ဘောင်ဘောင်ဟိလဲ ကိုဇောလက်တာဟိကျ အုံရှုံးပြေးငေ တိုင်ပင်ဒီငေ ဆွေးနွေးဒီငေ ကိုမုံခပက်ကနအုံးဒီ အုံးစကို အဟိယငါနိုးတင်ပင် နိုးလဲနိုး အုပ်ချုပ်ရေး လွတ်လပ်တက နိုး ဇိုကံဇိုမီး ကံကြမ္မာ ကိုကံကြမ္မာ ကိုဖန်တီးအို အကျင့်နေတကကျ ပင် အီကံအီလေးလနိုင်ကေလဲပင် အီမိုင်းဇုံမွေမမဒီရဲ့မော် တုကဲနေနာပေါ့ ဒိယနမုဒမမ အကျင့်တဲ ဥဒ်ဝက်ကေ ရှင်းတဲ ရှင်းတဲ နေ ရှင်းတဲ အီကံပင် အုံးလကေလမ အုံးလဒီရဲ့ပဲ နိခဏိကျ အုံးလလဲအမဝ်ခုနေ အီအုံးခါပဲပဲဒီ နအိုလိုဟငါ အုံးခါပဲပဲဒီ တွတဲ့နဥဒ်ကေလဲ တူလိုက်တာ PDF ဇိုလန်တဲအုံး အရန်ဟိထောက်တွိုက်ကကတ် ဇုံအုံး အတွတဲ့တော့တက ကိပုမ်ခတ်ဒိလဲ ကိပေါ်ဒိလဲ ဟိလမ်ပစနာ community မကိုင်တဲဟိဇုံ ပေါ်ပြီးမကိုင်တဲဟိဇုံ humanitarian aid လမတက အုံး support ညက်ဒိလဲ ထဝီထောက်တန်းတဲပင် ကို support ဇုံကေနီ အဟိယငါ ဟိ ဂါလ်တိုင်တဲလဲ humanitarian တွာ ဂါဂပ်တဲ အနဒဒီ တွိရနဒီ ပွန်လဲ နခတ်တဲ ကိုတက အုံးပံပြေဒီ အကျင့်နာလဲပင် ထဝီထောက်တွိုက်တဲ ကို supporter တဲ ဟိထောက်တန်းငါဒီပဲ စုံစုံဒီလဲ အော်မမဒီရဲ့ တကိကျ လက်နက်ခောက်ဆဲမ်ဆဲမ်လဲ အမ ဂါဂပ်ထားဟဆဲမ်ဆဲမ်ဒီ လက်နက်နေဆဲမ်ဆဲမ်လဲ တူလိုက်တာ တော်လှန်ရေးလဲ မိုင်လမွေရဒီ အီ power ပင် ခောက်ဆဲမ်ဆဲမ် မိနမ်ပြီးကျင်နာပင် ထားခောက်ဆဲမ်ဆဲမ်ဒီရဲ့ မိနမ်နအစ်တပ်ပြီးရဟိလဲ တူလဲ မိနမ်အစ်မမနကြည့် no ကုမ်တမ်ပြီးပြီးဟိတာ နမိနမ်ဂါဂပ်တဲဝဲ ခောက်မော ထားဟတ်မော မိနမ်ဂါဂပ်တဲအဒီ နိုးပြက်ခဲခင်မော အခောက်နဒီအဇုံ နိုးပြက်ခဲငိုင်မော အဟတ်နဒီအဇုံ ဇိုမီတဲအဂါဂပ်ကြဒိတ်တက အုံးငိုင်မောတန်ထူအ အုံးလုတ် တူအဟိ တော်လှန်ရေးအဘောခေတ္တကျ နီလဲထုမအုံးစုံစုံပင် မိနမ်ဂါဂပ်ပင် ဟိတဲဟိ ဟိတဲဟိ ကြည့်ဟငါ မိပြီးလကာကွယ်ဇုံလို မိပြီးအဒီအလ အဂါဂပ်တဲလ မိပြီးမူဒါမမ အဂါဂပ်တဲလ ဒိုပြေဇုံလို ဒိုပြေလိုလိုင်လဲ ပန်ခွမ်လိုင်ဟိကျမော အပြန်ထိတ်လိုထူ တွာဟိကျ မူမန်နော်လိုဒီ အိပ်မက်တွေမက်မနေနဲ့တော့ အဖြစ်သဘောနဲ့ လက်တွေ့သဘောကို လက်ခံရမယ်။ တွိုက်ကျ ဒိယဂိဂိကြည့်ဒနာ ဟိခါနိုးတဲပင် ကုမ်ငါဇုံဟိ ကုမ်ငါဟိခင်တာ ကုမ်ကူဟိနုမ်နော်လို ကုမ်စကီဟိနုမ်လို အိုလဲ အိုတကေလဲ နိခဏိကျ တော်လှန်ရေးအဂါလ်ဒိုတဲ တော်လှန်ရေးအဂွါဇောနာအငါတဲပဲအင် ဇိုမီတဲကံကြမ္မာ တန်ထူ နာခင်ပြို future ကိုလဲကိုဘိုင်ဟွမ်ဒီဟိတာဟိကျ အတွာစုံအနိုးပါနော်လိုဒီဟိပါမော အိုလဲအိုတကေလဲ အနိုးပင်မိပြီးမ မိပြီးမောမောတဲမဟိပါဒီ မိုင်လမွေကျ ဟိမိနမ်တဲပင် ကိုမကိုင်နွမ်လိုင် state တုံးအုံးနုမ်လိုင် မိုင်မတွိုင်နုမ်လိုင် နကြည့်ရဟိလဲ ZFU PDF ဇိုလဲ ဒိတ်တကထားပြေဒီ မပန်ပြေဒီမော တခိကျ အရန်ထောက်တွိုင် ဂါဂပ်တဲအဒိုလင်လင်တဲဇုံထားပြေညက်ဒီမော တူနီပင် fundraising ဟိလိုမော talk show ဟိနမိုင်လမဇုံ ငန်ချမ်တိုတိုနုံန live ဟိထေဇာဇာမော fundraising ဟိလို အယံဒဲနီန comment အပင်ဝမ်တန်ဇုံကိပထေ ချီန ကငတ်မဘင်အန နချင်တန်ကွန်အင် 1,000 အုံးပီယ ဂင်မုင်အင် 200 အုံးပီယ ထက်အောင်အင် 824 အုံးပီယ အင် 3,024 အုံးလိုတဲ အင် လုင်ဒမ်ပျုံမ အကွာကွာဟိမုနမပင်ခါ အဟိဒိင်ထုပီ မအီပန်ခါပင် ပစံထုပီ ဟိမုနမပင်ခါထဲဒိင်အ အီယုမ် အီတော်လှန်ရေး အီဇိုကမ်စွတ်တန်နင် အီဇိုမီတဲစွတ်တန်နင် အီမီပီတဲ ကီလ်ကမ်မီပီတဲစွတ်တန်နင် မပင်ခါ အဟိပင် ပစံထုပလျံပီ ဟိပျက်ခိနတဲပျုံမပင် မောက်စွက်ပျုံမလိုဒိင်ဟိ အမန်မုန ပျက်ခိအဟိမနီန ပစံနုံထုကီခမ်တန်ဒိင်ဟိ ချီဇုံကိကဲနွမ်ဟိနီန Gigi, pahsah tawh kisai, a masa na pahsah i cih kuate hiam cih leh, galkapten Kawlgam bup ah a beisa kum nih lai khawng khat in ah gual hong lel mahmah ta uh ahih ciang a, a en au tampi tak kiam ciangin ah mipite sinmu mathan manei ah cih tawh a mengthoh pong in ah ana tawh honpi khat man mat cih takin man 18,000 kim bang a ngah man uh hi ve. PDF Zoland om lo hileh, CDF Tonzang om lo hileh, CDF CDM CN om lo hileh, Tedim Tonzang ah khangno teng hong kinak kaih lo mahmah khin ding ahi ve. Tua a kaihte uh pen galkapte level a koih lo in ah, sen khat niam in ah pahsah ci uh mate. Ei a, tu laitak bang zong ei tawh kinai pen in ah Kawlpi a nak kaih mahmah, nak mat mahmah uh hi in ah, a beisa hun in zong ken zong gen zel ing, lai ah zong post ing. Pahsah ahih nak leh a tai zawh leh tai, a tai zawh kei leh a si ding hi mai. Gal an tah ding a mat uh hi. Hih tawlan dih a hun sau theithei ding a chingsuai zawh nang uh a, a mat uh hi in ah, sihtan a paisak uh ciang zong a galkap a tuichung nei pen tawm lua mahmah ta ahih ciang a, hih teng makaih pen baih dek lo ci ci uh ei maw. Hih pahsahte tawh kisai in ah na muhdan le i galmatte a kipan tu ciang i taihpuai Falam ahi zong in ah, tu nung Saimual khawng ahi zong tuate a pahsahte a ci ni dan, Gigi in ah na lungsim a om dandan nong gen thei dia? Pahsah i cih bangte hi a, pahsahte in ah sihtan ah bang ci ciang in ah gal an tah in ah luta dai in om uh hiam cih nong gen thei dia, Gigi? Pahsah cih ciang pen, with all then, pawta suaite uh suak ding maw. Nungkum sawn pan a hi leh pen, with all then hong lel uh ciang a, simu mathan manei ah ci in ah, kum 18 tung sia, 18 pan 35 tua kikal teng simu mathan manei ah ci in ah, galkapte, PDF te om lohna bang hi leh amau inn khat ah mi khat ta la uh maw. La uh. In ah tua ciang ei Tedim gam sung bang hi leh, den a na a gen dan mah PDF Zoland om, CDM CN om, Tonzang CDF om ci dan. Tua lai ta pui uen a omna mun vive i ciang a mate ei Chin tawng bang hi leh tua vive i ciang a pawtak sui kikhan lo maw. Om lo bang hi zenzen leh ei zong tampi tak pawtak kisuai khin ding, Tedim ei zong, Tonzang ei zong, a koi mun koi mun ei zong mate kisuai khin ding. In ah tua ciang hih pawtak kisuaite pen koi dan a zang uh hiam cih leh, bang ci dia, hih tindan kahsak ci ni, tindan zong tam tua na a cian lua kahsak lo, thau kap dan hilh hi ziau, thau kap dan le thau a phel dan, a sil dan cih dan khawng bek hilh. Kha khat khawng a man ziau zong om, a kala a man ziau zong om maw, i pawte a ci dan a, hi dan a, koi dan a galkuan sak uh hiam cih leh, male, amau pen hih galkap lui pen tam nawn lo, ei ciang a, tua pahsahte pen a mai a paisak in ah, i sihpuai a koih maw. In ah, a mai a a tai vua leh, a mai a a tai vua leh PDF ten kap ding. In ah a lamphiu a thawng vua leh a nung lam pan amau kap ding. In ah a tai vua leh si ding, a tai kei vua leh si ding veve dan khat a koih maw. In ah, sihpuai bang pai leh, sihpuai bang hi leh mi kimu masa hamtang maw, mit teitei ci ni. In ah, sihpuai a ten bang, ei PDF te mu masa hi leh, amau kap lo ding in ah, lennet ciah leng ah, a hiang lennet a ciah uh hang si veve ding maw. PDF ten a kap kei zong amau lennet ciah hi photphot ei ciang a, ama a nung a ga without ten kap ding. Tua dan a a dai dan khat lulu a koih. Ci dan hi na, ba lauhuai ci ni maw. Ei hi khak lo. Hi na, tua dan a, tu laitak bang hi leh, Kawl lam ah kilim kaih mahmah hi na. Tua khawng bang hi leh, i tate mate, nu le paten i tate Kawl lama om zong om ding, a hiang Tedim lama te bel tu ciangciang mang hi leh sep lai ci phat ni maw, hong kai ngam nai lo uh. A hang pen PDF Zoland kithahat lai ci ni. Kithahat lai, amau zong lau, tua teng tawh pawta kisuai lo, pawta hong kisuai ngam lo suak ding in ah. Tua ciang a hih i thahat laitak mate, i thahat laitak i vek a ma pangkhawm thei leng mate, pawta khong hong kisuai lenglang a, galkap ten tua dan a pawta hong suaisak, Zoland ten bangmah hong cihsak lo ca a company phunphun sang pawta hong kisuai ma i tate puak thei leng mate, a si ding veve i galkapte pawta suai khana cih dan a si ding maw, ei ke leh gam le minam a ding a mate, suahtakna deih a cih dan a si ding tua i ei tel ding nam nih om in ah koi zaw tel ding cih si ding pen bel a kisi ding, mihing cih pen leitung ngak ding om lo ci ni. In ah si ding veve, hih sungah lut kei leng si nai lo mah di veng. A ci zong tampi tak om hi a, hiang i sih hun a tun nak le a kisi, taipuai i pai a i pai kei zong a kisi, i na omte zong si. Hi, ei ciang a galkapte pawta suai khana i si zaw ding maw, ei ke le galkapte do a si zaw ding cih pen ngaihsut huai mah ta maw. A koi mun koi mun zong Tedim gam bek ci khong, a mun tuamtuam a om ei mite, dekdek a ei mite mate kideihsak suak ni. Bale, tua lai man khin le la, bang ci dia, nuam a sa ding, ei mite mah, ei mah, ei mau mah ei ciang a mate. Tua ciang a pawta khong kisuai a, galkap khong a i lut lenglang se sang tu bang hunin mate. A dasa khan lulu dan khong a mai a lau pipi a khuk lenglang a i pai se sang. Pasa bang a lut, hong kikai khin ba, pawta bang kikai khin ei le. A ling wan bangzah, bangzah a ling wan nuam zong a, a wan thei lo ding. A awk thung sung bang la awk cip suak ta nei ciang bang maw. Na tua khong an i awk ma koi cih ding hiam cih no le no kingaihsun masa leu cin mate. Tua gen ning. Tua dan a pasa te thu na gen, Kawlpi a, Kawlpi a kina kai mahmah ci mate. Tua Kawlpi vai le tam kha u lang no na thei ciang nong gen be le. Kawlpi a pasa. Kawlpi a pen a kikai zaw sawt dek ta mate. Masa lam in ah teng 50, teng 100 cih tawh kitansak maw. Tun pen kitansak thei nawn lo hi lai bang cih leh amau en a a bei tam lua. Tun gentehna in khamtung kahsak teng bang uh. Pasa pen 170 bang hi dei ve, 80 bang hi dei ve. Tedim pan a hong kuankhia teng, Tedim le Sozang kikal ah Thangmual ah bangzah bei mang. Official statement a 40 val ciangin 60 val peuhmah lai dei ve. I mat bangzah. Ke tun Falam lamah a si a liam a tai tampi om. Ei kiangah zong tai tampi om. Ke Yakhai lamah puak ngengngek a puak khempeuh bei ngengngek hi mai lel. Bamaw ah Kachin gam Bamaw ah, Kachin gam ah, Sagaing Dai a Ngia ah, Magui ah bei puak bei a tai zote a tai, a kampate tai zo. Ci ahih manin a puak zahzah a bei, a puak zahzah a bei hi in ah, a sawt loin amau zong puak zo nawn lo hun hong tung ding hi. Vanleng tawh kap cih takin kap uh a, Iran te i liansi ahi zongin ah, Leonard K. Jansen te huhna ahi zongin ah, Iran zong buai ta, Sen zong buai cih takin buai. A puaksa teng uh zong bei dek ta mai ding in ah, a sum zong tam bei mahmah ta inteh, tuni in ah Zome lung in ah inn khat teng 30 peuh ci zanzan in ah, a sum uh zong a bei hun hong om tung veve ding hi. Bang cih leh naingandaw budget a zat zah khat un ah a sum bei uh zong tawm dek lo ding. A liansi te uh zong a bei hun hong tung ding. Tu in ah galvan leng hawlte uh gim mahmah. A meeting uh ah Tua li ciang Bali tata lian pen pan ah vanleng hawlte gim lua ta hi ci a gen pen tua pa phiuh lian uh. A mite uh a gim zong a tawl zong a awlmoh hi lo, bang ci leh aana a khahsuah ding uh lau lua. Bang hang lau? A nek sim teng uh tawh amau million a billion a suak khin ta. A tua ta a khang ding, a kham ding uh, a zatval ding uh a nei uh hi in, tua teng a hum uh hi ta zen ahi ve. Tua pen teng pen Kawlgam bupi sum ahi ve maw. Cih bang hi in ah, khatvei a zawm dikdek khin pen tun pasa teng tawh tawm khat na lan thu dektak a hiang tun a zawm kik uh hi in ah, sihkuana a kisan leklek a bang uh hi cih zong Tedim cik ciang teng ding. Bang hang teng nai lo, a kiteng nai lo bek kiteng lo ding. Kei gen hi lo. CB situ si tho. Tang Chun Pin in ah a mingkhuan a gen hi. CB in a lak hun hong om ding hi. Tua ka cih ciang ah mipite, Tedim khuamite linglawng nang hi pah lo. Bang hun ding cih pen ken zong thei lo. Ground a ten zong amau CB vai omna bang ciang cih pen mi khempeuh theisak lo ding. A hiang kila ding. Pasian in zong lasak zo ding. Tedim susia nuam peuh ci zanzan uh. Tampi kisum ding hi peuh ci zanzan uh. Supna tawh kisai in ah i khangno 30 val hong nusiate i sup valin supna lian om lo ding hi. Tua zah val nuntakna kipiakhiate i, tua teng i sup mahmah val supna om lo ding hi. Inn le lo sum le paite ahih leh a sum nuam kawm om kei ni. A kizong kik thei, a kilam kik thei hi a. A beisa, ung nusiasa i khangnote nuntakna kingah kik ngei lo ding hi. Tua ahih manin ah pahsah peuh in ah, ding peuh in ah, ka inn a om uh sangin ah, a manlang in ah, tawlanyi tatte kiangah, Zoland ah, PDF Zoland ah lut un. Na tangthu hoih mahmah ding a, na sih phial uh leh zong sih veve pen manpha nei, min, manpha tak le min nei tamai hoih mahmah tawh si ding. Pawlkhat ten nang pai ve peuh ciang comment zanzan e. Kei ka pai sang hi teng panin ah ka zon theih ban zong leng kei a dingin ah ka sep zawh pen hong hi ding a. Kei leltak va pai suk leng galkap ding cih sangin ah kei peuh buaipih zaw lai ding uh ahih ciang a. Pai ding khong sawlsawl nawn dah leu cin. A hiang Seiku pau a zing ma thai ma ka pai suk mel zong la kithei lo cih dan maw. Cih bang dan hi na, bang bang ai oi zong i gente pen khat le khat kigensiatna hi peuhmah lo. Khat le khat kitaihna zong hi peuhmah lo. Pastor te taihna zong hi lo. Hih ci leng hoih inteh, hih ci leng kilem nam ding, hih ci leng kipumkhat nam ding, i gam i suahtak photphot loin, hih galkapte i thuneihna om laisiah, i gamah kilemna, kipumkhatna, Pasian nasepna zong, mission nasepna zong, biakpiakna zong nuamtak kibe thei lo ding. Tulaitak nitakin nidangah i neih zel kikhopte, crusade te a om thei lo pi e. Christmas zan vak nuamtakin a kivak thei a, kivak thei lo pi e. I gam, i mun i mual, lotmio nemi i bawl khit ciangin ah, hihte Pasian na hoihtak, Pasian nasemten zong Pasian na hoihtak sem thei pan ding a, mipiten zong biakpiakna hoihtak nei thei pan ding a, i mipite suakta ding a, sipuai i business te zong hoihtak kinei thei pan ding a, i gam hong khangto ding. Tua i gam lamkikna ah tawlanyi mapang le mapang lo, neih le lam sum le pai a pia le a pia lo pen kibang thei lo ding hi. Bang hang hiam cih leh a piakhia mapang taktak neih val lam val ahi lo a piakhiate a deuhdeuh inn lama sum neite hong kithawikhia un. No tawh i gam lamkik nuam hiang. No sipuai a siam teng mah tawh i gam lamkik nuam hiang. A hiang bangmah piakhia lo pin i gam i lamkik hun teh kei permit hong pia kei uh teh, kei hong tua cih kei uh teh cih pen i phun lo ding. Tun tua kipan man i kiginkhiat ding. Sum le pai neite nong piakhia un. Khangnote an nek tui dawn ding, thauvui thautang a ding zong kingen hi pah lo hi. Khangnote an nek tui dawn ding, galvai savai ah a kisam datsi diesel lei nading, i khangnote a haza ding bek e, a uniform ding e, a puanlum ding e, i piakkhiat loh phamawh hi. A kitawng hi lo hiang, kuamah a kitawng peuhmah lo hiang. I kilem nang zong tu laitak galdo hun in ah kilem lo cih pen Min Aung Hlaing te le SAC a panpihte tawh kilem lo bek hi hang in ah, kilem lo bek hi kei zong kido hi mai hang. Kilemna zong bawl pak hun ding hi nai lo, kido mahmah laitak hi maw. Tua ahih manin ah vai dang mahmah, vai hawmhawm lo in ah pek khat pek nih i muh sun, pek khat pek nih a om sun i galdo, PDF Zoland galdo taktak, Zomi a ding, Zogam a ding, mipite a ding galdo taktak, suahtakna ding galdo taktakte kiangah piakhia ni cih hong gen ning ei. Lungdam ei, lawm zam da le om lai e le. Ei mai, 12 sa di ta ei, US a zong. In, thupi mahmah ei, tuni pen kum 5 cin ni maw, a mat ta ia. Tua, hi sum na dong di hi le zo, sum dong vai o gen ve o, a dang gen, a dang gen da o ci ca maw. Tua gen teng khempeuh pen minam le gambupi a dia hi ca, a kisamna teng, koi ngaihsutna teng maw, muhna le deihna teng kong genna uh hi maw, lulu laka kigenna uh hi. In sum pen tua lai a man ma dong ci a, dong ci taka dong ni sum pen dia Kawlte pau tua hi le ngui u mi pong shu ni a la maw, tua hi ca pan ne pau ni la maw ho bu. Tua hi ca gal zo di a deih a hi le, man lan taka men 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 di a deih a hi le, kum 5 bang cin ta men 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 uh a zawh di hi le zong zawh men men uh a ci hang a, nei lan lam pe khat, pe khat pe ni mahmah uh piakkhiat kei le zong, man lan taka guang zo thei lo di. Tua hi ca bangbang hi le kipum khat din le, vekpi uh a. Tua u lang lo a gente maw, ni khat ni ca tua lai a man khit ta ca gam hoihna di a kilam kitnate hi zong, tua hi tate hi zong, ko ung pah nuam mi ci hang a zong, nang sa ya dangte ung pah nuam di a tampipi mi na om veve di hi ca, nang a le ung tung kha lo di, na ut mahmah hang a ung tung nawn lo di. Tua hi ca, tu laita pen hun hoih mahmah laita. Tua hi ca, deihtaka ung mah pan di le, tua a gente pen nu ci mah nu ciang guah zaw lo, na mit phel kala guah zawna ngah di le, tua ka gente thu pen ung tung veve di hi maw. ZFU PDF Zoland Pasian in thupha ung piak ngiat hi ca, pul sili a om nawn lo na di a na vaihawm hang a Pasian in ompihna tawh hong khanto mahmah hi ca, hi sa in zong hong khanto zaw lai di. Pasian in zong thupha hong piak ngiat di le, haksatna tuamtuam pansan a Pasian in ompihna hang a tuni dong ciang om thei hi ca, mailam hun ah zong hong ompih lai di hi maw. Tua hi ca, tua i gen teng pen ni khat ni ca hong pian veve di hi ca, galkapte zong zawh lo phamawh thu tawh hong kido hi ca, a tawpna hong zo veve di maw. Tua hi ca, tuni hi sa ni i galdo laitak, i kitangsap mahmah hun laitak a, a piakhiate pen manpha mahmah. I zawh khit teh control area Hlon Myo Ne mi i ngah khit ciang a 10,000 a piate sangin ah, tu laitak i kitangsap mahmah laitak a 1,000 piak pen manpha zaw hi ci zong i theih ding maw. In khuazan kei tamah in, neniang Zamdal in a gen om lai dia, tua khit teh i khawl dia. Ding lam ciang zong han ciang nuam toto lai di te maw. Hi mai, 12 zong sat ta hi ca maw. Ko zong hi ca vai, pon nei lai hi ca. Badal na man ta hia, na man na a buai hin ta maw. Mai hong nawn lo hi ca. Ai ve, tuni hi zah ci phun ni le kum 5 a mat a ya ni a, ko live ka khah lo zong sawt peuhmah ta maw. PDF Zoland page pansa zong amah khanute galmai a ki-om hi ca, a pian thei zahzah ko kidawm hi ca, tua hang a zong bangmah hluksa mu kibawl lo hi maw. Hi hang a, a sawt lo, a sawt lo a deihtaka hi a gigite hi zong, a dang khanute tawh kipawl a deihtaka hluksa mu tuamtuam hong kibawl kit in le, hi i khuapi lah zawn a di mah i lunggulhna hi maw, tua hi ca. Ul lo, ul le ul ta kei zong i la lo phamawh maw, Shinpi pupi a taungpaite bang la khin ta hi ca, i miaupai a I ven cian ta maw, Falamte zong la khin ta hi cia, i Chin Yi Nau sunga bang hi le tua hi cia, la lo phamawh thu hi cia, la veve di, a hianga bang ni a ci kithei nai lo maw. A kinai cia zong linlau lo di le, a kinai cia zong hi a, a phua lo a, ground a, galkapte mipite tunga theihsa di maw, tua hi cia, PDF Zoland te in te yang we a, hi online tua gen lo di le ground a, khonu khopate ong theihsa di maw. Ong show yin mute in tua ong theihsa cia pe ma, a nu tua pe mu, ngai zaw in la, tua lo a online pansana hi thu gin la gim tuamtuamte pen om kei uh ci maw, tua khat ong gen nuam e. Tawlang i pen PDF Zoland bek hi lo maw, hi Sakama te a do khempeuh i hi theisa mah panpih di maw, tua khat zong gen nuam e. In ci ni le hi tuni i live kha pen hi zah hi pun ni le maw, kei live ong kha ziau ni ngei le. Lungdam e le, mangpha, inn lamate sun pha maw.